Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill tilkynna að borist hafa tilkynningar frá utanríkisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjali 124 athugasemdir ráðuneytis við lögfræðilegar álitsgerðir frá Ólafi Ísleifssyni og á þingskjali 113 skuldbindingu íslenska ríkisins að réttilega innleiddar EES-gerðir hafi forgangsáhrif í íslenskum rétti sömuleiðis frá Ólafi Ísleifssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 205 meðferð sakamála, nefndarálit minnihluta allsherjar- og menntamálanefndar og þingskjali 206 skráningarskylda félaga til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri, nefndarálit með breytingartillögu meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármál í störf þingsins. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson óskar eftir 10. þingmaður Reykjavíkur suður óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Herra forseti. Það þarf eitthvað að ganga á þegar meira að segja umboðsmaður Alþingis hefur orð á því á opnum fundi í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd þeirri tregðu sem er á því að framkvæmdarvaldið svari fyrirspurnum frá þingmönnum. Og nú vill svo til að sá sem hér stendur fékk að lokum eftir líklega 9 mánaða meðgöngu svar frá fjármálaráðuneyti í gær varðandi heildarkostnað Landsvirkjunar vegna undirbúnings undir lagningu sæstrengs. Og í stuttu máli sagt þá segir fjármálaráðuneytið að fyrirtæki sé undanþegið ákvæðum upplýsingalaga sem kann vel að vera og ég er ekki búinn að kanna, en ef það er þá þarf að bæta úr því. En hins vegar er talað það að þessi fyrirspurn undir þetta sæstreng, hún varði viðskiptahagsmuni og viðskiptaleyndarmál Landsvirkjunar og ég velti fyrir mér leyndarmál fyrir hverjum. Er það fyrir landsmönnum eða er það fyrir einhverju keppinautum ímynduðum eða eitthvað? Herra forseti, í stuttu máli, þetta er óþolandi. Og nú er Landsvirkjun komin í hóp með þeim fyrirtækjum, Landsbankanum, OHF-unum og fleiri, þar sem að eftirlitsskylda þingmanna er gjörsamlega troðin í svaðið. Og þetta verður ekki þolað, herra forseti, og nú verðum við að fá forseta í lið með okkur það að eftirlitsskylda þingmanna sé viðurkennd og hún sé höfð í heiðri en ekki forsmáð eins og nú er. Málstekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, ef forseti man rétt. Herra forseti, ég vil taka hér undir sem hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson nefndi hér og hvetja þingheim og forseta til þess að taka nú alvarlega þessar athugasemdir sem umboðsmaður Alþingis hefur komið á framfæri varðandi þann verulega drátt sem oft vill verða á því að fyrirspurnum alþingismanna sé svarað. Þetta er, eins og hv. þingmaður sagði, óþolandi og lítilsvirðing við þingheim og ég kom hér síðast upp og benti á það að það tók fjármálaráðherra 1,5 ár að svara fyrirspurn minni varðandi Arion banka. Nú er ég hér með aðra fyrirspurn varðandi framkvæmdir Landsbankans, nýjar höfuðstöðvar Landsbankans, fyrirspurn sem ég lagði fram í mars á þessu ári og þar meðal annars kom ég inn á það hvert markaðsvirði lóðarinnar væri, hvort að byggingin væri skynsamleg og hvaða rök mæli með því að byggja á þessum stað. Ekkert svar hefur borist ennþá, en á sama tíma og í skjóli nætur í sumar hófust framkvæmdir við þessa sömu byggingu. Þetta er ég að segja, herra forseti, algjör lítilsvirðing við Alþingi. Forseti hefur heyrt hvað hv. þingmenn segja og deilir áhyggjum með þeim af því að það er of mikill brögð að því að dragist lengi að svara fyrirspurnum. Þá má og nefna það sem hefur borið á góma í nefnd endurskoðun þingskapa að styrkja þarf stöðu Alþingis hvað varðar það að taka vel tvímæli að eftirlitshlutverk Alþingis taki sömuleiðis til sjálfstæðra ríkisstofnana, ekki eingöngu til þeirra hluta starfsemi framkvæmdarvaldsins sem eru á beina stjórnsýslulega ábyrgð ráðherra, tengist máli sem hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson nefndi. En forseti hefur meðtekið þetta og máli verður í athugun. Og þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, og ræðir störf þingsins. Herra forseti, á fundi velferðarnefndar í morgun kynnti Kolbeinn H. Stefánsson skýrslu fjölda örorkulífeyrisþega. Hann sýndi þar meðal annars myndir við þróun í fjölda áætlaðra æviára við góða heilsu frá árunum 2004 til 2015, greint eftir kyni. Nú er það svo að karlar hafa alla jafna notið fleiri góðra æviára
En munurinn jókst verulega á árunum eftir hrun. Niðurstaðan sú að góðum æviárum karla fjölgar, góðum æviárum kvenna fækkar. Í umræðu gærdagsins velsældarhagkerfið sem stefnt að gerði ég götótta gagnasöfnun að umtalsefni. Götin eru þar sem gögn konur ættu að vera. Þessi heimur sem konur og karlar byggja til jafns nokkurn veginn hannaður með karla sem hina einu réttu mælistiku. Og sú staðreynd að stoðkerfisvandamál eru helsta ástæða örorku kvenna verður óneitanlega skiljanlegri í þessu ljósi. Ég rakti í ræðu minni í gær nokkur dæmi úr áhugaverðri heimildabók Invisible Women: Exposing Data Bias in a World Designed for Men. Ég ætla ekki að endurtaka þau dæmi hér eða taka fleiri úr bókinni þó að það sé svo sannarlega næg að taka. En við umræður sem sköpuðust á Facebook síðu minni í kjölfarið komu fleiri dæmi, meðal annars þessi, með leyfi forseta. Þegar ég tók byssuleyfið gat ég ekki skotið úr byssunni sem ég átti að skjóta úr því hún var of stór fyrir mig. Þegar ég tók hann upp lenti skeftið alltaf ofan á öxlinni í staðinn fyrir að leggja staðina framan. Það merkilega var að ég var nýbúin að taka bóklega prófið og í kennslugögnum stóð skýrt að enginn skuli skjóta úr vopni sem hann ekki veldur. Hefur einhver breytt þessu þrátt fyrir fjölda kvenna í skotveðurprófum, þrátt fyrir að fjöldinn fari vaxandi? Nei. Annað dæmi. Þegar ég tók skipstjórnarréttindin, partur af því var að henda okkur í sjóinn. Enginn konugalli, bara galli fyrir mennina. Ef ég hefði ekki haft krana sem hífði mig upp eins og dauðan krossfist, hefði ég pottið drukknað, því gallinn var strax fullur af vatni. Tilvitnun lýkur. Við verðum einfaldlega að fara að fylla upp í götin í þessum gagnabönkum sem við notum. Við verðum að fylla upp í þessi göt ef við ætlum okkur að ná markmiðum velsældarhagkerfi hér. Annað bara grín. Ef við gerum þetta ekki öll orðræða það að við séum hér að stefna að hagsæld og auknum lífsgæðum fyrir alla bara grín. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, á árunum sem liðin eru frá hruni höfum við gert æðumargt til þess að reyna að gera það fyrir að mörg þau mistök sem gerð voru þá endurtaki sig. Meðal annars hafa öll skilyrði lánveitinga til einstaklinga verið hert til mikilla muna og þykir mörgum nóg og meðal annars til þess að koma í veg fyrir lántökur einstaklinga í erlendri mynt. Nú það hins vegar svo að þessar girðingar sem við höfum reist virðast koma í veg fyrir það leið að fólk, Íslendingar, búsettir hér á landi en starfandi erlendis eða þiggjandi laun í erlendri mynt geti komið sér þaki yfir höfuðið með nokkru góðu móti. Það kom að máli við með maður sem var orðinn örvæntingarfullur mjög búinn að ganga hér á milli lífeyrissjóða og lánastofnana vikum saman að sækjast eftir einföldu húsnæðisláni hér á landi. Starfar sjálfur erlendis en með lögheimili og búsettur lengsta part árs hér. Og það var ekki nokkur leið að fá húsnæðislán í íslenskum krónum því hann hafði vissulega tekjur í erlendri mynt og lög orðin svo flókin að það treysti sér engin lánastofnun til þess að annast það utanumhald sem að krafist í lögunum hvað lán í annarri mynt en tekjur eru varðar. Nú, hann taldi þetta ekki mikið vandamál, það væri þá sjálfsagt auðsótt, enda erum við alltaf að tala það að við séum í alþjóðlegt hagkerfi að hann fengi einfaldlega lán í þeirri mynt sem hann hefði tekjur í. En þá var þetta svarið stutt og laggott, nei, hér ekki veitt lán lengur í erlendri mynt til einstaklinga. Þannig að hér einfaldlega búið að reisa upp slíkar girðingar og ég ætla að þetta sé þó nokkur hópur og vaxandi í alþjóðlegu hagkerfi. Hópur fólks sem hefur ekki tekjur í íslenskum krónum og virðist ekki með nokkru móti geta fengið húsnæðislán til þess að koma sér þaki yfir höfuðið hér á landi. Þetta getur ekki verið markmið lagasetningar hvað varðar einstaklinga, úr þessu hlýtur að þurfa að bæta. Til máls tekur 87. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Stefnumótandi byggðaáætlun var samþykkt á 148. þingi þar sem segir meðal annars: Ísland verði í fararbroddi við nútíma innviði, framsækna þjónustu og nýjustu tækni sem tengi byggðir saman og Ísland við umheiminn í jafnvægi við umhverfið.
Í byggðaáætlun er meðal annars fjallað fjarheilbrigðiskerfi og heilbrigðisþjónustu og til að leitast við að jafna aðgengi landsmanna að almennri og sérhæfðri heilbrigðisþjónustu. Þetta kannski sérstaklega við aðgengi að sérfræðiþekkingu og gagnkvæmri faglegri ráðgjöf heilbrigðisstarfsmanna. Þörf lækna og hjúkrunarfræðinga á landsbyggðinni fyrir aðstoð og ráðleggingu frá sérfræðingum Landspítala er mikil og getur skipt sköpum við meðferð sjúklinga. Bætt samskipti er ávinningur, flækjustig minnkað og það getur sparað tíma og stytt bataferli. Mest af þessum samskiptum fara fram núna með símtölum og tölvupóstum eins og staðan er í dag. Á vef heilbrigðisráðuneytisins segir að Landspítalinn hafi fengið styrk til að þróa skilvirkari sérfræðiþjónustu við landsbyggðina. Verkefnið snýst að útbúa farveg fyrir ýmsar samskiptaleiðir. Í tengslum við þetta verkefni hefur Landspítalinn komið á samstarfi við Heilbrigðisstofnun Vestfjarða að bættu aðgengi að sérfræðilæknum. Þetta verkefni er í samræmi við markmið heilbrigðisstefnu að jafna aðgengi landsmanna að heilbrigðisþjónustu um landið og byggðaáætlun eins og fyrr er vísað til. Þannig verið að spara tíma, löng ferðalög og dýr, svo ekki sé talað vinnutöf. Og það sem einnig er mjög mikilvægt er að það er verið að styrkja gagnkvæma faglega ráðgjöf milli heilbrigðisstarfsmanna. Það er því mjög ánægjulegt að sjá að ný samþykkt byggðaáætlun og heilbrigðisstefna sé farin að vinna í rauntíma. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, það er eindregið skoðun mín að með því að tryggja jafnan kosningarétt, tryggja að fullu jafnvægi atkvæða, þá erum við að undirstrika grundvallar mannréttindi í íslensku samfélagi, algjörlega óháð efnahag, kyni eða búsetu. Slíkt getur ekki og það má ekki vera skiptimynt á hinu pólitíska sviði. Sama atkvæðavægi á að gilda á milli landsmanna hvar sem þeir búa á landinu. Að landi verði eitt kjördæmi, það getur verið liður einmitt í þessu skynsama og réttláta skrefi og gott að við getum fengið tækifæri til þess að ræða það. Þannig verða þingmenn allra landsmanna. Að mínu mati þá eykur slíkt samkennd, skilning, það styrkir lýðræðið, yfirsýnina og ýtir undir það að við þingmenn sinnum því að efla Ísland þannig að verði enn samkeppnishæfara í annars harðri baráttu við alþjóðasamfélagið. Í þeirri samkeppni er lykilatriði fyrir okkur sem hér störfum að Ísland allt sé undir. Þannig höfum við í Viðreisninni og ég tel að æskilegt að við höfum það ávallt í huga að við verðum að hafa heildina í huga til þess að vera samkeppnishæf við þessa miklu alþjóðasamkeppni. Í skýrslu sem unnin var fyrir stjórnlaganefnd segir jafnvægi atkvæða með leyfi forseta. Jafnræði þegnanna til að hafa pólitísk áhrif er meðal grundvallaratriða lýðræðisins og borgaralegra réttinda. Og þessi er mjög erfitt að andmæla. Mismunandi vægi atkvæða eftir kjördæmi má líkja við það að vernd eignarréttinda væri ólík á milli kjördæma. Ég leyfi mér að fullyrða að við það myndi enginn sætta sig við. Þess vegna ætti enginn heldur að sætta sig við búsetubundna mismunun á atkvæðavæginu. Við erum núna með í heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar á borðum formanna stjórnmálaflokkanna undir forystu forsætisráðherra. Við höfum komið okkur saman ákveðið verklag og meðal ákveðna þætti sem við höfum forgangsraðað. Ég tel alveg skýrt í ljósi meðal annars niðurstöðu og atkvæðagreiðslu tillögu stjórnlagaráðs en ekki síður líka núna rökræðukönnun sem var kynnt daginn að það er eindreginn vilji landsmanna að við endurskipum þessari forgangsröðun upp á nýtt og skoðum meðal annars jafnt vægi atkvæða á þessu kjörtímabili. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Samkvæmt ársskýrslu Fiskistofu var útflutningur í gámum á ferskum fiski tæp 24.000 tonn árið 2013 en árið 2018 voru flutt út 42.000 tonn óunnin. Okkur ætti öllum að vera ljóst að hægt er að vinna allan þennan fisk hér á landi. Ég vil benda á að mörg störf í fiskvinnslu glatast, svo ekki sé minnst á þau afleiddu störf sem tapast einnig. Virðisaukin sem liggur í fullvinnslu á fiski er það mikill að við getum ekki látið það viðgangast að þessi þróun haldi áfram. Ein birtingarmynd er að fiskverð á uppboðsmörkuðum hér heima hefur hækkað mikið þar sem af er hausti vegna fiskskorts
og margar fiskvinnslur eigi í basli með að afla sér hráefnis vegna þessa. Árið 2009, rétt eftir hrun, jókst gámaútflutningur gríðarlega og þá brugðust stjórnvöld við með því að leggja álag á þennan útflutning sem þá dróst saman í framhaldinu. Síðan var það tekið af. 16. september síðastliðinn í óundirbúnum fyrirspurnum innti ég sjávarútvegsráðherra eftir aðgerðum við þessari þróun og hugðist hvort ráðherrann hæstvirtur hygðist bregðast við og varð fátt svör og sagðist hann ekki ætla að bregðast við. Og í Kastljósi á dögunum komu sömu svör frá ráðherranum. Á fundi atvinnuveganefndar í gær var þetta mál á dagskrá og þar kom fram að mikið af þessum fiski sem fluttur óunninn út fer í fiskvinnslu þar sem ódýrara vinnuafl í boði en hér á landi. Hæstv. forseti, þetta þróun sem við verðum að stöðva. Virðisaukinn í fiskútflutningi liggur í fullvinnslu hér heima og þar verðum við að standa vörð. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Störfum þingsins ætla ég að tala störf þingsins. Hver þekkir það ekki að við setjum gjarnan löggjöf hér án þess að hún sé fjármögnuð. Við lofum einhverju, viljum sýna við stöndum við það en við höfum ekki fjármagn að baki. Við höfum fært ómældar ákvarðanir okkar hér yfir í fangið á sveitarfélögunum og mig langar í rauninni í tilefni af því við fengum þroskahjálp í heimsókn fyrir fjárlaganefnd í morgun að nefna sérstaklega samninginn notendastýrða persónulega aðstoð NPA. Hún kvótastýrð. Það fá ekki allir sem þurfa. Fólk mismunað eftir búsetu. Það fá ekki allir sem þurfa vegna þess að sveitarfélögin okkar mismunandi í stakk búin til að takast á við þau auka fjárútgjöld sem fylgir því að veita þessa notendastýrðu persónulega aðstoð fyrir fatlað fólk. Við dæmum þá sem ekki geta fengið í enn frekari fjötra heldur en fötlun þeirra hefur þegar gert. Þannig að ég segi ekkert annað en það. Við erum að brjóta jafnræði, við erum að mismuna og við erum að færa í fangið á sveitarfélögum loforðin okkar hér sem við getum ekki staðið við og höfum ekkert fjármagn á bakvið. Ég segi, mér finnst ekki góður bragur á þessu, mér finnst hann verulega vondur og að setja kvóta á það hverjir það eru af fötluðu fólki sem þurfa á notendastýrðri persónulegri aðstoð að halda, að hverjir það eru sem fá hana. Mér finnst þetta algjörlega síðasta sort og hver á að segja þú færð en ekki þú, þú en ekki þú. Hver bær til að gera það? Er það svona sem við viljum vinna vinnun okkar? Virðulegi forseti, ég segi nei. Máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, fyrir rúmu ári síðan samþykkti Alþingi lög rafrettur og áfyllingar og lögin tóku gildi í mars síðastliðinn. En þó ekki sé langur tími liðinn frá gildistöku laganna þá hefur ýmislegt gerst frá setningu þeirra sem ástæða til að hafa áhyggjur af. Í vor, sumar og nú í haust hafa komið fram upplýsingar meðal annars úr ritrýndum læknatímaritum skaðsemi rafsígarettna. Bandarísk yfirvöld hafa gripið til ráðstafana til að setja meiri skorður við dreifingu og sölu og evrópsku lungnalæknasamtökin hafa sagt að ekki sé hægt að mæla með rafsígarettum sem tæki til að hjálpa fólki að hætta að reykja, en það voru eins og margir muna ein af meginrökunum sem notuð voru í umsögnum og umræðum málið á sínum tíma. Læknafélag Íslands samþykkti harðorða ályktun gegn rafsígarettum á aðalfundi sínum nú nýverið. Ábyrgð stjórnvalda og þar með þingsins í þessu máli mikil. Við getum ekki leyft okkur að sitja hjá og bíða eftir því að meiri upplýsingar komi fram. Nú þegar eru komin fram gögn sem krefjast athygli. Ég fagna því að landlæknir og heilbrigðisráðherra hafa brugðist við og vona að þingmenn muni taka vel í að skoða frekari varnir innan ramma laganna. Það nefnilega komið í ljós að við vorum ekki að setja lög saklausa neysluvöru heldur efni sem mögulega getur haft verulega skaðleg áhrif á heilsu þeirra sem nota vöruna. Við skulum sérstaklega hafa í huga að æ fleiri grunnskólabörn nota rafsígarettur, börn sem aldrei hafa reykt og hefðu miðað við öllu gögn sem liggja fyrir ekki byrjað að reykja en eru nú orðin vön nikótíni.
Þegar á 19. öld höfðu þýskir læknar uppgötvað tengsl milli reykinga og lungnakrabbameins, en það tók heilbrigðisyfirvöld nærri 100 ár að kveikja á perunni og heróín var fundið upp og markaðssett sem lyf gegn hósta og góð leið til að venja fólk af morfínfíkn í kringum aldamótin 1900. Við ættum að láta það viðvaranir sem nú hljóma nær daglega nýjar hættur tengdar rafsígarettum verða okkur hvatningu til að grípa inn í. Áhættan af því að bíða og sjá er einfaldlega allt of mikil. Þá tekur til máls 83. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég ætla hér að fjalla aðeins þann mikla útflutning sem á óunnum fiski og við í atvinnuveganefnd höfum verið að fjalla í nefndinni hjá okkur á síðasta fundi og gerum áfram á morgun. Það er fullt tilefni til þess að hafa áhyggjur af þessum mikla útflutningi og hann er að aukast mikið ár frá ári og það er verið að flytja allt að 55.000 tonn sem geta endurspeglað 500 störf, auk þess virðisauka sem hverfur úr landinu með þessum útflutningi á óunnu hráefni. Og ég held að við stjórnvöld verðum að skoða hvaða leiðir við getum farið til þess að sporna við þessum mikla útflutningi og það sé lágmark að á fiskmörkuðum þar sem er mikið beina sölu fiskkaupenda erlendis frá og íslenskir aðilar, útgerðaraðilar að selja og kaupa beint og selja. Öðrum býðst ekki að bjóða í þennan fisk sem fer þarna í gegn í beinni sölu. Og í raun og veru er ekkert ólöglegt við það hjá fiskmörkuðum. Við þurfum að bara breyta lögunum eða reglugerð til að breyta því. Og það sé lágmarka þessi litlu og meðalstóru fiskvinnslur sem ég hef nú oft talað fyrir hér úr þessum ræðustól fái tækifæri til þess að bjóða í þennan fisk og séu þá jafnfætis þeim stóru aðilum sem sjá hag sinn í því að flytja þetta hráefni óunnið erlendis í stórar vinnslur, ríkisstyrktar innan ESB-jafnir og unnið af fólki þar sem á miklu lægri launum heldur okkar fiskvinnslufólk, þó það sé nú ekki háum launum. Ég held að við þurfum að horfa á hvaða efnahagslega áhrif þessi miklu útflutningur óunnu hráefni hefur. Það er mikil samfélagsleg ábyrgð sem hvílir á þessum fyrirtækjum sem hafa heimildir í okkar sameiginlegu auðlind og við skulum muna það að markmið laga stjórn fiskveiða meðal annars að stuðla og treysta atvinnu í byggðum landsins. Þetta hlýtur með áframhaldandi þróun að valda byggðaröskun og tapi fyrir allt samfélagið. Þá tekur til máls 85. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, í beinu framhaldi af ræðu síðasta hv. þingmanns, þá langar mig að ræða sjálfbærni sem svona alltumlykjandi að verða víða í störfum þingsins. Við eigum vanrækt, stórlega vanrækt tækifæri í ylrækt og þá ég við ræktun matvæla hér innanlands fyrir innanlandsneyslu, meginstoðin í innanlandsneyslu. Já, líka við matvæli af þessu tagi með ylrækt til útflutnings, bæði grænmeti og fisk úr fiskeldi, þar sem ylrækt notuð. Þetta geta orðið sérvörur sem eru fluttar út með kolefnisvænum flutningsmáta og getur orðið það sem ég hef kallað orkufrekur iðnaður, stóriðnaður Íslendinga í framtíðinni. Og ég minni á að þetta ýtir undir það sem við höfum kallað hringrásarhagkerfi og þetta gagnast loftslagsmálunum svo munar. Og í þessu sambandi langar mig að minnast á sérstakt málefni sem þessu skylt og það málefni Reykjaskóla eða Garðyrkjuskólans eins og við köllum hann oft sem undir Landbúnaðarháskóla Íslands. Skólinn lykilstofnun í öllu sem lýtur að ylrækt og ég vil vekja athygli á atriðum sem verður að hyggja vel að. Það að segja nýrri stefnumótun í samráði við greinina, bættri og aukinni starfsmenntun fyrir þá sem langar að vinna í þessari merkilegu grein, nauðsyn á að gera skólann meira aðlaðandi meðal annars með áherslu á nýsköpun og auknar rannsóknir og koma húsnæði og tækjum þessa skóla í lag. Það hefur verið í verulegu ólagi langa hríð. Það sem ég einfaldlega að segja, það það að við eigum að efla og endurskapa ylrækt í landinu og við eigum líka að efla Reykjaskála með ráð og dáð vegna þess að við verðum að leggja verulega áherslu að búa í haginn fyrir framtíðina strax í dag. Þá tekur til máls 84. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti,
umræða loftslagsmál og bindingu kolefnis hefur varla farið fram hjá íbúum þessa lands. Að rækta skóg einn af þeim þáttum sem horft til binda á kolefni. Blásið hefur verið til sóknar í skógrækt og landgræðslu að hálfu stjórnvalda. En einhver brotalöm á þessu ferli því að frá árinu 2008 hefur orðið meira en 40% samdráttur í fjárveitingum og umsvifum í skógrækt á lögbýlum. Ríkið stendur ekki við samninga við bændur og þrátt fyrir að í þeim sé gert ráð fyrir að það taki 10 ár að gróðursetja á hverju lögbýli, tæki það 40 ár að uppfylla fyrirliggjandi samninga miðað við fjárveitingar 2019. Markmið skógræktar á bújörðum eins og það er skilgreint í lögum númer 95/2006 skógrækt á lögbýlum skapa skógarauðlind á Íslandi, rækta fjölnýta skóga og skjólbelti, treysta byggð og efla atvinnulíf. Í hverju landshluta skal stefnt að ræktun skóga á að minnsta kosti 5% af flathamar og láglendis neðan við 400 metra yfir sjávarmáli. Ef staðið væri við upphafleg markmið gætu stjórnvöld náð skjótum árangri við vinnu að því að uppfylla markmið Parísarsáttmálans í loftslagsmálum. Mögulegt að auka kolefnisbindingu skóga mjög hratt með því að standa við þegar gerða samninga og vinna samkvæmt áætlun og skipulagi sem tilbúið Þar næðist árangur hratt án þess að bæta þurfi við innviðum eða umgjörð við framkvæmdina. Fjármagn sem varið væri til verkefnis gæti skilað sér beint í ræktun og í skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands eftir Brynhildi Davíðsdóttur frá febrúar 2017 kemur fram að með því að fjórfalda aðgerðarhraða í skógrækt væri hægt að auka kolefnisbindingu úr 369.000 tonnum í allt að 535.000 tonn árið 2030. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Forseti. Fyrr í dag hófst innrás Tyrkja í Sýrland. Yfirlýst ástæða innrásarinnar samkvæmt tísti frá forseta þessar bandalagsþjóðar okkar í NATO að koma í veg fyrir aðgang hryðjuverkamanna að suðurhluta landamæra Tyrklands og í framhaldinu heldur Tyrklandsforseti fram þeirri fyrru að með innrásinni munu Tyrkir varðveita landfræðilegt fullveldi Sýrlands og frelsa íbúa landsins frá hryðjuverkamönnum. Forseti. Innrás Tyrkja glæpur gegn friði. Hún gengur gegn grundvallarlögum þjóðaréttar og ég kalla á það að ríkisstjórnin, sér í lagi hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson, lýsi því yfir hið fyrsta. Það kýrskýrt í stofnsáttmála Sameinuðu þjóðanna og í dómum Alþjóðadómstólsins í Haag að það grundvallarglæpur að fullvalda ríki ráðist inn í annað fullvalda ríki án aðkomu og samþykkis öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna. Að því einu undanskildu að sjálfsvörn sé að ræða. En sú vörn á augljóslega ekki við í þessu tilfelli. Ég kalla eftir því að hæstv. Ráðherrar kalli þessa innrás réttu nafni, þar að segja glæp gegn friði, ólögmæta innrás. Ég kalla eftir þessu þrátt fyrir hræsnina sem augljóslega felst í því að lýsa því yfir í þessu tilfelli, en ekki til dæmis þegar Bandaríkjamenn, Bretar og Frakkar hófu loftárásir á Sýrlandi árið, vegna þess að einhvern tímann þurfum við að byrja að kalla hlutina réttum nöfnum. Ríki mega ekki ráðast inn í önnur ríki. NATO má heldur ekki ráðast inn í önnur ríki. Samt erum við að sjá það aftur og aftur, herra forseti, að slíkar innrásir eiga sér stað og að leiðtogar NATO-ríkjanna eða aðrir stríðsherrar taki til við að bera fyrir sig alls konar vörnum og innrásarstríðinu sínum sem ekki standast neina skoðun. Ég kalla eftir því að ríkisstjórn Íslands fordæmi þessa innrás og hún geri það á réttum forsendum að hún sé glæpur gegn friði sem megi ekki líðast, þó að það feli í sér að við gætum þurft að horfa í spegil í kjölfarið. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, bankarnir meta það nú hvort að svigrúm sé til vaxtalækkana eftir að Seðlabankinn lækkaði meginvexti 0,25% í síðustu viku. Síðan í apríl þá hafa meginvextir lækkað 1,25% og hafa ekki verið lægri á þessari öld, sem á að vera jákvætt, fyrir heimilin og fyrirtækin í landinu. Forystumenn ASÍ og VR segja hins vegar að bankarnir hafi ekki skilað lækkun til lántaka. Í dag bárust svo fréttir af því að Íslandsbanki ætli að lækka vexti 0,15 til 0,25% en ekki 1,25%.
Bankarnir kvarta yfir háum álögum ríkisins. Þeir segja það þrengja að svigrúmi þeirra til vaxtalækkana. Með lægri álögum væri jafnvel hægt að lækka vexti af íbúðalánum 1% að þeirra sögn. Nú sem sagt búið að lækka meginvexti 1,25% en bankarnir geta ekki lækkað vexti til almennings nema 0,25% af því að þeir eru svo skattlagðir. Það er því ljóst að þeir ætla að auka eigin vaxtamun til að skila betri arðsemi til eiganda. Þetta er sami hópurinn og segir við ríkið: lækkið gjöldin og skattana, bankaskattinn, innistæðugjaldið og fleira og við skilum því til almennings. Þeir eru nú ekki beint að sýna það í verki í þessu dæmi. Niðurstaðan er augljós, herra forseti. Bankarnir ætla greinilega að nota fyrirhugaða lækkun bankaskattsins til að auka eigin arðsemi sem skilar hluthöfunum ábóta eins og vogunarsjóðunum í Arion banka. Aukin arðsemi er ekki að fara að hjálpa almenningi í lægri gjöldum og vöxtum. Lækkun bankaskatts á að vera bundin skilyrðum. Þeim skilyrðum að þjónustugjöld bankanna lækki og þeir bjóði upp á betri vaxtakjör til heimila og fyrirtækja. Verði þessi skilyrði ekki uppfyllt á ekki að lækka bankaskatti. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Silja Dögg Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti. Réttindi barna og bætt þjónusta við börn og barnafjölskyldur eru meðal áhersluatriða ríkisstjórnarinnar og birtist með skýrum hætti í stjórnarsáttmálanum. Alþingi samþykkti á dögunum tillögu til þingsályktunar framkvæmdaáætlun á sviði barnaverndar til 4 ára. Henni er ætlað að efla grunnvinnslu barnaverndarmála á fyrstu stigum, stuðla að snemmtækri íhlutun, auka samvinnu ríkis og sveitarfélaga og fjölga gagnreyndum úrræðum. Gert er ráð fyrir 600 milljónum króna fjárveitingu til þess að byggja upp og þróa úrræði og þjónustu í málaflokknum. Í síðustu viku stóð félags- og barnamálaráðherra fyrir stórri ráðstefnu í Hörpu undir yfirskriftinni Breyting í þágu barna í samvinnu við Landssamband ungmennafélaga. Ráðstefnan var afar vel sótt. Það liggur fyrir að börn fá ekki aðstoð tímanlega, bið eftir greiningum er allt of löng og á biðtímanum gerist oft afar lítið og vandinn vex. Aðkallandi er að meiri samfella og samtenging sé á milli opinberra þjónustuaðila en staðan í dag er sú að þeir aðilar sem veita þjónustu við börn tala ekki endilega saman. Dæmi að tiltekin svið sveitarfélaga séu ekki með formlega ferla sín á milli og enginn með skilgreinda ábyrgð. Ef samfella þjónustu er ekki til staðar þá fær barnið ekki eins góða þjónustu eins og mögulegt er að veita. Að lokum, herra forseti, langar mig að vekja athygli á þingsályktunartillögu sem ég hef mælt fyrir og hefur verið send til umsagnar af velferðarnefnd sem fjallar um réttindi barna til að þekkja uppruna sinn. Í henni felst að dómsmálaráðherra verði falið að semja löggjöf sem tryggir þeim börnum sem getin eru með kynfrumugjöf sjálfstæðan rétt til að þekkja líffræðilegan uppruna sinn. Þetta er í 5. sinn sem Alþingi fjallar um málið og nágrannaríki okkar, þau sem við berum okkur helst saman við, hafa þegar tryggt þessi réttindi barna með lögum og ég vona að það fari að koma því að við gerum það líka. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, mig langar að vekja athygli hér á fréttatilkynningu Hagstofu Íslands síðan í gær þar sem rætt er eiginfjárstöðu íslenskra heimila og það sem er unnið úr skattaframtölum fyrir árið 2018. Og þar kemur meðal fram að eiginfjárstaða einstaklinga styrktist frá fyrra ári 15,6% og hjóna án barna 13,8%. Þá styrktist eiginfjárstaða hjóna með börn 19% og eiginfjárstaða einstæðra foreldra 25% frá fyrra ári. Mesta styrkingin á milli ára í aldurshópunum 25 til 29 ára 44% og fyrir aldurshópinn 30 til 34 ára 34%. Fjölskyldum með neikvætt eigið fé í húsnæði fækkaði líkt og undanfarin ár. Árið 2018 voru 3.275 fjölskyldum með neikvætt eiginfjárstöðu í fasteign eða 26% færri en árið 2017. Eiginfjárstaða þeirra í fasteign var að meðaltali neikvæð 6,6 milljónir króna árið 2018 sem er aukning frá fyrra ári 1,2 milljónir króna. Til samanburðar hækkaði heildarfasteignamat á landinu öllu 14,8% milli áranna 2017 og 2018. Eiginfjárstaða eða eigin fé fjölskyldna árið 2018 var alls 4.744 milljarðar króna og jókst 15,6% á milli ára sem er minni hækkun en árið 2017 þegar eigið fé jókst tæp 23%
milli ára. Þegar þessi skuldastaða er skoðuð þá kemur ljós að þetta er betri skuldastaða heldur en nokkur annarri Norðurlandaþjóð. Og það er vert að vekja athygli á því hversu hraða þróun hefur verið á undanförnum árum. Og ég er fullviss um að þær breytingar sem urðu þegar boðið var upp á að hægt væri að nýta hluta séreignarsparnaðar til að greiða íbúðalánum hafi verið stórt og jákvætt skref í þessari þróun. Styrk efnahagsstjórn og lækkandi vextir hafa einnig verið stór þáttur í þessari jákvæðu þróun sem við erum að sjá í tölum Hagstofunnar síðustu ár. Og þá tekur að síðustu til máls og ræðir störf þingsins 84. þingmaður Suðvesturkjördæmis Margrét Tryggvadóttir. Já, forseti, það er svolítið gaman að vera hér, finnst mér. Svona spari þingmaður eins og sumir kalla það. En það sem maður finnur strax þegar maður kemur hérna inn á þingið er að þetta yfirtekur allt mannslíf og það gerir það strax þótt að manni finnst maður eiginlega ekki vera að gera neitt hérna. Og það fyrsta sem fær að fjúka er daglega hreyfingin. Númer 2 er kvöldmaturinn og samvera í lok dags með fjölskyldunni. Og númer 3 er góður nætursvefn. Eftir hrunið 2009-13 þá var hægt að afsaka mjög marga kvöldfundi og alls konar rugl og vinnu allan sólarhringinn með aðstæðunum. Því að það var mikið kaos, við vorum að slökkva elda og við vorum hér í rústabjörgun alla daga eins og ég er alveg viss um að forseti mann vel. Engu að síður þá setti þáverandi forseti á fót starfshóp fjölskylduvænt Alþingi. Hann var aðallega minnst á kvöld- og næturfundum þegar fólk var komið með svefngalsa og enda þótti þetta hinn mikill brandari en kannski er komin tími til þess að endurvekja þennan ágæta starfshóp. Ég var hér í gær fram á kvöld og ég er ekkert að kvarta yfir því. Mér fannst það alveg ljómandi skemmtilegt. Þetta er svolítið fyrir mig eins og undarlegt orlof frá mínu daglega lífi. Ég hef hins vegar áhyggjur af öðrum þingmönnum sem hér sita og eru ekki bara þingmenn 1 viku á ári heldur 52 vikur á ári. Almenningur heldur að hér sé lítið verið að vinna og þingmenn séu alltaf í frí. Það er ekki þannig. Og í gær var verið meðal annars að ræða styttingu vinnuvikunnar. Mér fannst líka brandari en þegar margir sem voru að tala það voru hér í 10-12 tíma, sumir jafnvel lengur. Og þegar heima komið átt eftir að gera ýmislegt eins og að svara tölvupósti og undirbúa daginn í dag. Þessu þarf að breyta og ég hvet þingmenn til þess að skipuleggja störf sín betur, forgangsraða öðruvísi, þess að þið sem hér eruð þau einu sem getur breytt Alþingi. Þá er lokið umræðum störf þingsins við góðar undirtektir og tekið fyrir annað dagskrármálið sérstök umræða, vindorka og vindorkuver. Málshefjandi er hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson. Hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, byrja á því að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að ræða með okkur þetta mikilvæga málefni og eins að vísa til skýrslu ráðherra nýjar aðferðir fyrir orkuöflun sem ég lagði fram skýrslubeiðni fyrir margt löngu og kom út í nóvember 2018. Ég vona sem flesti þingmenn hafi getað gluggað í hana. Þar er fjallað nokkuð ítarlega nýja kostinn sem verður fyrirferða meiri í umræðu og leyfisumsóknir til rannsókna vítt og breitt landið, það er að segja vindorkuna. Vindorkan er afar sveigjanlegur orkukostur. Það er hægt að vera með smá vindmyllur upp á 1-10 megavött eða eitthvað slíkt, nokkrar saman eða jafnvel 1 eða 2 og stóra vindorkugarða sem hver framleiðir afl upp á 100-200 megavött eða meira og hagkvæmnin hún er orðin allgóð og batnar tiltölulega hratt. Auk þess snýr tilraunarekstur ofan Búrfells að ýmsum rannsóknum á þessum sviði og hann sýnir það að nýtni vindmylla er góð og reksturinn hagkvæmur. Þetta eru 2 myllur nú sem stendur. En hvað það? Vindorkan er tæknilega vel þróuð
en það allmargt að minnsta kosti sem þarf að skoða í kjölinn og ákvarða eða endurbæta ef þörf á. Og ef við horfum hingað heim þá vil ég fyrst nefna lagaumbúnaðinn utan allt ferlið frá því að hugmynd að vindorkuveri sett fram af virkjanaraðila. Allt það ferli. Þá að kröfum til tillögu sem á að skoða. Það þarf að setja slíkum tillögum ákveðnar kröfur að mínu mati. Þar næst þarf að skoða skipulagsmál í héraði, hvernig þeim fyrirkomið og hver tekur ákvarðanir hvað. Því næst leyfisveitingar, bæði til rannsókna og byggingar virkjana. Svo kemur hlutdeild fyrirhugaðrar virkjunar í heildarskipulagi orkunýtingar á landinu. Þá að matsskyldu umhverfisáhrifa virkjana yfir tilteknu lágmarki og loks flokkun virkjunarkosta hvað vind varðar samkvæmt lögum verndar- og nýtingaráætlun frá 2011. Það er að segja rammaáætlun eins og við köllum. Eru þessar virkjanir þar eða eru þær ekki, þessar stóru? Þetta eru sem sagt, ef að þið íhugið þetta, ansi mörg og mikilvæg verkefni sem búið að skoða einhverju leyti. Það hefur verið samráðshópur til, það búið að taka saman þessa skýrslu, en það margt eftir sem þarf að glöggva sig á og setja í heildrænt samhengi. Ég tel afar brýnt að beislun vindorku, sem getur komið til greina og hefur áhrif á aðrar virkjanafyrirætlanir, lúti lögum og skipulagi sem eru á forræði ríkisins í samvinnu við sveitarfélögin og í samræmi bæði við orkustefnu, þegar hún kemur fram, og orkuþörf í landinu hverju sinni. Enda má segja sem svo að þessar virkjanir, þegar er að ræða vindorkugarða, þær mæla sig á við stórar eða meðalstórar vatns- og jarðhitavirkjanir, eða jafnvel mjög stórar virkjanir ef út í það farið. Herra forseti, ég tel ekki ásættanlegt að stór eða meðalstór vindorkuver rísi án samræmdrar skipulagningar í sem allra stystu máli, án samræmds heildarskipulags. Ég ætla heldur ekki að eyða tíma hér í að gera grein fyrir margs konar álitamálum í þessum efnum sem ég hef skoðanir á, en spyr þess í stað hæstv. Ráðherra orkumála í grunninn 3 atriði, hvernig hún sér samhengið á milli rammaáætlunar ásamt heildarskipulagi orkunýtingar í landinu og vindorkuvera. Í öðru lagi, hvernig samvinnu skuli háttað milli Alþingis, ríkisvalds og sveitarfélaga við að tryggja sjálfbærni þessar orkuvinnslu þannig að þolmörk séu virt, þolmörk náttúrunnar, þolmörk samfélaga og þolmörk í efnahagslegu tilliti. Og í þriðja lagi, hvort og hvernig hún sér upplýsingar lífsferilsgreiningar eða heildarvistspor vindorkuvera í samanburði við aðra kosti, hvort að þessi samanburður skuli tekin með í myndina þegar verið að taka ákvarðanir svona orkuver. Ég gæti nefnt fleira. Ég sá mjög daprar fréttir fugladauða í Noregi, yfir 100 haferni sem höfðu dáið á tilteknu tímabili eða farist í vindmyllum. Þannig að það að mörg að hyggja. Ég ætla ekki að spyrja þetta atriði, það komið þó langt út fyrir efnið í bili, en býst hér við góðum og gagnlegum umræðum. Þá verður hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrúnar Gylfadóttir til svara. Herra forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir að setja á dagskrá Alþingis sérstaka umræðu vindorku og vindorkuver. Þau mál hafa verið í deiglunni að undanförnu og það gagnlegt að taka þau til umfjöllunar hér á Alþingi. Ég mun leitast við að svara þeim spurningum sem hv. þingmaður hefur lagt fram í 3 liðum. Í fyrsta lagi varðandi spurningur samspil rammaáætlunar og vindorku, að þá sú lykilspurning til meðhöndlunar í sérstökum starfshópi á vegum umhverfis- og auðlindaráðuneytis, atvinnu- og nýsköpunarráðuneytis og samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytis. Það hafði verið færð fyrir því rök að hin hefðbundna málsmeðferð laga rammaáætlun eigi ekki nægilega vel við vindorkukosti og ástæður þess eru nokkrar, eins og það að sem auðlind vindurinn nokkurn veginn óþrjótandi, sérstaklega hér á landi, ólíkt öðrum orkukostum og takmarkast helst af landrými. Vindurinn ekki staðbundinn orkukostur, heldur hægt að hagnýta hann á flestu stöðum landsins. Vindorkuver krefjast mun minni undirbúningstíma og rannsókna en hefðbundnir orkukostir
og það er fljótlegt að reisa og taka niður slík mannvirki. Vindorkuver hafa í för með sér minna og óafturkræft rask að mestu en hefðbundnar orkukostir og með hliðsjón af þessari sérstöðu vindorkunnar er nú til skoðunar hvort og hvernig hún geti sætt annarri málsmeðferð innan eða utan rammaáætlunar en hinir hefðbundnu orkunýtingarkostir. Og ég held að í þessum efnum getum við tekið mið af því hvernig nágrannaþjóðir okkar hafa nálgast sama viðfangsefni. Í Noregi var fyrr á þessu ári kynnt kortlagning landsvæða til nýtingar vindorku þar sem skilgreind eru þau svæði sem þykja henta vel fyrir nýtingu vindorku og á hvaða svæðum forðast ætti slíka starfsemi. Og slík aðferðafræði byggist á því að svæðum er forgangsraðað með heildstæðu mati sem að tekur til umhverfis, samfélags og kerfislegra þátta með það markmið að vindorka sé nýtt á þeim svæðum þar sem sátt hefur náðst staðsetninguna og þar sem aðstæður henta. Með töluverðri einföldun má alveg segja að við höfum farið svipaða leið hvað varðar sjókvíaeldi, svo við tökum annað dæmi. Og slík kortlagning felur í sér opinbera stefnumótun nýtingu vindorku og er að mínu mati mikilvægt að sveitarfélög hafi aðkomu að þeirri vinnu. Hluti vinnu felst í að ákvarða hvaða þættir eigi að vera ráðandi við kortlagningu landsvæða. Til álita koma þættir eins og veður og vindafar, áhrif á fugla og umhverfi, tengingar við flutningskerfi raforku, víðerni, nálægð við ferðamannastaði eða íbúabyggð, menningarminjar, samfélagsáhrif og ýmislegt fleira. Og í Noregi var unnið vindorkukort út frá 21 þætti, svo dæmi sé tekið. Þegar stefnumótun í formi vindorkukorts liggur fyrir er að mínu mati nærtækt að hún hljóti formlega umfjöllun og samþykki á Alþingi, til dæmis í formi þingsályktunar, og slíkt vindorkukort gæti einnig verið hluti af landsskipulagsstefnu og það er sömuleiðis í sérstakri skoðun. Í framhaldi af því gæti opnast möguleikar á því að einfalda leyfisveitingaferli þeirra kosta sem falla innan skilgreindra nýtingarsvæða. Og þetta er það sem að starfshópur ráðuneytanna þriggja vinnur nú að því að formgera og skila tillögum fyrir áramót. Og ég bind vonir við að þá verðum við komið með skýrari línur og að skynsamleg þróun í nýtingu vindorku á Íslandi strandi ekki lengur á óvissu hvernig fara eigi með þennan orkugjafa með tilliti til rammaáætlunar. Í öðru lagi varðandi spurningur þolmörk náttúru og samfélaga þá er það einmitt kjarninn í þeim hugmyndum kortlagningu svæða sem að ég var hér að reifa, að hún verði unnin á grundvelli heildstæðs mats sem að tekur jafnt til umhverfislegra, samfélagslegra og kerfislegra þátta og sjálfbærni og þolmörk náttúru og samfélaga hljótu þetta að vera hluti af slíku mati. Og hérna getum við enn lært af því hvernig Noregur og Skotland hafa unnið sína stefnumótun og áætlanir vindorku á grundvelli kortlagningar landsvæða og til þess þarf sem áður segir gott samráð og samvinnu við sveitarfélög og fleiri lykilaðila. Og í þriðja lagi varðandi heildarvistspor stórra raforkuvindmylla á grunni lífferilsgreininga að þá tel ég rétt að sá þáttur verði tekinn með í reikninginn og jafnframt að koma verið inn á þann þátt í þeirri langtíma orkustefnu sem nú er unnið að. Í tilfelli vindorku eru vistferilsgreiningar háðar stærð vindmylla, afkastagetu, líftíma og fjölda og margar myllur vinna meira rafmagn en þeim fylgja einnig fleiri strengir, slóðar og svo framvegis. Og heildarumhverfisáhrif raforkuvinnslu með vindorku eru því háð hverju tilviki fyrir sig. Og hafa ber í huga að það sama á við aðra orkukosti. Mannvirki sem fylgja jarðvarma og vatnsafli hafa einnig sitt vistspor og hafa fjölmargar LCA lífferilsgreiningar verið gerðar hér á landi fyrir vatnsafl og jarðvarma nú þegar. Þá tekur til máls 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka málshefjanda, hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni, fyrir að hefja þessa umræðu hér vindorku og fyrir að fá tækifæri til að taka þátt í þeirri umræðu. Vindorka hefur verið tiltölulega lítið nýtt hér á landi og helst að menn þekki til Búrfellslundar, þar sem 2 vindmyllur hafa verið starfræktar frá því í lok árs 2012. Þær eru 55 metra háar og hver spaði 22 metra á lengd og eru þeir því í 77 metra hæð í efstu stöðu eða töluvert hærri en Hallgrímskirkjuturn. Þessar 2 vindmyllur hafa getu til að framleiða rafmagn fyrir allt að 1200 heimili. Í Skotlandi er nú þegar komið vindorkuver fyrir á 7000 megawatt sem er meira en tvöfalt afl allra orkuvera á Íslandi og er áætlanir að auka það hratt upp í yfir 13.000 megawatt. Herra forseti, beislun vindorku hefur ótal marga kosti. Áhrif vindorkuvera á landslag og ásýnd lands eru mikil og sjónræn áhrif ná oft 100 km frá staðsetningu þeirra og gætu haft áhrif á upplifun ferðamanna. En á móti kemur að vindmyllur eru afturkræfar
og er unnt að færa landið til síns fyrra horfs og taka það til annarra nota. Áhrif vindorkuvera á fuglalíf hafa verið töluvert í umræðunni, sérstaklega í Noregi, þar sem þær hafa höggvið stór skörð í stofn hafarna þar í landi. Þetta er auðvitað eitthvað sem við verðum að íhuga vandlega og vanda staðaval og fara varlega yfir höfuð í þessum efnum. Sérfræðingar telja betra að byggja upp vindmyllugarða á fáum og vel völdum stöðum og tek ég undir það. Fremur en að dreifa þeim alla koppagrundir og á þetta ekki síst við með tilliti til fuglalífs. Herra forseti, það er því brýnt að stjórnvöld marki stefnu í þessum efnum sem allra fyrst og setji vandaðan lagaramma vindorkuver. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, hvers vegna nýtum við Íslendingar ekki vindorku meira? Áhrif vindmylla er afturkræf, ólíkt áhrif vatnsaflsvirkjana og jarðhitavirkjana og engin útblástur óæskilegra efna er frá vindmyllum. Vindorkunýting bindur ekki hendur komandi kynslóðum nýting á landsvæðum. Helsta ástæða þess að vindorka hefur lítið verið nýtt hérlendis er að kostnaður við að framleiða rafmagn með henni hefur verið meira en fyrir vatnsafls- og jarðhitavirkjanir og hingað til hefur ekki skort endurnýjanlega virkjanakosta á Íslandi. Með þróun aðferða og bættri tækni verður vindorka sífellt raunhæfari valkostur. Það er samt að ýmsu að gæta eins og hér hefur komið fram. Ekki er nóg að vinda blási af og til. Vindmyllur virka til dæmis hvorki í logni né í of miklu roki. Hámarksafköst fást við stöðugan og nokkuð háan vindhraða. Tilraun Landsvirkjunar með uppsetningu vindmylla norðan við Búrfell sýnir þetta glöggt. Raforkuvinnslan verður mest yfir vetrartímann þegar að vindasamast er. Íslenska orkukerfið byggist að stóru leyti á miðluðu vatnsafli sem vinnur vel með ótryggri vindorkunni. Það er vindasamara á Íslandi en í flestum löndum sem við berum okkur saman við, því framleiðir vindmyll á Íslandi meiri orku árlega en mylla af sömu stærð á landi annars staðar. Þróunin er hröð í uppbyggingu vindmyllugarða út allan heim. Skotland er land sem við getum borið okkur saman við í þessum efnum. Danir voru að taka í notkun vindmyllugarð sem að gæti framleitt rafmagn fyrir öll íslensk heimili og meira en það. Það eru ýmis álitamál sem taka verður tillit til við uppbyggingu vindmyllugarða, svo sem sjónmengun, hljóðmengun og áhrif á dýralíf, en kostirnir eru margvíslegir og rafmagn framleitt með vindmyllum gæti orðið góð viðbót við þá rafmagnsframleiðslu sem er fyrir hendi hér á landi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka málshefjanda, hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni, fyrir að vekja máls á þessari umræðu og fyrir að fá að taka þátt í henni. Áhugi einkafjárfesta á að fjárfesta í vindorkuverum og smærri vatnsaflsvirkjunum hér á landi fer vaxandi. Það kemur varla óvart, enda felst mikil tækifæri í þróun og endurnýjun orkugjöfum á Íslandi. Landfræðilega Íslands er einstök með tilliti til nýtingar á vindorku og ekki skorti hér landsvæði sem eru opin fyrir vindi, enda eru sum einstaklega hagstæð. Í því samhengi, Orkustofnun hefur bent á að mikil umfram eftirspurn sé eftir raforku á Íslandi og að brýnt sé að huga sérstaklega lagarammanum nýtingu vindorku á þá sérstaklega skilgreiningu á vindorkugörðum og vindbúum. Reyndar hefur Landsvirkjun líka bent á að vindorkuverkefni eru líklega til að taka 4 til 7 ár lengur á Íslandi samanborið við nágrannaþjóðir. Það er ljóst að fara þar betur ofan í þetta, að undirbúningur vindorkuverkefna, ætla ég nú að segja. Á 148. þingi bar svar við skriflegu fyrirspurn minni til hæstv. Ferðamála- og iðnaðar- og nýsköpunarráðherra vindorku og hvort unnið hefði verið að því að setja sérstök lög reglugerð vindorkugarða eða vindmyllur til raforkuframleiðslu. Í svari ráðherra er vísað í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að setja þurfi lög vindorkuver og vinna með sveitarfélögum leiðbeiningar skipulagsákvarðanir og leyfisveitingar. Nágrannaþjóðir okkar hafa mikla reynslu á uppbyggingu á vindorku, til dæmis Skotar, en reynsla þeirra sýnir að uppbygging vindorku hefur ekki áhrif á ferðamennsku þar í landi, til að mynda. Orkustofnun bendir á að skilyrði til nýtingar vindorku sé mikilvægasti þátturinn þegar ákveða á staðsetningu vindorkuvers. Þá skiptir nálægð við flutningskerfi og flutningsgeta þess á raforku einnig miklu máli varðandi staðaval.
Það er ljóst að í mörg horn þarf að líta í þessu sambandi og því mikilvægt að stjórnvöld móti viðeigandi lagaumgjörð og reglur þar sem hagsmunir samfélagsins og sjálfbærni eru hafðir að leiðarljósi. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil byrja að þakka fyrir þessa umræðu. Það er gleðilegt að við getum bara að ræða orkumál svona á jákvæðari nótum heldur en kannski við þurftum að venjast síðustu mánuði. Hér áðan var spurt hvers vegna við nýtum ekki vindorku meira. Það var kannski nokkrar ástæður fyrir því. Ein er sú að hún hefur einfaldlega verið mjög dýr, það til tiltölulega nýlega, en kostnaðurinn við það að framleiða rafmagn með vindorku hefur lækkað gríðarlega síðustu ár og er þetta eitt af stærstu sóknartækifærunum þegar kemur að því að orkuskiptum, að skipta úr óumhverfisvænum orkugjöfum yfir í umhverfisvæna. Hinn kosturinn sem er líka í gríðarlegri uppsveiflu á heimsmælikvarða er sólarorka, en eins og kannski hv. þingmenn þekkja þá er það ekki endilega fýsilegasti kosturinn á Íslandi sökum staðsetningar þess á plánetunni okkar, en vindorkan hins vegar hlýtur að eiga hér mjög ríkulegan sess. Hin ástæðan hins vegar fyrir því að við höfum ekki kannski nýtt vindorku jafn mikið og við myndum vilja er auðvitað það að stjórnsýslan hefur ekki verið viðbúin því, myndi ég segja, eða þannig túlka ég allavega það efni sem ég hef komist í hingað til það efni. En það er jákvætt að heyra samhljóminn frá hv. þingmönnum og hæstv. ráðherra í því hvernig næstu skrefi er að taka það. Mér þætti samt best að segja áhugavert að taka aðra svona umræðu þegar það liggja fyrir niðurstöður ráðuneytanna 3 sem að skila núna áramótin samkvæmt áætlun, ef ég skil rétt, og sér í lagi þá auðvitað að sjá hvað þingmál munu koma í kjölfarið sem ég geri ráð fyrir þessi þörf á. En ég hef heyrt það út undan mér að það sé meira að segja ekki alveg sameiginlegur skilningur allra á því nákvæmlega hvernig lagabókstafurinn í kringum þetta sé, sem eitt og sér flækja og þá auðvitað er erfitt og hægfara að gera hluti, fara í viðamikil verkefni ef stjórnsýslan og lagaumhverfið gerir ekki ráð fyrir þeirri sem er starfsemi. Þannig að það er mjög gleðilegt að sjá þetta vonandi breytast á næstu misserum, en einnig fagna ég samstöðunni sem ég sé hérna í umræðunni á því að nýta þennan kost meira en við höfum gert hingað til. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég tek undir með öðrum þingmönnum hér og fagna þessari umræðu og ánægjulegt líka að heyra þann samhljóm sem er hér í þingsal. Hagnýting vindorku hlýtur eðli máls samkvæmt að vera mjög ákjósanleg fyrir okkur Íslendinga. Þetta er sennilega eins orka sem við höfum helst til of mikið af. En sem við þá fer vel á í þessu samhengi. Það er auðvitað mjög mikilvægt að þetta sé mótuð lagaumgjörð, þannig að það sé skýrt með hvaða hætti við hyggjumst þá byggja upp. Við þekkjum vel að hagnýting vindorku með vatnsafli getur farið ákaflega vel saman. En það þarf auðvitað að huga að sjálfbærni hér eins og annars staðar og huga að umhverfisáhrifum. Og við förum ekki fram í neinum asa eða gerum okkur afdrifarík mistök hér meðan við erum að feta okkur inn á þessu slóð. En mér finnst ánægjulegt að heyra að hér er samhljómur að við eigum klárlega að hagnýta þennan kost. Þetta er umhverfisvænn orkukostur sem gnótt af hér á landi. Ég vona að því það er auðvitað ekkert launungarmál að skoðanir innan þessara ríkisstjórnar til hagnýtingar orku yfir höfuð eru æði misjafnar. Ég vona að í mótun nauðsynlegs lagaumhverfis hér gerum við ekki sömu mistök og við höfum lent í varðandi rammaáætlun sem er einfaldlega að segja að sé orðin ónothæft tæki í dag eins og hún er. Við erum strand og búin að vera strand í mörg ár í rammaáætlun út af eilífum deilum með það tæki sem það átt að vera til fyrirsjáanleika bæði varðandi nýtingar og verndarsjónarmið en ekki síður varðandi nýtingarsjónarmið en ekki síður varðandi einmitt verndarsjónarmið. Og þessum hnút verðum við að leysa úr og vonandi verður eitthvað að frétta af áformum ríkisstjórnar hvað varðar hvernig við komumst áfram með vinnuna í kringum rammaáætlun. Ég vona svo sannarlega við mótun lagaumhverfis varðandi hagnýtingu vindorkunnar að við komum okkur ekki í sömu vandræði þar og við höfum gert varðandi rammaáætlun. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti,
Ég vil þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir þessa umræðu og hæstv. ráðherra fyrir að taka þátt í þessu. En eins og ég segi, við erum að ræða hérna vindorku og þar þurfum við að stíga mjög varlega til jarðar vegna þess að við þekkjum jú vindorkun upp á hafinu fyrir ofan Búrfell. Og ég hef skoðað það sérstaklega og þar erum við að tala virkjun eða vindmyllu sem 77 metrar eða ávið þegar hún hæstu stöðu á við Hallgrímskirkjutún. Og því miður í dag eru komin að tvöfaldar eða nálgast þrefalt stærri skrímsli, eins og ég myndi segja, mörguleiti. Þetta ekkert orðinni smá smíði þegar þetta fer að fara í nálægt 200 metrum. Og því miður þá skilst mér líka á því að það er einmitt svona stórar vindmyllur sem að valda þessum fugladauða í Noregi á örnum þar. Og þess vegna verðum við að stíga varlega til jarðar og við verðum að sjá til þess að náttúran njóti vafans. Við getum ekki leyft okkur að hunsa til dæmis fuglalíf. Og það líka annað í þessu sem kannski mjög gott við vindmyllu sem ég var að skoða í sambandi við vindmylluna upp á Haki. Hún að skila mjög góðri raforku á veturnar þegar kannski lágmark framleiðsla á vatnsbúskapnum og síðan sumrin betri en þá þetta fuglalífi meira. Þannig að þetta samspil sem við verðum að hugsa út í og þess vegna segi ég það að við verðum að passa upp á það að náttúruverndin sé höfð að leiðarljósi en líka á sama tíma þetta vistvæn orka sem nauðsynleg og þess vegna eins og ég segi verðum við bara að sjá til þess að þetta sé gert í sátt við náttúruna. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti. Mér finnst þetta góð og mikilvæg umræða og ég fagna því alltaf þegar við ræðum orkumál í þessum sal. Fyrir mínu viti orkan lykillinn að sjálfbærni þegar kemur að kolefnisjöfnun og svo ótal mörg öðru. Þar kemur vindorkan inn. Hún hefur verið til umræðu í nefnd eða starfshópi mótun orkustefnu og mér hefur stundum þótt þar að þegar við ræðum ákveðna hluti kemur að vindorku og hann svo sem heyrst í fjölmiðlum vitnað í ýmsa sérfræðinga hvað það varðar, að ákefðin í að nýta hana svo mikil að það eins og sumir óttist að það sé að fara að lægja fyrir fullt og allt á Íslandi innan tíðar. Þess vegna ég sérstaklega ánægður með það hvernig ríkisstjórnin hefur haldið á þessum málum. Skipað starfshóp 3 ráðuneyta sem skoðar hvernig rétt sé að nýta þennan orkukost, tengingu við landsskipulag og svo framvegis. Þau sem hafa skoðað til dæmis útfærslur á hugmyndum vindorku eða vindmyllulönd á hafinu hafa einnig séð það að með því að aðeins vanda sig og staldra við og hlusta á athugasemdir þá hefur sú hugmynd tekið algjörum stakkaskiptum. Þannig að það þarf að vanda til þessara verka. Yfir allt kring í þessu kolefnis ekki bara hlutleysi, heldur neikvæður kolefnisbúskapur sem við þurfum að fara í þar sem við bindum meira en við losum. Þess vegna í mínum huga þarf að horfa að sjálfbærni hvers einasta virkjunarkosts. Þar eru vindmyllur sjálfsögðu ofarlega á blaði. En einnig í okkar orkukerfis alls það að virkja vindinn í framleiðslu sem kemur sér svo illa fyrir kolefnisbúskap þjóðarinnar ekki gott skref, en að nýta vindorku sem aðra orku í að bæta kolefnisbúskapinn alltaf gott skref. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, mig langar að byrja að þakka málshefjanda fyrir að óska eftir þessari sérstöku umræðu. Hér ræðum við að ég hygg mjög mikilvægt mál sem hvernig við Íslendingar ætlum að standa að nýtingu vindorkunnar hér á landi. Mig langar, frú forseti, að vitna í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur, með leyfi forseta.
þar sem kemur fram að setja þarf lög um vindorkuver ásamt því að vinna með sveitarfélögum leiðbeiningar skipulagsákvarðanir og leyfisveitingar. Þannig að ríkisstjórnin svo sannarlega ávarpað málið, stórt mál. Ég einn þeirra sem sit í orkustefnunefnd þar sem mikið vinna hefur verið unnin síðan mitt síðasta ár. Ég tel að eitt stærsta mál orkustefnunefndar sé einmitt að móta sýn á hvernig standa eigi að nýtingu vindorku hér á landi. Hér einstakt tækifæri til að taka frumkvæði í því hvernig eigi að byggja upp orkunýtingu með vindorku hér á landi. Nú að skapa svo mynd af nýtingu vindorku að kostnaður við framleitt megavatt hefur lækkað helming á undanförnum 10 árum og reiknað með að kostnaðarfallið lækki enn frekar á næstu örfáum árum. Þannig að staðan verði hér innan fárra ára með þeim hætti að orka framleitt með vindi hér á landi verði á pari við okkar hagstæðustu kosti í vatnsafli. Það hefur komið í ljós að það eru stór tækifæri í vindorkunni hér á landi. Meðalnýting vindmyllna hér á landi hefur verið 50% á meðan hún talin vera 28% á heimsvísu. Samspil vatnsafls og vindafls gefur okkur Íslendingum gríðarlega mikla möguleika á að nýta betur hámarka nýtingu á orkuauðlindum þjóðarinnar. Því vil ég fagna þessu umræðu og kæra þakkir til málshefjanda að taka upp þetta mikilvæga mál hér í þingsal. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Haraldi Trausta Guðmundssyni fyrir að hefja máls á þessari umræðu. En fjárfestar fara mikinn á Íslandi þessar mundir og hver áætlun á fætur annarri skýtur upp kollinum vindmyllugarða þar sem beisla á sem mest af þeirri orku sem landið okkar fagra eða vindurinn hefur upp á að bjóða. Nú síðast voru það bil 27 vindmyllur sem setja upp í landi Sólheima í Laxárdal og eiga lægstu myllurnar að tróna 150 metra eða upp í loft eða rúmlega 2 Hallgrímskirkjuturna. Þær vindmyllur bætast þá við þær 59 vindmyllur sem fyrirhugað að rísi á Garpsdal og á Hróðnýjarstöðum. Íslendingar eru óvanir vindmyllum nema þá frá útlöndum enda hefur ekki mikið farið fyrir þeim á Íslandi nema hvað sem hluti af tilraunaverkefnum. Sú staðreynd að nú eru 86 vindmyllur í pípunum kann að vekja furðu og margur velti því eflaust fyrir sér hvers vegna þessi mikla áhugi hefur nú vaknað sem aldrei fyrr. Það kemur þá fram kannski hinn snjalli fjárfestir við sögu hvernig hann tengir saman pólitíkin á Íslandi, fjárfestingamöguleika og fær út mikinn hagnað. Markmiðið með fjárfestingum að það séu arðbærar og skili sem mestum hagnaði til fjármagnseigenda. Það vissulega margar leiðir til að ná því markmiði, veita örugg lán, kaupa frambærileg fyrirtæki eða fjárfesta í innviðum landa eins og í orkuauðlindum. Kosturinn við orkuauðlindirnar hins vegar að þær eru örugg fjárfesting. Hæstv. forseti, það verður að taka með inn í reikninginn að á Íslandi hefur orkuverð alla tíð verið nokkuð lágt í samanburði við önnur lönd og það hefur því ekki reynst ábatasamt að fjárfesta í orkuframleiðslu hér á landi þar sem virkjanir og vindmyllur eru dýrar og því verður það tekur það langan tíma að greiða þau lán upp á kostnað en fjárfestar fara nú af stað og sjá í sennilega mikinn hagnað í þessu í framtíðinni. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir. Jú, forseti, við ræðum hér vindorku sérstaklega. Mig langar að tala samt svolítið bara endurnýjanlega orku og vindorka náttúrulega hluti af því og það sem gleðilegt núna að loksins verð á vindorku og öðrum endurnýjanlegum orkugjöfum hefur lækkað mjög mikið og tækninni í þessu geira fleytir mjög hratt fram og það náttúrulega vegna hnattrænnar hlýnunar og minni þá eftirspurn eftir mengandi orkugjöfum og nú er svo komið ódýrasta raforka í heimi úr vindorkugörðum á landi í Kína og Bandaríkjunum.
Og þetta eru gleðitíðindi. Hér á landi höfum við náttúrulega búið þannig að við höfum verið með fjölmarga möguleika þegar kemur að endurnýjanlegum orkugjöfum og við ættum algjörlega að fylgjast með vindorku og þróuninni þar. Og ef við ætlum að virkja meira þá held ég að það væri góður kostur þótt að það sé margt sem þurfi að taka til umfjöllunar þar líka og kannski skásti kosturinn vegna þess að þær eru óafturkræfar en mörg náttúrulega höfum við líka, eða afturkræfar meina ég, en mörg höfum við áhyggjur af fuglalífi og raski á því. En ég held að við þurfum líka að spyrja okkur hvort við hér á Íslandi, sem höfum yfirleitt allt til alls, þurfum meiri orku. Þurfum við fleiri virkjanir hér á landi, hvernig svo sem þær eru, kannski ekki bara nóg komið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Hér ræðum við brýnt mál, mikil tækifæri í nýtingu orku, vinds, belgings, gusts, golu, strekkings og steytu, hvort sem það hafaátt eða landátt. Að sama skapi mikil áskorun að velja vindorkuverum stað í sátt við samfélag og náttúru. Þar að auki munum við væntanlega í vaxandi mæli horfa á heildarvistspor framkvæmda og bera saman heildarvistspor mismunandi kosta við orkuöflun. Mín þekking á virkjun vindorku ristir ekki djúpt en ég tel einmitt mjög mikilvægt að við ræðum kosti og áskoranir við nýtingu vindorkunnar sem víðast í samfélaginu. Þessi umræða hér liður í því og vil ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni frumkvæðið. Leiðbeinandi samantekt Skipulagsstofnunar skipulag og vindorkunýtingu góður grunnur undir umræðu eins og þessa. Æskilegt væri að umræða skipulag fari fram sem víðast áður en samfélögin þurfa að taka afstöðu til einstakra umsókna. Spurningar Skipulagsstofnunar ganga út á að fólk velti meðal annars eftirfarandi fyrir sér: raforka ótrygg eða orkuskortur í byggðarlaginu eða á svæðinu? Koma aðrar leiðir til orkuöflunar jafnt eða frekar til álita? Gefur vindorkunýting tækifæri til nýrrar verðmætasköpunar í byggðarlaginu eða á svæðinu? Eru landfræðilegar aðstæður hagstæðar eða óhagstæðar fyrir nýtingu vindorku með tilliti til náttúruverndar, víðerna og víðsýnis? Núverandi eða fyrirhuguð landnýting líkleg til að fara vel eða illa með vindorkunýtingu? Eru aðstæður mismunandi í ólíkum hlutum sveitarfélags? Hvernig eru tengingar við flutningskerfi raforku og fleira mætti telja? Ég hef miklar væntingar til þeirrar vinnu sem nú fer fram hjá stjórnvöldum og ráðherra fór yfir hér í upphafi umræðunnar, því við þurfum bæði skýrari stefnu og lagaramma á þessu sviði. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar að fara hérna aðeins víðar, útvíkka málið aðeins. Hér ræðum við vindorku og framleiðslu á endurnýjanlegri raforku eða endurnýjanlegri orkuframleiðslu. Það er einn vinkill í baráttunni gegn loftslagsbreytingum sem stærsta baráttan sem við höfum staðið frammi fyrir nokkurn tímann og vonandi sú stærsta sem við munum nokkurn tímann standa frammi fyrir, vegna þess að ef það verður mikið stærri en þetta þá er ekki framtíðin björt fyrir mannkynið. En það eru vonarglætur hér og þar í baráttunni gegn loftslagsbreytingum og þar á meðal það einmitt uppgangur og vöxtur í framleiðslu á hreinum orkugjöfum eins og vindi og sólarorku. Aftur á móti tvennt annað sem kannski kemst ekki alveg jafn mikið að, og það annars vegar tengingar, rafmagnstengingar, eins og fólk þekkir nú á Vestfjörðum, að það oft talað að það þurfi meiri orku, já, það þarf meiri orku, en það þarf líka verið að flytja hana á sinn stað. Og hitt síðan sem raun og veru þar sem hnífurinn stendur í kúnni og stóra vandamálið, og það geymsla orku. En nú ein aðferð í þróun eins og margar aðrar sem í stöðugri þróun, segi ég, og núna komnar svolítið svona góða fréttir það vetnisframleiðsla. Vetnisframleiðsla hefur þann galla
að það kostar svo óskaplega mikla orku að búa til vetni. Maður fær ekkert sömu orkuna úr vetninu eins og maður setur í það. En þetta smátt og smátt að skána og eru komið miklar fjárfestingar í þannig við að þróa þá tækni. Þegar þessu tvennu er blandað saman, vetnisframleiðslu sem búin til úr vatni og orku þegar allt kemur til alls og algjörlega og býr ekki til neitt koltvísýring eða neitt því líkt, og hins vegar rafmagnsframleiðslu, þá erum við komin á svolítið græna grein þegar kemur að því að knýja kannski farartæki sérstaklega og vélar sem við getum ekki með góðu móti notað rafmagni, segjum skip, flutningaskip eða flugvélar, eitthvað því. Það allt saman eitthvað sem í framþróun, en þegar kemur orkuframleiðslu, hérna var áðan spurt hvort við þurfum meiri orku, og svarið já, við þurfum miklu meiri orku. Við þurfum ofboðslega mikla orku, ekki bara til þess að knýja rafmagnið í heimilin hjá okkur, heldur líka til þess að búa til aðra orkugjafa sem við getum notað til þess að kljást við ennþá stærri vandamál heldur einfaldlega rafmagnið heima. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða ennþá vindorku og ég vil benda á það að Flokkur fólksins hefur lagt fram lagafrumvarp umhverfisáhrif, þingskjal nr. 90, mál 90, lög umhverfisáhrif á lög nr. 106/2000. Og þar við að leggja fram að öll vatnsorka sem uppsett afl 200 kW eða meiri og vindorka sem með 2 megawatt eða meiri fari í umhverfismat og framkvæmdamat, og þetta verður því að segja að við verðum að passa okkur líka að því að þróunin svo hröð að við getum ekki í sjálfu sér byggt upp rosa vindmyllugarða hér á Íslandi. Vegna þess að ef við höfum að velja réttu staði þá það vatn eða sjór, vegna þess að þar yfirleitt mestu vindurinn og kannski minnstu áhrifin. En ég verð bara að segja svo að þegar maður sér þessa stóru vindmyllugarða erlendis að þetta forljótt. Það verður bara að segjast alveg að þetta lítið á umhverfinu. Og mér hugnast til dæmis ekki sú tilhugsun sem hefur verið sett upp að setja upp svaka vindmyllugarð á Vestfjörðum eða sunnanverðum Vestfjörðum, akkurat þar sem arnahreiður eru hvað mest, og ég bara segi fyrir mitt leyti við verðum að sjá til þess að þegar svona mat fer fram að það sé gert þannig að það sé á þeim stað þar sem það veldur, eins og ég áður sagt, minnstum skaða á náttúru og fuglalíf. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, þegar kemur nú að lokum þessar umræðu þá ber nú að þakka öllum sem hafa tekið þátt og ráðherra hæstv. Sérstaklega. Það ánægjulegt að sjá þessa jákvæðni í garð vindorku svona sem fyrstu skref. Það heilmargt eftir eins og ég nefndi. Og það sem ég vil ekki sjá, það einhvers konar kapphlaup án ramma, kapphlaup fyrirtækja, sveitarfélaga við að afgreiða fullt af vindorkugörðum inn í skipulag og annað slíkt. Það þarf að hægja á og koma böndum yfir þennan góða orkukost. Svo langar mig að benda á eitt, að það mjög mikilvægt að hlutfall vindorku í heildarorkuframleiðslunni sé hverju sinni skilgreint. Og af hverju það? Það vegna þess að það ekki hægt að stjórna flutningi raforku ef að höfuðáhersla er lögð til dæmis á vindorku annars vegar og jarðhitaorku hins vegar, vegna þess að það ekki hægt að regúlera, sem menn kalla, flutninginn nema að hafa mjög stöðuga orkuframleiðslu, og það auðvitað vatnsvirkjanir. Þannig að þetta verður alltaf að vera bland í poka og það verður að vera mjög vel skilgreint hvert hlutfallið af heildinni hverju sinni. Varðandi skilgreint svæði þá langar mig að benda á það að svona grunnúttekt Einars Sveinbjörnssonar veðurfræðings til, þar sem búið að flokka landið í svona heppileg vindorkusvæði, og svo þarf auðvitað að taka tillit til ótal annarra þátta þegar verður farið að ákvarða
megi nota og hvað ekki, sjónmengun, fugladauði, þetta allt saman hlutir sem þarf að taka tillit til. Og varðandi afturkræfnina, þá langar maður að minna á það að þetta inngrip í náttúruna. Það eru lagðir burðarvegir, það eru búin til hífingarplön og síðast ekki síst, það losun frá öllu ferlinu, frá því að vindmyllur eru búnar til og þangað til búið að setja upp. Það ekki stórt vistspor meðan það eru í rekstri, en svo aftur þegar þeim fargað. Og að lokum tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég vil þakka þeim sem tóku þátt hér í umræðinu fyrir þá þátttöku og ég verð að taka undir líka með þeim þingmönnum sem hafa hér nefnt það sérstaklega að svona samstaðan í svona grundvallaratriðum nú töluvert meiri heldur en ég kannski hafði átt mig á eða leyft mér að vona. En auðvitað snýst þetta alltaf útfærslu eins og í öllum málum og við munum hafa ýmsar skoðanir á því. En það auðvitað felast í þessu mikil tækifæri þegar ég heyri hvernig umræðan þessa orkuframleiðslu hún töluvert ólík umræðum aðrar aðferðir og ég held að það sé tækifæri því fyrir Alþingi. Og langaði að nefna sömuleiðis samspilið sem hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson kom inn á og fleiri, vindorku við vatnsaflið. Það að segja að við auðvitað erum í dag að sóa of miklu rafmagni og getum með uppbyggingu vindorku í rauninni komið í veg fyrir þá sóun eða minnkað hana a.m.k. töluvert og náð þannig þá meiri nýtingu vegna þess hversu vel vindorkan vinnur með vatnsaflinu. Og mig langaði síðan að lokum bara til þess að setja þessi samhengi að ég nefndi áðan hvar regluverkið ætti heima. Það að segja, þetta þá eitthvað sérstaklega innan rammalöggjafarinnar og mér finnst þar mikilvægt að þetta fari ekki inn í rammann sem plaggið sem við leggjum hér fram, enda hefur okkur ekki tekist að afgreiða það með sómasamlegum hætti í allt of langan tíma og þess vegna finnst mér í raun ekki komið til greina að þetta fari inn í það plagg, en heldur þurfi þetta að vera í sérstöku regluverki, í einhvers konar sérstökum farvegi þrátt fyrir að það einhverju leyti heima undir lögum vernd og nýtingu orkukosta. Þá lokið sérstakri umræðu vindorku og vindorkuver og við þurfum að kjósa hér afbrigði. Svo háttar til 4. dagskrármálið að of skammt liði frá útbýtingu nefndarálits á þingskjali 206. Þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingartillöguna á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin.
Hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti. Þingflokkur Pírata greiðir atkvæði gegn þessari flýtimeðferð á máli sem hefur skerðandi áhrif á borgararéttindi sem varin eru í stjórnarskrá Íslands og hefur ekki fengið neinn umsagnarfrest, hefur ekki notið nokkurs samráðs við hlutaðeigandi og hlutaðeigandi félög sem að njóta félagafrelsis hafa ekki einu sinni verið látin vita því að þessi lög eigi að taka gildi þau í dag. Af því leiðir að þingflokkur Pírata greiðir atkvæði gegn því að réttindi borgaranna séu sett í jafn mikinn ruslflokk og meðferð þessa máls ber vitni um. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði? Atkvæðagreiðslu er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 35 atkvæðum, 4 segja nei og 1 greiðir ekki atkvæði. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið. Meðferð sakamála, stjórnarfrumvarp, mál nr. 170 á þingskjali 170, nefndarálit á þingskjölum 203 og 205, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti. Ég mæli hérna fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum meðferð sakamála, nr. 88/2008, með síðari breytingum, eða sölu haldlagðra og kyrrsettra eigna og muna og fleira. Þetta sem sé nefndarálit frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar sem hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Áslaugu Jósepsdóttur og Rögnu Bragadóttur frá dómsmálaráðuneyti. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á ákvæðum laga meðferð sakamála nr. 88/2008. Frumvarpið er liður í því að bregðast við tilmælum alþjóðlega fjármálaaðgerðarhópsins eða Financial Action Task Force sem gerði úttekt á vörnum Íslands gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka á árinu 2017, en Ísland er aðili að þessari stofnun. Frumvarpinu er ætlað að koma til móts við eitt þeirra atriða sem FATF gerði athugasemd við í úttekt sinni. Það er skort á reglum hvernig eigi að meðhöndla muni og eignir sem hafa verið haldlagðar eða kyrrsettar af þar til bærum yfirvöldum. Meirihluti nefndarinnar leggur áherslu á að frumvarpið sé mikilvægur liður í að styrkja íslenska löggjöf og framkvæmd þegar kemur að þessum málaflokki. Meirihlutinn leggur til breytingar á frumvarpinu sem eru tæknilegs eðlis, en leggur til að frumvarpið verði sem sé samþykkt með eftirfarandi breytingum. 1. Á eftir orðunum sölu muna eða eigna í 2. efnismálsgrein 1. greinar komi samanber 1. málsgrein. Fyrirsögn frumvarpsins verði síðan frumvarp til laga breytingu á lögum meðferð sakamála nr. 88/2008 með síðari breytingum, sala haldlagðra og kyrrsettra eigna og muna. Jón Steindór Valdimarsson skrifar undir þetta nefndarálit þó með þeim fyrirvara að fyrirvarinn og hraðinn og afgreiðslu þessa máls og þar með sá tími sem nefndin hafði til að fjalla málið endurspegli ekki þau vinnubrögð sem nefndin vill hafa við umfjöllun og afgreiðslu mála. Nefndinni sé þó vorkunn þar sem miklir hagsmunir eru í húfi en átelja verður harðlega andvaraleysi og seinagang ríkisstjórnarinnar við undirbúning málsins. Anna Kolbrún Árnadóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifar undir álitið með heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fastanefnda Alþingis. Og undir þetta rita sá sem hér stendur Páll Magnússon, Andrés Ingi Jónsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Jón Steindór Valdimarsson með fyrrgreindum fyrirvara og Þórarinn Ingi Pétursson. Til máls tekur framsögumaður minnihlutar allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég geri hér stuttlega grein fyrir minnihlutaáliti á þingskjali 203. Ég ætla að fara yfir þau atriði sem þar koma fram en vísa að öðru leyti
til minnihlutaálitsins sjálfs. En í fyrsta lagi þá telur minnihlutinn að þinglega meðferðin á þessu máli hafi verið óviðunandi, eins og reyndar mér sýnist vera óumdeilt, en menn beita þá fyrir sér nauðsyninni þar. Hins vegar að þá kom fram á fundi allsherjar- og menntamálanefndar að í ljós hefði komið að hraða þyrfti meðferð frumvarpsins 1. september síðastliðinn, 2019. Aftur á móti í greinargerð frumvarpsins kemur fram að þetta hefði átt að vera orðið ljóst samkvæmt skýrslu úttekt TAFT í apríl 2018 í fyrra. Þannig að minnihlutinn fær ekki séð að það hafi verið þörf á því að bíða svona lengi með þetta mál. Það hefði mátt leggja það fram miklu fyrr þannig að það fengi sómasamlega þinglega meðferð, en svo var ekki eins og frægt er orðið. Í þriðja lagi að þá snýr frumvarpið að eignarrétti og það er stuttlega farið yfir það í greinargerð frumvarpsins það hvernig það er talið standast ákvæði stjórnarskrárinnar eignarrétt. Nú má vel vera að þau rök séu góð og gild, en það fannst ekki tími til þess að fara yfir þau almennilega að mínu mati og engin rökar að áttu sér stað það og mér þykja rökin ekki sérstaklega sterk við fyrstu sýn. Vel má vera að þau gangi upp, en þegar þinglega meðferðin er svona að þá er ekki hægt að tryggja það með viðunandi hætti að áliti minnihlutans. Og síðast ekki síst að þá vekur minnihlutinn athygli á því að umsagnar aðilar eða þeir aðilar sem sóst var eftir sérstaklega afstöðu frá voru dómsmálaráðuneytið sjálft, héraðssaksóknari, lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu, ríkislögreglustjóri, ríkissaksóknari og tollstjóri. Og þetta eru allt aðilar sem komu að samningu frumvarpsins, þannig að það hefði nú verið skrítið ef þar væru aðilar sem væru á móti því eða hefðu eitthvað við það að athuga. Engir aðilar, við höfum ekki heyrt frá neinum aðilum sem gætu orðið fyrir þessari löggjöf með réttu eða röngu. Við vitum ekkert það, hvort sem það eru fjármálastofnanir eða hver annar. Ég veit ekki einu sinni hvað aðilar það ætti að vera. Það er þinglega meðferðin einfaldlega náði ekki fram að ganga, engin umsagnarfrestur, þar af leiðandi engar innsendar umsagnir umfram þær sem var sérstaklega beðið frá þeim sem sömdu frumvarpið eða tóku þátt í því. Og vel má vera að þetta mál sé sauðmeinlaust og bara hið besta mál. Ég bara get ekki vitað það með svona þinglegri meðferð og minnihlutinn getur því ekki stutt málið að svo stöddu. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég get tekið undir með hv. þingmanni að sá flýtir sem er á afgreiðslu þessa máls er ekki til fyrirmyndar og eitthvað sem þingið ætti að forðast í hvívetna. Hins vegar langar mig að spyrja vegna þess að hann víkur sérstaklega að því hverjir hafi verið inntir eftir skoðun sinni af hálfu nefndarinnar. Þar nefnir hann þá aðila sem kom að samningu frumvarpsins sem var haft samband við eftir embættismannaleiðum. Við fengum nefndarritara til að sjá það, en það var engum meinað að leggja til gestakomur til dæmis. Það var rætt á fundi allsherjar- og menntamálanefndar og þar man ég ekki betur en að þingmaðurinn sitji eins og sá sem hér stendur. Og mig langar að spyrja hvaða gesti lagði hv. þingmaður til að kæmi á fund til að rannsaka máli betur sem að nefndin varð ekki við. Eða var það kannski þannig að hann eins og við hinn lagði ekki til neina gestakomur? Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það lá alveg fyrir að það ætti að samþykkja þetta mál fyrir miðnætti á morgun og þess vegna það yrði ekki það umsagnarferli sem þarf til þess að svona mál fái viðunandi meðferð. Ég stakk ekki upp á neinum gestum, það er alveg rétt hjá hv. þingmanni, enda hafði ég hreinlega ekki tíma til þess að velta fyrir mér hvaða gestir það ættu að vera. Við ræddum þetta aðeins í nefndinni og ég meina hv. þingmaður er ekki ósammála því að þetta er eins skammur tími og hægt er að hafa til þess að samþykkja frumvarp hér yfir höfuð. Þannig að ég ætla bara með fullri virðingu, virðulegi forseti, að hafna því að ég beri ábyrgð á þessum vinnubrögðum og á þessum frumvarpi. Það liggur alveg ljóst fyrir hver ber ábyrgð á því. Og enn fremur eins og segir í minnihlutaálitinu að þá hefur þetta legið fyrir frá því í fyrra að það þyrfti að ráðast í þessar lagabreytingar samkvæmt skýrslu úttekt FATF og þess vegna hefði þetta mál alveg getað fengið þá þinglegu meðferð sem átti skilið. Nú vorum við hérna í stjórnarandstöðunni beðin svokallað gott veður
af hæstv. Forsætisráðherra til þess að þetta mál kæmist hvað hraðast í gegn. Ég sjálfur þannig gerður að ég vil helst ekki búa til vandamál, ég vil leysa vandamál. Þegar ég sá fyrir mér að það væri algjörlega óhugsandi að þetta mál myndi fá þá þinglegu meðferð sem þetta að fá, þá var ég ekki að gera neitt sem ég taldi að myndi tefja fyrir málinu. En ég held að það sé alveg ljóst. Ég gat ekki gert mér í hugarlund hvaða gestir það ætti að vera. Og jafnvel ef þau fengi 1 eða 2 gesti inn, það hefði það ekki dugað. Það alveg samkvæmt litið á þetta. Þessi málsmeðferð einfaldlega dugar ekki til. Það ástæða fyrir því að við erum með 2 eða 3 vikna umsagnarfrest á málum. Og þegar mál varðar til dæmis stjórnarskrá lýðveldisins, eignarrétt þar inni, þá er augljóst að það þarf slíkt ferli. Þannig að ég get alveg tekið við pillu hv. þingmanns, ef pillu skal kalla, en ég frábið mér það að bera ábyrgð á því að þinglegri meðferð þessa máls. Það er alveg ljóst hvar svo ábyrgð liggur, hún liggur hjá ríkisstjórninni sjálfri. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, það er nú óþarfa viðkvæmni í þingmanninum að líta svo á að ég sé að leggja ábyrgð á meðferð málsins á hann. Hins vegar er það einfaldlega þannig, og ég tek undir með þingmanninum, að þessi málsmeðferð er engan veginn til fyrirmyndar. Svona á ekki að gera frumvörp að lögum, en í þessu tilviki þá einmitt var ákveðið, nú vantar mig íslenska orðið, above our pay grade. Það var ákveðið að æðri stöðum í stjórnsýslunni fyrir ofan okkur þingmanninn háttvirtan að einmitt þetta mál fengi gott veður og við hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson erum jafnsettir undir það. Og jú, það hefði örugglega verið hægt að láta sér detta í hug einhverjir gestir sem hefðu varpað öðru ljósi. Þingmaðurinn gagnrýndi ekki að við hefðum ekki kallað til neina gesti, heldur gagnrýndi að við hefðum kallað til einhliða sjónarmið frá fólki sem kom að samningu frumvarpsins. Og það er alveg góðra gjalda vert. Og þingmanninum hefði alveg eins og öðrum í nefndinni geta hugkvæmst einhverjir aðilar sem hefðu geta brugðist við með stuttum fyrirvara, annað eins og nú gerst á þessu þingi, mætt fyrir nefndina og komið sínum sjónarmiðum að framfæri. En það er ekki hægt að láta eins og sá möguleiki hafi engan veginn verið fyrir hendi í umfjöllun nefndarinnar. Það þykir mér bara ekki heiðarleg framsetning. Þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, með þessum skamma tíma sem við fengum, þá er ekkert viss um að við hefðum getað, ég veit ekkert hvaða gesti við hefðum átt að kalla til. Ég bara veit það ekki. Og þetta var þannig í gær að ég mætti á fund allsherjar- og menntamálanefndar og vissi ekki að málið yrði á dagskrá, eins og því hefði verið bætt við dagskrána skömmu þar áður. Ég hefði bara ekki tekið eftir því. Ég hefði bara kynnt mér dagskrána of snemma. Ég nefndi það í upphafi fundarins og í samskiptum mínum með formann nefndarinnar. Ég hefði ekki lesið málið eins og ég hefði ekki vitað að vera á dagskrá fyrr en það var komið á dagskrá og gestirnir voru á leiðinni inn. Þannig var þetta. Og í kjölfar þeirra gestir komu, þá veltum við fyrir okkur hvaða gesti ættum við að fá. Og ég verð bara að viðurkenna, virðulegi forseti, ég er bara ekki betur gerður maður en svo að ég þarf aðeins meiri tíma heldur en þetta til þess að velta því fyrir mér hvaða gesti að taka inn mál sem ég hef ekki einu sinni haft færi á því að lesa. Ég er bara ekki betri þingmaður en það, virðulegi forseti. Hvað var, svo fyrir utan það, við látum alveg liggja milli hluta hver beri ábyrgð á hverju, til hann ekkert viðkvæmna minni hálfu, en jafnvel við köllum það að það samt sem áður stendur það eftir að það kom ekki fram nein sjónarmið nema þeirra sem að unnu að frumvarpinu. Alveg burtséð frá því hverjum það er að kenna, þá er það staðan og það er ástæðan fyrir því, meðal ástæðan fyrir því að minnihlutinn getur ekki stutt þetta mál að svo stöddu. Segjum bara að gamni að það sé mér sjálfum að kenna eða minnihlutanum, þá er það samt þannig. Og þá er það samt ekki nógu góð þingleg meðferð og gerir það samt að verkum að minnihlutinn getur ekki stutt málið eins og það er. Þannig liggur þetta uppi. Að því sögðu, þá skil ég mæta vel stöðuna sem að þingmenn til dæmis stjórnar meirihlutans eru komnir í, að þurfa að samþykkja eitthvað mál sem að enginn vill meina að þingleg meðferð sé nógu góð á. Ég skil alveg stöðuna. En ég er bara þeirra sannfæringar, einhvern tímann verðum við að segja stopp, nei, við eigum ekki að leyfa okkur þessi vinnubrögð. Þetta er ekki í fyrsta skiptið og sennilega ekki það síðasta sem hérna kemur inn mál sem hefði geta komið miklu fyrr inn. Sem við þurfum að samþykkja á augabragði og fara að kýðast málsmeðferðina frekar en efnisinnihald frumvarpsins, eins og við ættum að gera ef þinglega meðferðin væri nógu góð.
Þannig ég skil þetta eftir svona, virðulegi forseti, en ég gleymdi að nefna hérna áðan að minnihluti samanstendur af þeim sem hér stendur og hv. þingmanni Margréti Tryggvadóttur. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, ég ætla nú ekki að taka til máls í þessu máli, heldur ræða þessa hluti í næsta máli sem er sömu vanköntum háð, að sjálfsögðu gagnvart þessum flýti, en líka í eðli sínu. Og ég kem hérna upp einfaldlega vegna orða sem að hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson lét falla að þessi málsmeðferð væri ekki til fyrirmyndar. Og ég vildi leyfa mér að andmæla þeirri skilgreiningu vegna þess að það að afgreiða mál þar sem að hagsmunirnir sem skarast á eru réttindi borgaranna sem eru stjórnarskrárvarin, gagnvart því að einhver fyrirtæki út í bæ þurfi að skila inn meiri pappírsvinnu, eigi kannski erfiðara með sín viðskipti og að við skömmumst okkur svolítið á alþjóðavettvangi fyrir að halda áfram að vera töluvert svona illa séð af þessum FATF samtökum og teljumst ekki uppfylla okkar skuldbindingar að þeirra hálfu. Ef að ég á að fara fram á það hagsmunamat að þá finnst mér eðlilegt að ef að að ræða skerðingu eða inngrip í réttindi borgaranna að þau hljóta að hafa forgang fram yfir einhver óþægindi. Þannig að halda því fram að málsmeðferðin sé ekki til fyrirmyndar finnst mér bara allt of vægt til orða tekið. Mér finnst þessi málsmeðferð óásættanleg. Þess vegna erum við ósammála þessu máli núna og líka því næsta. En þetta var nú bara kannski smjörþefur af því sem á eftir kemur. Ég vildi bara koma þessu svona á framfæri í þessu máli svo að það sé skrásett líka. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, skráningarskylda félaga til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri, stjórnarfrumvarp, mál nr. 190 á þingskjali 194, nefndarálit á þingskjali 206, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögu fyrir hönd meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar frumvarp til laga um skráningarskyldu félaga til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri. Þetta er á þingskjali 206. Eins og kemur fram í nefndarálitinu þá fékk nefndin á sinn fund ýmsa aðila frá ráðuneyti ríkislögreglustjóra, frá atvinnuvegaráðuneyti, dómsmálaráðuneytinu, ríkislögreglustjóra og ríkisskattstjóra. Með frumvarpinu er lagt til að ný heildarlög um skráningarskyldu félaga til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri öðlist gildi. Frumvarpið er tilkomið vegna athugasemda alþjóðlegs vinnuhóps um aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. FATF er skammstöfunin fyrir Financial Action Task Force. Að slík félög séu ekki skráningarskyld hér á landi. Frumvarpið er að hluta til byggt á vinnu við frumvarp til laga um félög til almannaheilla sem lagt var fram á síðasta þingi og endurflutt lítillega breytt á þessu þingi og hv. efnahags- og viðskiptanefnd hafði það mál til umfjöllunar og mun eftir að hæstv. ráðherra flytur það mál taka það aftur til efnislegrar umfjöllunar. Í áhættumati greiningardeildar ríkislögreglustjóra vegna peningaþvættis og fjármögnunar hryðjuverka frá apríl á þessu ári sem var unnin í kjölfar úttektar FATF á vörnum Íslands í þeim efnum var meðal annars fjallað um félög til almannaheilla. Tekið var fram að lögreglan þekkti engin dæmi um að almannaheillafélög hefðu verið misnotuð til peningaþvættis eða fjármögnunar hryðjuverka. Hins vegar skorti heildaryfirsýn yfir félög til almannaheilla, upplýsingar um fyrirsvarsmenn þeirra og fleira og hvort þau starfi yfir landamæri, samkvæmt þessari úttekt ríkislögreglustjóra. Með þessu frumvarpi er brugðist við þeim veikleikum í íslenskri löggjöf að þessu leyti sem greindir voru í áhættumati greiningardeildarinnar og í úttekt FATF. Þannig að ríkislögreglustjóri og FATF eru samstiga í þessu mati sínu.
Vegna þeirra aðstæðna sem brugðist er við með frumvarpinu er nauðsynlegt að lögin öðlist gildi samanber 23. grein frumvarpsins. Samkvæmt ákvæði til bráðabirgða í frumvarpinu skulu almenn félagasamtök sem falla undir gildissvið frumvarpsins breyta skráningu sinni í félag til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri við gildistöku laganna og skila þeim upplýsingum sem skrá skal til almannaheilla félagaskrár ríkisskattstjóra. Samkvæmt upplýsingum nefndarinnar er talið að á 300 félaga heyri undir gildissvið laganna og hefur ekki unnist ráður að gera þeim viðvart. Í þessu ljósi leggur meirihlutinn áherslu á að sanngirni og meðalhófs verði gætt við þá vinnu sem framundan er við að hafa samband við félögin og veita þeim upplýsingar, leiðbeiningar og eðlilega fresti til að uppfylla skilyrði laganna. Og ég hygg, frú forseti, að mér sé óhætt að upplýsa það að á fundi nefndarinnar með ríkisskattstjóra í gær kom sameiginlegur skilningur nefndarinnar og ríkisskattstjóra að þannig yrði staðið að verki. Sá skilningur var skýr og eindreginn. Í 6. kafla frumvarpsins er fjallað slit félags með dómi. Í 1. málsgrein 14. greinar kemur fram að dómari geti að beiðni málsaðila stöðva starfsemi félags til bráðabirgða hafi mál verið höfðað til slita á því. Í 2. málsgrein kemur fram að heimilt sé að banna starfsemi félags til bráðabirgða samkvæmt 1. málsgrein að beiðni ráðherra eða ríkissaksóknara þrátt fyrir að mál hafi ekki verið höfðað og að slíkt bann falli niður verði ekki krafið slita á félaginu innan 14 daga frá útgáfu bannsins. Í ákvæðinu kemur ekki skýrt fram hver megi leggja slíkt bann á starfsemi félags séu skilyrði þess uppfyllt. Meirihluti leggur til að skýrt verði tekið fram að slík heimild sé í höndum dómara. Til umræðu kom í nefndinni að beiting heimildar í þessu ákvæði, það er að segja 2. málsgrein 14. greinar, felur í sér verulegt og íþyngjandi inngrip í rekstur félags. Mikilvægt væri að slíkri heimild yrði ekki misbeitt í öðrum tilgangi en til er ætlast. Samkvæmt ákvæðinu geta ráðherra og ríkissaksóknari lagt fram beiðni bráðabirgðabann við starfsemi félags ef líkur eru á að félag brjóti ella verulega gegn lögunum eða skilgreindu tilgangi samkvæmt samþykktum félagsins. Meirihlutinn telur rétt að setja beitingu heimildarinnar þrengri skorður og leggur til að beiðni beitingu hennar geti aðeins stafað frá ríkissaksóknara en að vísun til ráðherra falli brott úr ákvæðinu. Jafnframt leggur meirihlutinn til að skilyrði þess að bráðabirgðabann megi leggja á sé að rökstuddur grunur sé að félag brjóti verulega gegn lögunum eða skilgreindum tilgangi sínum. Auk þessara breytingartillagna sem ég hef gert grein fyrir hér þá eru nokkrar aðrar breytingartillögur sem ég ætla ekki að rekja en þær eru tæknilegs eðlis og hafa ekki efnisleg áhrif. Undir nefndarálit þetta rita hv. þingmenn, auk þess er hér stendur Óli Björn Kárason, hv. þingmenn Brynjar Níelsson, Bryndís Haraldsdóttir, Ólafur Þór Gunnarsson og Silja Dögg Gunnarsdóttir. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður Óli Björn Kárason fór hér og nefndarformaður efnahags- og viðskiptanefndar fór hér ágætlega yfir efnisatriði málsins og nefndarálit með breytingartillögu meirihluta nefndarinnar. En mig langar samt sem áður að grípa hér aðeins niður í greinargerð málsins þar sem fram kemur til dæmis að Ísland hafi gekk til samstarfs við FATF 1991
og með því þá skuldbundum við okkur til að samræma löggjöf og lög, starfsreglur að tilmælum þessara samtaka. Ef að ríki innleiða ekki tilmæli til þess að efla varnir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, þá fá þau venjulega frest til þess að gera úrbætur. Og ef að það er ekki gert, að þá fara ríki á svokallaðan gráan lista sem að getur haft víðtæk áhrif á fjármálakerfi í heild sinni og trúverðugleika okkar á alþjóðavettvangi. Og það skiptir almannahagsmuni mjög miklu máli, þar að segja að við stöndum okkur í þessum úttektum og gerum þær úrbætur sem kallað er eftir. En vissulega, eins og þingmenn hafa nefnt, þá er málsmeðferðin á þessu máli ekki góð, hraðinn of mikill og upplýsingar til dæmis hafa ekki komist áfram til þeirra félaga sem að þessar breytingar á löggjöf beinast að, og það er ekki gott. En að því sögðu að þá vil ég undirstrika það sem að kemur fram í nefndaráliti meirihlutans, með hvaða hætti hægt er að koma til móts við þessa ágalla á málsmeðferðinni, og ég ætla að grípa hér niður í lok nefndarálitsins þar sem stendur að heimildin sé í höndum dómara. Nú er ég að tala um 14. grein, afsakið, ég er svona aðeins að hugsa fram fyrir mig. Það er að segja að starfsemi félaga til bráðabirgða, bann við henni það sé eingöngu heimild dómara til þess að gera slíkt. Og meirihluti nefndarinnar talar að 2. málsgrein 14. greinar feli í sér verulegt og íþyngjandi inngrip í rekstur félags. Mikilvægt væri að slíkri heimild yrði ekki misbeitt í öðrum tilgangi en til væri ætlast. Og svo heldur þetta áfram, hér segir einnig: meirihlutinn telur rétt að setja beitingu heimildarinnar þrengri skorður og leggur til að beiðni beitingu hennar geti aðeins stafað frá ríkissaksóknara en að vísun til ráðherra falli brott úr ákvæðinu. Jafnframt leggur meirihlutinn til að skilyrði þess að bráðabirgðabann megi leggja á sé að rökstuddur grunur sé að félag brjóti ella verulega gegn lögum eða skilgreindum tilgangi sínum. Þetta er alveg skýrt, og einnig hér í greinargerðinni með málinu á blaðsíðu 11 að þá er fjallað samræmi við stjórnarskrá og alþjóðlegar skuldbindingar, og þar stendur, með leyfi forseta: ákvæði frumvarpsins samræmist stjórnarskrá Íslands en frelsi manna til að stofna og gangi félög er vernduð af 74. grein stjórnarskrár lýðveldisins Íslands. Í frumvarpinu er ekki að finna takmarkanir á rétti manna til að stofna og gangi félög, en það hefur verið að geyma reglur þau félagasamtöku sem falla innan gildissviðs þess. Það er félög til almannaheilla sem stofnað er til eða starfrækt er í þeim tilgangi að safna og útdeila fjármunum í almannaþágu og eru með starfsemi yfir landamæri. Og hér segir einnig, með leyfi forseta: reglur frumvarpsins eru einnig í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar, til dæmis EES-samninginn, en í því sambandi má nefna að Evrópusambandið hefur stefnt að setningu sérstakra reglna frjáls félög og sjálfseignarstofnanir. Setning þeirra reglna hefur þó dregist af ýmsum ástæðum. Og svo er hér aftur nefnt að frumvarpið er í samræmi við kröfur FATF. Ríkisskattstjóri heldur utan mjög góða félagaskrá, og okkur var tjáð á fundi nefndarinnar að hún væri mjög góð og að þau teldu að lítið mál væri að laga hana til. Og það er að segja að í frumvarpinu er lagt til að félög til almannaheilla sem safna og útdeila fjármunum í almannaþágu eru með starfsemi yfir landamæri verði skráð í fyrirtækjaskrá sem ríkisskattstjóri starfrækir og haldin verði aðgreinileg skrá framangreind félög. Og þetta sem sagt að aðgreina þessa skrá með þessum tilteknu félögum frá öðrum, að það ætti ekki að
vera mjög flókið, var okkur tjáð. Og ég segi aftur að þrátt fyrir að það liggi í augum uppi og við þurfum ekki að deila það að þessi málsmeðferð sé náttúrulega ekki nógu góð, þá hefur meirihluti nefndarinnar brugðist við með nefndaráliti sem að tryggir ákveðin réttindi og meðalhóf varðandi 14. grein frumvarpsins sem ég tel vera fullnægjandi. Og ég tel að hagsmunum okkar sé betur borgið með því að bregðast svo hratt við til að koma til móts við þessar úrbætur frekar en að gera það ekki. Að ég tel að það myndi hafa, já, það segir hér í greinargerðinni að það geti haft mjög alvarleg áhrif fyrir okkur, trúverðugleika okkar út á við og það er ekki gott. Jú, félögin, ég tel málið eins og það er útfært og eins og meirihluti nefndarinnar afgreiða að það muni ekki skaða eða vera verulega íþyngjandi fyrir félögin. Ég tel svo ekki vera. Og það kemur fram að þeim verði gefinn tími og aðstoðuð og annað slíkt til að koma til móts við þessar viðbótarkröfur sem að lagðar eru til með þessum breytingum, lagabreytingum, sem að ég held að séu sanngjarnar og tryggi réttindi félaganna og félagsmanna. Að þessu sögðu, herra forseti, frú forseti, líki máli mínu. Háttvirtur 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, veitir andsvar við ræðu hv. þingmanns. Frú forseti, nú er það svo að 6. apríl 2018 kom þessi svarta skýrsla stöðu Íslands þegar kemur að vörnum gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Það er svolítið góður tími síðan og stjórnvöld unnið að því að reyna að bæta stöðu landsins hvað þetta varðar. Og það var ljóst núna fyrir nokkrum vikum að Ísland þyrfti að gera betur og það þyrfti að fara í þetta mál sem við erum að ræða hér. Ríkisstjórnin og stjórnarmeirihlutinn fer fram á það við minnihlutann að hann taki þátt í þessu og komi ekki í veg fyrir að þetta mál verði afgreitt hér innan við sólarhring. Ég geri mér alveg grein fyrir því að það þarf að fara í þetta mál og ég vil ekki taka áhættuna á því að það fari ekki í gegn á tilsettum tíma. En ég vil spyrja hv. þingmann hvort að það sé ekki virðingarleysi gagnvart stjórnarandstöðunni og svona, já, að það sé einhvern veginn svona gengið að henni vísri að hafa ekki tekið fulltrúa stjórnarandstöðuna með í að vinna málið. Því það er alveg ljóst að þurfti að vinna það og vinna hefur staðið í einhvern tíma. Af hverju tók stjórnarmeirihlutinn ekki stjórnarandstæðinga með sér í undirbúning á þessu þingmáli fyrst að það fer ekki í gegn nema með því að stjórnarandstaðan sættir sig við það að fá ekki fullnægjandi upplýsingar allar hliðar málsins frá öllum sem að mögulega gætu gefið upplýsingar og skýrt myndina. Og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, hér í ræðu með fyrra máli var talað að það væri nú fólk sem væri ofar okkur í hvaða launaröðin eða hvernig það var orðað sem að tæki ákvarðanir sem að okkur væri stundum gert að fylgja. Og ég tel til dæmis varðandi þessar spurningar þingmannsins hv. Oddnýjar Harðardóttur, ég get ekki svarað fyrir það
aumur þingmaður hvers vegna sú ákvörðun var tekin eða var sú ákvörðun tekin að hafa ekki fulltrúa stjórnarandstöðunnar með í þessari vinnu. Ég hef ekki hugmynd hvernig var staðið að mannavali og verkefnastýringu í þessu máli. Andsvar síðara sinni, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég spurði hv. þingmann að þessu vegna sem ég heyrði ekki betur en í hennar ræðu að henni þætti þrátt fyrir allt máli vel undirbúið og það var ekki í nokkur vandræði því samfara að samþykkja það og hún teldi sig vel upplýsta. En nú er það svo að þau félagasamtök sem að frumvarpið mun hafa áhrif á vita ekki neitt og hafa ekki fengið tækifæri til þess að koma með athugasemdir við frumvarpið. Nú má vera að hv. þingmaður upplifir sig sem auman stjórnarþingmann og ekki hef ég nú fengið þá upplifun af henni, vinnandi með henni í mörgum nefndum. Þannig að ég spyr hv. þingmann hvort að þingmönnum stjórnarliða, hvort að þeim finnist ekki eða hvort hún hefur hvergi heyrt þessa kröfu eða þann skilning á stöðu stjórnarandstöðunnar í þessu máli og áhrifaleysi. Og ég get alveg lofað hv. þingmanni einu: það mun ekki gerast aftur að Samfylkingarþingmenn sitji þegjandi undir svona flýtimeðferð ef að vitað var að það hefði mátt taka stjórnarandstöðuna til samráðs og undirbúnings fyrir. Þetta er í síðasta skipti sem að það gerist. En það er ekki í fyrsta skipti sem að ríkisstjórnarflokkarnir og hv. stjórnarþingmenn taka þátt í þessu með hæstv. ríkisstjórn að keyra svona mál í gegn á methraða. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Já, frú forseti. Nei, hv. þingmaður sem hér stendur hefur ekki heyrt af þessari kröfu en það kann vel að vera að hún hafi heyrst en þingmaðurinn hafi verið utan við sig. Það gerist. Vel undirbúið. Ég myndi nú ekki taka svo djúpt í árinni. Ég held að og eins og ég sagði áðan að málsmeðferðin ekki nógu góð. Ég margendurtók það hér áðan vegna þess og ég gagnrýni það jafnt og hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir að ekki hafi gefist ráðrúm til þess að gera þeim félögum viðvart sem að þessar breytingar á lögum beinast að. En það segir hér í nefndaráliti meirihlutans, með leyfi forseta, hér segir: samkvæmt upplýsingum nefndarinnar er talið að á 300 félaga heyri undir gildissvið laganna og hefur ekki áunnist ráðrúm til að gera þeim viðvart. Í þessu ljósi leggur meirihlutinn áherslu á að sanngirni og meðalhófs verði gætt við þá vinnu sem fram undan er við að hafa samband við félögin og veita þeim upplýsingar, leiðbeiningar og eðlilega fresti til að uppfylla skilyrði laganna. Og eins og ég sagði áðan að þá fór ríkisskattstjóri yfir það á fundi nefndarinnar með okkur hvort það var í morgun eða gær að hvernig félagaskráningu er háttað og svaraði því til að þessi aðgreinda skrá og það væri ekki mikið mál að útfæra það og aðstoða þá félögin við að uppfylla þessi nýju skilyrði. Þannig að málið er eins vel undirbúið og hægt var í ljósi stöðunnar, ég með orða það þannig, og stjórnarmeirihlutinn hefur brugðist við í nefndaráliti við þeim svona, viðkvæmu hlutum með sínum áherslum sem ég held að eigi að koma til móts við félögin. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti.
Við ræðum hér mál sem eins og endurtekið hefur komið fram ber mjög brátt að og fjallar skráningarskyldu félaga til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri. Þessi félög til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri eru sögð 261 talsins, en sú tala og þessi listi sem þessi lög eiga að ná yfir var að sögn fengin með því að ríkislögreglustjóri framkvæmdi ákveðið mat. Einhvern tíma hefur þetta mat tekið og í einhvern tíma hefur það legið fyrir hvaða félög þurfa nú að sæta strangari skilyrðum og hafa á hættu á að sæta mjög íþyngjandi lagaákvæðum slit félagsins, bráðabirgðabann á starfsemi félagsins og fangelsisrefsingu við ákveðnum athöfnum á aðalfundi félagsins. En þrátt fyrir þessa ítarlegu greiningarvinnu þá má ekki segja þessum félögum að þau verði nú skráningarskyld sem félög til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri. Þau mega ekki vera látin vita af því að þau séu núna slík félög áður en að þessari löggjöf er rumpað í gegnum þingið á sólarhring. Aðdragandi þessa máls er að stofnunin FATF, eða Financial Action Task Force, skilaði mjög svartri skýrslu stöðu Íslands gagnvart vörnum gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverkastarfsemi fyrir ári síðan, þar sem að listaðar voru upp margar aðgerðir og bera stjórnvöld nú fyrir sig að þau hafi brugðist mjög hratt við þessum ábendingum, unnið mjög mikið niður þennan lista og að nákvæmlega þessi krafa að nákvæmlega svona lög þyrfti að setja á Íslandi hafi ekki legið ljós fyrir en fyrir mánuði síðan. Síðan hafi farið daggóður tími í það að andmæla því að Ísland þurfi að setja lög sem þessi. Þetta er orðaðan sem við heyrum hvers vegna við þurfum að afgreiða þetta frumvarp á sólarhring. En á einhverjum tímapunkti datt stjórnarráðinu í hug að mögulega væri gáfulegt að ræða aðeins við félögin sem ræðir, nú eða stjórnarandstöðuna á þessum tíma sem þau voru að andmæla því að mögulega þurftu þau víst að setja svona lög. Og það er af þessum orsökum sem að ég andmæli því að það hafi engin tími gefist til þess að gera þetta. Þó að við þurfum kannski að gera eitthvað sem hefur afgerandi áhrif á félagafrelsi á Íslandi, þá gefur það okkur ekki afsökun fyrir því að aðhafast ekki neitt og grípa ekki til nokkurra fyrirbyggjandi aðgerða eða nokkurs sem að muni mitt gefa gott veður, eins og talað hefur verið í umræðum þetta mál og máli sem kom hérna á undan. Það gefur enga afsökun til þess að vinna ekki fram fyrir sig og leita samráðs við þá aðila sem að lögin eiga að ná yfir, við þá sem kannski hafa eitthvað vita á félagafrelsi og hvort að þessi lagasetning sé nauðsynlega sú lagasetning sem við þurfum til þess að uppfylla skilyrði FATF en á sama tíma vernda réttindi félagasamtaka. Þetta var ekki gert og þess vegna er ég algjörlega andsnúin því að þetta mál sé afgreitt hér á sólarhring, þrátt fyrir að afleiðingarnar gætu verið að FATF lýsi því yfir að við skulum vera á einhvers konar gráum lista yfir ósamvinnuþýð ríki eða eitthvað slíkt. Afleiðingarnar eru óljósar á meðan að ég held því fram að þetta seti mjög vont fordæmi í hagsmunamati hér innan þingsins. Við erum hér að setja reglur og ég verð að lýsa mig algjörlega ósammála því sem stendur í greinargerð þessa frumvarps að hvað varðar samræmi við stjórnarskrá. Þar sem að stendur með leyfi forseta að í frumvarpinu er ekki að finna takmarkanir á rétti manna til að stofna og ganga í félög. En það hefur að geyma reglur þau félagasamtök. Ok, vissulega
hamlar ekki rétti manna til þess að stofna og ganga í félög, nema kannski ef við horfum á reglugerðarheimild ráðherra sem ég er ekki búin að fá neitt tíma til þess að rýna í, en það stendur til dæmis að ráðherra hafi reglugerðarheimild til þess að setja gjöld á stofnun slíkra fyrirtækja eða slíkra samtaka, Gæti það ekki verið þess valdandi að hamla möguleika fólks á að stofna slík félög? Hvað ef ráðherra ákveður að setja 150.000 eða jafnvel milljón króna gjald á að gera nákvæmlega það? Annað eins hefur nú gerst í ríkjunum í kringum okkur. Í Evrópuráðinu sjáum við víðs vegar löggjöf sem titluð er í baráttunni við hryðjuverkaógnina og fjármögnun hryðjuverkastarfsemi, en notuð er til þess að berja á samtökum sem eru ekki yfirvöldum að skapi. Nú, í umræðum þetta mál innan nefndarinnar hefur því verið haldið fram að það sé engin ástæða til þess að hafa áhyggjur af því að þessi lög verði misnotuð í þessum tilgangi í réttarríkinu Íslandi. Við þurfum bara að horfa til þess að hér séu dómstólar og hér sé réttarríki og því sé engin ástæða til þess að hafa áhyggjur. Mig langar bara í því samhengi að minna á að það er ekki nema 2 ár síðan að íslensk stjórnvöld settu lögbann á fjölmiðil sem var að fjalla fjármálastarfsemi þáverandi forsætisráðherra 2 vikum fyrir kosningar, og það leið mjög langur tími þangað til að dómstóll komst að þeirri rökréttu niðurstöðu að þetta lögbann gæti hafa haft áhrif á lýðræðislegar kosningar á Íslandi. Það var nú allt réttarríki þar. Þetta fékk nú samt að gerast. Þannig að vissulega búum við svo vel hér á Íslandi að við höfum sjálfstæða dómstóla, þótt að það vissulega líka megi spyrja sig spurninga það í ljósi dóms Mannréttindadómstólsins, en allt í lagi. Að þá vissulega búum við betur heldur en kannski mörg þeirra ríkja sem akkúrat núna eru sökuð það að nota nákvæmlega svona löggjöf til þess að frysta eignir, leysa upp og berja á félagasamtökum sem eru fyrnir í augum yfirvalda af einni eða annarri ástæðu. Þetta er bara vel þekkt og þess vegna gengur ekki, virðulegur forseti, að setja svona löggjöf á einum sólarhring. Það má vel vera að þetta frumvarp uppfylli meðalhófsskilyrði þess að skerða borgararéttindi. En við höfum bara ekki nokkuð tíma fengið til þess að meta það. Og þegar það er metið, því vissulega má setja skorður, það má setja skráningarskyldur, það má gera alls konar hluti til þess að skerða félagafrelsi á Íslandi, en það þarf að gæta meðalhófs. Og við höfum ekkert færi, ekki nokkurt færi, fengið af því að meta hvort að þetta frumvarp standist meðalhóf. Nær þetta frumvarp yfirlýstu markmiði sínu? Er nauðsynlegt að setja nákvæmlega þessi ákvæði í lög til þess að það nái markmiði sínu? Við höfum ekkert færi fengið á að kanna það, hvort einhverjar aðrar leiðir hefðu verið færar, kannski er hægt að vera með minna íþyngjandi reglur. Við höfum ekki fengið færi á því að kynna okkur nákvæmlega hvers konar eftirliti þessar stofnanir eiga að vera undir. En við vitum það að ríkislögreglustjóri á að framkoma áhættumat hvaða félög það eru á Íslandi sem eru líkleg til að vera misnotuð til þess að greiða fyrir hryðjuverkastarfsemi. En þessi félög vita það samt ekki ennþá og fá væntanlega ekki að vita það fyrr en eftir að búið er að gera lög þau að lögum. Þetta er svona eitt af helstu gagnrýnipunktunum sem að ég vildi sagt hafa. Ég vildi gefa meirihluta háttvirtrar efnahags- og viðskiptanefndar það til tekna að hafa brugðist við áhyggjum og athugasemdum, þar á meðal þeirrar sem hér stendur, gagnvart grein 14 í frumvarpinu er varðar bráðabirgðabanni við starfsemi félags, þar sem kom fram að ráðherra gæti farið fram á
bráðabirgðabann við starfsemi félags undir allt of rúmum skilyrðum miðað við þær virkilega íþyngjandi afleiðingar sem að slík aðgerð myndi fela í sér. Og það er vissulega gott að sjá orðin rökstuddur grunur inn í þessari grein. Og ég fagna því. Það breytir því þó ekki að við höfum ekki getað metið hvað þessi reglugerðarheimild felur í sér. Kannski er hún of íþyngjandi, kannski stenst hún ekki meðalhófsregluna. Það breytir því ekki að við höfum ekki fengið tækifæri til þess að meta hvort að þörf sé á því að setja inn refsiákvæði við ákveðnum aðgerðum á aðalfundi. Við höfum bara ekkert fengið neitt tækifæri til að meta það hvort að það standist meðalhófsregluna. Og þá kemur spurningin hvort þessi lög séu sett í lögmætum tilgangi ef að við metum ekki hvort að þau standist meðalhófsregluna eða ekki. Og við þurfum væntanlega bara að fylgjast með því hvernig reglugerðarheimild ráðherra verður beitt, en ráðherra má samkvæmt frumvarpinu, með leyfi forseta, með reglugerð geta sett nánari ákvæði skráningu félags samkvæmt lögum þessum í almannaheillafélagaskrá. Þar með talið, en sem sagt ekki, það er sem fleiri sem að koma til greina, þar með talið skipulag skráningarinnar, rekstur skrárinnar og aðgang að henni og gjaldtöku, meðal annars fyrir útgáfu vottorða og afnot af þeim upplýsingum sem skráin hefur á tölvutæku formi. Við höfum ekki skoðað viðurlagakaflann að neinu ráði og þó að vissulega hafi innsetning orðanna rökstuddur grunur, fjarlæging ráðherra úr því að geta fyrirskipað bráðabirgðabann við starfsemi félags séu vissulega til bóta, að þá stendur eftir að ráðherra, dómsmálaráðherra, getur fyrir dómi slitið félagi hafi félagi brotið að verulegu leyti gegn lögum eða skilgreindu tilgangi samkvæmt samþykktum sínum. Og dómurinn getur líka veitt félaginu áminningu, starfi það ekki samkvæmt sínum samþykktum. Ég hef ekki fengið að heyra frá þeim sem munu verða fyrir þessari lagasetningu og ég hef einungis fengið að heyra frá þeim sem standa fyrir þessari lagasetningu og get þar af leiðandi ekki lagt mat á það hvort að það sé rétt, að það verði ekkert sérstakt eftirlit haft með þessum félögum umfram það sem eðlilegt getur talist í ljósi þessara löggjafar, hvort að þau starfi eftir sínum tilgangi sem að skráður er í samþykktir félagsins. Ég bara veit það ekki. Þannig að lokum, það langar mig að tala aðeins forgangsröðun. Í fyrsta lagi, þá hefði aldrei þurft að vera svona mikill asi á þessu máli. En fyrst að það er svona mikill asi á þessu máli, þá er ákveðið hagsmunamat sem þarf að fara fram. Og hér er að ræða stjórnarskrárbundin réttindi borgaranna til félagafrelsis annars vegar og ávítur og mögulega einhvers konar óþægilegar afleiðingar fyrir viðskiptalífið á Íslandi hins vegar. Og þegar við framkvæmum hagsmunamat hvort vegi þyngra að meta það hvort að við séum með óþarflega freklegum eða jafnvel ólögmætum hætti að grípa inn í félagafrelsi borgaranna og gefa okkur tíma til þess, eða hlaupa til og skella á einhverju án þess að gefa stjórnarandstöðunni nokkurt færi á því að veita lýðræðislegt aðhald, án þess að gefa félagunum sem umræði nokkurt tækifæri á því að koma sínum sjónarmiðum á framfæri, þrátt fyrir að það hefði vel verið mögulegt, því ekki var þessi 261 félagslisti til í einhverju tómarúmi, ekki var þann til í gær, þá get ég ekki segja að þessi forgangsröðun standist nokkra skoðun. Og mér finnst hún vanvirðing við okkar skyldu og okkar eiðstaf að stjórnarskránni, en það er hún sem við eigum að vernda og við þurfum að passa okkur betur á því að gera það miklu betur í framtíðinni heldur en raun ber vitni í þessu máli. Þannig að ég afþakka allt tal að þetta hefði ekki verið mögulegt fyrr, það er bara ekki rétt. Og ég vísa því til föðurhúsanna að það hefði ekki verið hægt að hafa samráð við okkur í stjórnarandstöðunni
Það er líka bara ekki rétt. Og ég kalla eftir því að ætli ríkisstjórnin, ætli Stjórnarráðið sér að leika einhverja svona leiki aftur í framtíðinni, að hún hugsi þá aðeins fram í tímann og reyni að vinna sér aðeins betur í haginn heldur en að þetta mál ber vitni um. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég ætlaði nú ekki að vera mikið í andsvörum en tel mig þó knúinn. Í fyrsta lagi bara að koma því á framfæri. Það er auðvitað ekki hægt að tala með þeim hætti sem hv. þingmaður gerði hér, að hér séum einhverja aðför að félagafrelsi á Íslandi. Hér er ekki verið að banna félög. Hér er ekki verið að banna einstaklingum að stofna félög með neinum hætti. Og allt tal það að það sé verið að ganga gegn félagafrelsisákvæði stjórnarskrárinnar er rangt, villandi málflutningur sem að kannski þjónar einhverju pólitískum tilgangi sem er ofar mínum skilningi. Hv. þingmaður verður auðvitað að gera sér grein fyrir því að öll þessi félög og í rauninni 15.000 í viðbót eru þegar á skrá hjá ríkisskattstjóra. Af hverju? Jú, vegna þess að til þess að geta stundað starfsemi sem kallar á það að eiga stunda starfsemi sem krefst þess að eiga bankaviðskipti, þá verða menn að skrá félagið til þess að fá kennitölu hjá ríkisskattstjóra og opna reikninga. Öðruvísi er ekki hægt að eiga bankaviðskipti á Íslandi eða sem á bakvið kennitöluna áður þess að bakvið reikningi sé kennitala. Og kennitölu fá ekki félög nema skrá sig og fylla út ákveðna upplýsingar hjá ríkisskattstjóra, meðal annars tilgang félagsins, meðal annars hverjir bera ábyrgð á félaginu og svo framvegis. Og engum hefur dottið það í hug, engum, að það sé einhver sérstök skerðing á félagafrelsi hér á Íslandi. Það eina sem er verið að gera er að fá heildaryfirsýn yfir þau félög sem að stunda starfsemi yfir landamæri og þau þurfa að skila inn ítarlegri upplýsingum heldur en þau gera í dag. Það er nú allur galdurinn. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, það er því miður bara ein frú forseti, þannig að þetta leggst stundum svolítið í vana. Ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir fyrirlesturinn, en ég hlýt að spyrja hann á móti þegar hann talar að þetta sé nú ekkert inngrip og þetta sé nú ekkert stórmál og það hafi ekkert með félagafrelsi að gera, þetta mál, að þá spyrja hv. þingmann hvort hann sé ekki sammála því sem stendur í eigin nefndaráliti, að í umræðu hafi, með leyfi forseta, að til umræðu hafi komið í nefndinni að beiting heimildar 2. málsgreinar 14. greinar frumvarpsins feli í sér verulegt og íþyngjandi inngrip í rekstur félags. Er þetta ekki rétt? Er ekki verið að setja lög sem að fela í sér íþyngjandi inngrip í rekstur félags? Það er nú allur galdurinn. Ég er að segja það, hv. þingmaður, ef að hv. þingmaður hefur áhuga á svarinu, að þessi lög feli í sér íþyngjandi inngrip í rekstur félagasamtaka. Það er nú félagafrelsið sem ég er að vísa í. Og þegar að löggjafinn ætlar sér að skerða eða setja íþyngjandi inngrip inn í rekstur félaga eða setja lög þar þá hlýtur að þurfa að fara fram sanngjarnt mat á því hvort að lagasetningin sé nauðsynleg, hvort hún nái tilsettu markmiði og hvort hún sé sett í lögmætum tilgangi. Og ég spyr hv. þingmann á móti, finnst honum eðlilegt og boðlegt að meta það hvort að þessi inngrip séu í samræmi við meðalhóf á sólarhring? Er það hægt? Það er nú allur galdurinn í því sem ég er að segja, hv. þingmaður. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, hv. þingmaður hélt því fram hér í framsöguræðu sinni að hér væri verið að ganga gegn
félagafrelsisákvæðum stjórnarskrárinnar. Ég er bara að benda á það að svo er ekki. Það er rangt. Auðvitað eru hér íþyngjandi ákvæði að ræða. Við erum að setja íþyngjandi ákvæði til dæmis öll félagasamtök sem eru skattskyld. Það er íþyngjandi, en það gengur ekki gegn félagafrelsi ákvæði stjórnarskrárinnar. Guð minn almáttugur. Það er auðvitað þannig að við erum auðvitað að bregðast við hér óvenjulegum aðstæðum og ég hef grun það að þessi samtök FATF eru auðvitað að undrast það með hvaða hætti Alþingi og íslensk stjórnvöld hafa náð á alveg ótrúlega skömmum tíma að bregðast við mjög alvarlegum athugasemdum, þannig að yfir 50 atriðum sem mörg hver voru mjög alvarleg, þá standa bara 6 út af núna. 6. Og við vonandi höfum við burði til þess hér á eftir að haka við 2 í viðbót. Og það bara trúir því enginn að Alþingi Íslendinga og íslensk stjórnvöld hafi svona burði eins og við höfum sýnt. Og þá auðvitað hrósa stjórnsýslunni og þá að hrósa Alþingi Íslendinga fyrir að hafa brugðist við hratt og vel þeim alvarlegu athugasemdum sem gerðar voru hér af FATF á síðasta ári. Og við eigum að hafa sjálfstraust til að gera slíkt. Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti. Ég tel að hv. þingmaður hafi ekki verið að fylgjast sérlega vel með ræðu minni, rétt eins og hann er ekki að fylgjast með andsvari mínu nú, vegna þess að ég hélt því hvergi fram að verið væri að brjóta gegn félagafrelsinu. Ég talaði hins vegar það, og það er bara rétt hjá mér og rangt hjá hv. þingmanni ef hann heldur eitthvað annað, að hér er verið að skerða, hér er verið að setja takmarkanir á félagafrelsi. Og þegar það er gert, þá þarf að fara fram mat það hvort að meðalhófsreglan hafi verið virt. Það þarf bara að gera það í lýðræðislegu þjóðfélagi. Mér heyrist því samt vera að tala fyrir daufum eyrum vegna þess að hv. þingmaður er genginn úr salnum og hefur engan áhuga á að heyra skýringar mínar á því. En ég vil bara endurtaka það, þegar við ætlum að skerða stjórnarskrárbundin réttindi, þegar við ætlum að setja einhvers konar takmarkanir á þau, þá þarf að fara fram mat á því hvort það sé nauðsynlegt í lýðræðislegu þjóðfélagi að gera það. Hvort að þetta sé nauðsynlega sú leið sem við þurfum að fara. Hvort það sé hægt að fara einhverjar vægari leiðir. Það þarf að gera nákvæmlega það. Og öðruvísi, ef við gerum það ekki, þá berum við ekki virðingu fyrir félagafrelsinu. Svo einfalt er það. Það er nú allur sannleikurinn. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir að nýju 3. dagskrármálið, meðferð sakamála, stjórnarfrumvarp 170. mál, þingskjali 170, nefndarálit 203 og 205, framhald 2. umræðu, atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 203, tölulið 1, er breytingartillaga frá meirihluta allsherjarnefndar atkvæðagreiðslu.
Til máls tekur háttvirtur, fjórði þingmaður Suðvesturkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir, atkvæðagreiðsluna. Forseti, ég biðst afsökunar að hafa ekki verið nógu snögg. Það er svolítið langt síðan ég hef gert þetta. En við þingmenn Samfylkingarinnar munum ekki standa í vegi fyrir þessu máli, en við getum ekki samþykkt það vegna vinnubragða. Við munum hins vegar samþykkja breytingartillögu. Til máls tekur háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, atkvæðagreiðslu. Virðulegi forseti, við munum sitja hjá við atkvæðagreiðslu breytingartillögunnar og ýmist sitja hjá eða greiða atkvæði gegn frumvarpinu sjálfu efnislega af þeim sökum að við teljum ekki hafa verið rannsakað nógu vel samræmi við stjórnarskrá við eignarréttinn sérlega. Nú má vel vera að það sé allt í góðu með það, en það einfaldlega getur ekki verið ljóst eftir svo grunna skoðun og af þeim ástæðum komum til með að ýmist sitja hjá eða greiða atkvæði gegn. Til máls tekur háttvirtur 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, það er alveg hárrétt sem hér hefur komið fram að það er ekki gott, hvorki núna eða áður eða þá væntanlega seinna ef við stöndum frammi fyrir því að þurfa að afgreiða mál með þessum hætti. Það er að segja á slíkri hraðferð sem að hér þarf að gera, en því miður að þá erum við bara stödd í þeim veruleika að þetta mál þarf að afgreiðast fyrir hádegi á morgun og lítill tími kannski gefist til þess að ígrunda það eins og við myndum gjarnan vilja gera við öll mál. En ég tel þó að sú vinna sem að farið hefur fram í nefndunum gefi ekki tilefni til þess að efast að málin séu hér bæði í lagi og þess vegna styður Vinstrihreyfingin – grænt framboð þessi mál sem að hér verða tekin til afgreiðslu. Í nefndaráliti á þskj. 203, tölulið 1, er breytingartillaga frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslu er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 36 atkvæðum. 5 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 1. grein, svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslu lokið. 1. grein. Hefst á atkvæðagreiðsla 9. Allir greidd atkvæði. Atkvæðagreiðslu er lokið. 1. grein svo breytt er samþykkt með 30 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Gegn 3 og 8 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 2. og 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. og 3. grein er samþykktar með 31 atkvæði, gegn 4 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Í nefndaráliti á þskj. 203, tölulið 2, er breytingartillaga frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar að fyrirsögn frumvarpsins orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 32 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði og er fyrirsögn frumvarpsins þar með ákveðin. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, skráningarskylda félaga til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri. Atkvæðagreiðsluna. Til máls tekur háttvirtur 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir.
Herra forseti. Eins og fram hefur komið í umræðunni þá höfum við í Samfylkingunni gagnrýnt harðlega hvernig að þessu máli er staðið og við höfum reyndar í umræðum þessi mál í nefndinni séð að það hefði verið hægt að kalla stjórnarandstöðuna fyrr að borðinu en það var ekki gert. Við höfum ekki fengið tíma til að velta við öllum steinum hvað þetta mál varðar. Það má vera að það virki allt saman mjög vel, við bara vitum það ekki. Og mér finnst, herra forseti, að þegar hæstv. Ríkisstjórn fer fram á slíka samvinnu við stjórnarandstöðuna, að hún gefi slíkan afslátt sem ætlast til eins og hér, að þá sé haft samband við hana alveg frá byrjun þegar verið að vinna með málið og ljóst í hvað stefnir. Við í Samfylkingunni munum sitja hjá við afgreiðslu þessa máls en þar sem breytingartillögurnar eru til bóta þá samþykkjum við þær. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Þegar kemur að því að meta hvort hefur forgang að tryggja að réttindi borgaranna séu alltaf höfð í fyrirrúmi og að þau séu ekki skert að nauðsynjalausu eða í andstöðu við meðalhófsregluna, eða þá að veita einhvers konar flýtimeðferð fyrir stjórnvöld sem hefðu að minnsta kosti 2 vikur til þess að láta þingið vita af þessum fyrirætlunum sínum, að þá mjög skýrt hvar okkar vilji stendur og hann hjá réttindum borgaranna. Við munum því greiða atkvæði gegn þessu frumvarpi en þó styðja breytingartillögur sem vissulega voru til bóta. Í nefndaráliti á þingskjali 206 tölulið 1 breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 37 atkvæðum, 4 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 1. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Atkvæðagreiðslan er endurtekin. Hafa allir greitt atkvæði. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein svo breytt er samþykkt með 28 atkvæðum gegn 4, 10 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði aðra til 7. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Önnur til 7. grein eru samþykktar með 28 atkvæðum gegn 4 og 10 greiða ekki atkvæði. Í nefndaráliti á þingskjali 206, tölulið 2-6, er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 8. til 19. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 37 atkvæðum, 5 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 20. til 24. grein. Nú verður greitt atkvæði 8. til 19. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðsla. Gera grein. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég hef nú sitið hjá við þessa atkvæðagreiðslu þetta frumvarp sem hér til með umfjöllunar skráningarskyldu félaga til almannaheilla og ég verð að vera á rauðu núna. Ég hef mér finnst þetta vera flaustursleg vinnubrögð. Það sést best á þeim breytingum sem hér hafa verið lagðar fram að þarna verið að leiðrétta mjög einföld mistök
sem bendir til þess að málið er flausturslega unnið og ég bendi á eitt annað, til dæmis eins og í 13. grein frumvarpsins, það sem er heimild fyrir dómara að ljúka máli með áminningu. Ég man nú ekki eftir því að hafa séð þetta áður. Á sem sagt dómari að taka mál fyrir og ef það er ekki nógu slæmt að þá veitir hann einhvers konar áminningu. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Ég verð að vera rauður þarna. Hv. þingmaður kannski greiðir atkvæði áður en hann er áminntur. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 8. til 19. grein er samþykkt svo breyttar með 28 atkvæðum gegn 5, 9 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 20. til 24. grein og ákvæði til bráðabirgða og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 20. til 24. grein og ákvæði til bráðabirgða eru samþykktar með 28 atkvæðum gegn 4, 10 greiða ekki atkvæði. Útbyttið er á fundinum. Já, fyrir ekki. Frumvarpið gengur til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Útbyttið er á fundinum á þingskjali 207, viðurkenning á þjóðarmorði á Armenum, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Margrét Tryggvadóttir og fleiri. Þingskjali 208, upplýsingagjöf kolefnislosun, fyrirspurn flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Þingskjali 209, uppsagnir í Íslandspósti, fyrirspurn flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir. Þingskjali 210, skógrækt, landgræðsla og endurheimt votlendis, fyrirspurn flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Af dagskrá þessa þingfundar eru tekin 5. til 13. dagskrármálið. Fleira liggur ekki fyrir þessu fundi. Boðað verður til næsta fundar þegar að loknum þessum. Fundi er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Svo háttar til 1. og 2. dagskrármálið að of skammt er liðið frá umræðu í þeim og þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka með málin á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðið. Atkvæðagreiðslu er lokið. Afbrigðinu er samþykkt með 35 atkvæðum gegn 4, 2 greiða ekki atkvæði. Tekið er fyrir 1. dagskrármálið, meðferð sakamála, stjórnarfrumvarp, 170. mál á þingskjali 170, 3. umræða. Á þingskjali 170 með áorðnum breytingum á þingskjali 203, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Greidd atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 31 atkvæði gegn 4, 6 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 2. dagskrármálið, skráningarskylda félaga til almannaheilla með starfsemi yfir landamæri, stjórnarfrumvarp, 190. mál á þingskjali 194 með áorðnum breytingum á þingskjali 206,
3. umræða. Enginn hefur kvatt til hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Greidd er atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 27 atkvæðum gegn 4, 10 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, gjaldfrjálsar krabbameinsmeðferðir, þingsályktunartillaga, 37. mál, þingskjal 37. Fyrri umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég flyt hér tillögu til þingsályktunar gjaldfrjálsar krabbameinsmeðferðir. Ásamt mér flytja tillöguna hv. þingmenn Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Karl Gauti Hjaltason, Ólafur Ísleifsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Páll Jónsson og Þorsteinn Sæmundsson. Tillagan var áður lögð fram á 149. löggjafarþingi og var það mál númer 807. Kostnaður við krabbameinsmeðferð er mörgum þungur baggi og er kostnaðarhlutdeild krabbameinssjúklinga í lyfjakostnaði og allri heilbrigðisþjónustu hér á landi hár og hækkar ár frá ári. Kostnaðurinn reynist sjúklingum oft mestur í upphafi veikinda þegar þeir eru ekki farnir að njóta niðurgreiðslu frá hinu opinbera, en það getur tekið marga mánuði, allt eftir því hvað einstaklingurinn hefur áunnið sér í réttindi. Á þeim tíma fá sjúklingarnir engar niðurgreiðslur, hvorki á meðferðum né hjálpartækjum sem þeir kunna oft að þurfa. Afleiðingar krabbameinsmeðferða eru þær að einstaklingar þurfa oft að leggja út fyrir ýmsum vörum vegna aukaverkana, til dæmis kaup á hárkollum og eða gerð varanlegra augnbrúna vegna hármissis og einnig er kostnaður við viðtalsmeðferðir sem oft bjóðast fjarri heimabyggð. Kostnaður vegna kaupa á ýmiss konar hjálpartækjum og kostnaður við sjúkraþjálfun getur einnig verið mikill. Með því að gera meðferðina sjálfa gjaldfrjálsa eiga sjúklingar fjárhagslega auðveldara með kaup á nauðsynlegum aukahlutum og að greiða kostnað við ferðalög, svo ekki sé minnst á þá aðstoð sem nauðsynleg er fyrir viðkomandi fjölskyldu. Samanlagður kostnaður getur því orðið ansi mikill og getur orðið svo mikill að þess eru dæmi að vegna fjárhags taki fólk þá ákvörðun að kaupa ekki þá þjónustu sem þó er talin nauðsynleg. Ofan á útlagðan kostnað bætist síðan tekjutap sjúklings og oft á tíðum fjölskyldu. Rúmlega 1 af hverjum 3 greinist með krabbamein einhvern tímann á lífsleiðinni og á hverju ári greinast að meðaltali 1450 ný tilfelli. Allt til síðustu aldamóta fjölgaði tilfellum ár frá ári óháð hækkandi meðalaldri og fjölgun þjóðarinnar. Undanfarinn áratug hefur tíðnin hins vegar lækkað og er ein meginástæða fækkun reykingamanna sem skilar sér beint í lægri tíðni lungnakrabbameina og fleiri krabbameina. Með betri greiningatækni og áhrifaríkari meðferðarúrræðum hafa lífslíkur aukist verulega. Í árslok 2015 voru á lífi meira en 13.000 Íslendingar sem greinst hafa með krabbamein, 66% karla og 70% kvenna sem fá krabbamein lifa í 5 ár eða lengur eftir greiningu sjúkdóms. En það er reyndar breytilegt eftir tegundum krabbameina. Fyrir 4 áratugum voru sambærileg hlutföll einungis 27% fyrir karla og 44% fyrir konur. Blöðruhálskirtilskrabbamein er eitt algengasta krabbamein hjá körlum og það er svo brjóstakrabbamein hjá konum. 200 karlar og 200 konur greinast með þessi mein ár hvert.
Skurðaðgerð er algengasta meðferð ef afmörkuð föst æxli er að ræða, en oft er meðferðin samsett af skurðaðgerð, lyfjameðferð, geislameðferð og/eða hormónameðferð. Blóðkrabbamein er oftast meðhöndlað með lyfjum og tiltölulega ný meðferðarúrræði eru sértæk lyf sem beinast að tiltekinni starfsemi frumunnar og draga þannig úr vexti og dreifingu sjúkdómsins. Að lokum vil ég segja þetta. Flutningsmenn telja brýnt að ráðist verði í að gera krabbameinsmeðferðir á Íslandi gjaldfrjálsar til þess að allir geti fengið viðeigandi meðferð við sjúkdómnum óháð efnahag. Hér á landi eru bestu möguleg úrræði þegar notuð við krabbamein og myndi breytingi því ekki leiða til þess að sjúklingar veldu sér dýrari meðferðir. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að tillagan fari til velferðarnefndar Alþingis. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég þakka flutningsmanni hv. þingmanni Kolbrúnu Önnu Kolbrúnu betra. Ég þakka fyrir Önnu Kolbrúnu Árnadóttur kærlega fyrir þessa framsögu og þetta er áhugavert mál og gott. Það er alltaf gott þegar við erum í stakk búin til þess að veita nauðsynlega þjónustu og við viljum vissulega að fólk hafi efni á að nýta sér það meðferðir sem eru í boði. Ég er með að því við erum líka, staðreyndin er bara sú að við erum að kljást við takmarkaðar auðlindir þegar kemur að fjármögnun í heilbrigðiskerfinu okkar og það er áskorun sem er viðvarandi. Þannig ég er aðeins í fyrstu langar með að velta því upp og biðja hv. þingmann að svara því til af hverju krabbameinsmeðferðir sérstaklega. Vegna þess að við erum með gjaldtökuna, þessa almennu gjaldtöku eða greiðsluskyldu almennings í öllum mögulegum tegundum sjúkdóma og skalinn er mjög víður. Krabbamein eru mismunandi ágeng og mismunandi hættuleg og lífslíkur mismunandi góðar og meðferðin mismunandi erfið, rétt eins og aðrar sjúkdómategundir er að ræða. Hvað veldur því að nákvæmlega krabbameinið er tekið þarna út fyrir sviga, ef svo má segja, og samkvæmt þessari tillögu á að fá svona betri hærri sess í heilbrigðiskerfinu okkar þegar kemur að greiðsluþátttöku almennings. Og svo langar mig aðeins líka að tengt því að spyrja, því nú er í greinargerð með frumvarpinu talað greiðsluþátttöku annars staðar á Norðurlöndunum, en það kemur ekki fram þar neitt greinarmunur á krabbameinsmeðferð versus annarri meðferð. Þekkir hv. þingmaður til þess að í nágrannalöndum okkar sé krabbameinsmeðferðin tekið svona út fyrir? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa fyrirspurn. Það er vissulega þannig að við erum ekkert með fjármagn til að gera allt sem okkur langar til að gera, en til að svara því fyrst þá held ég að það sé alveg ljóst að kostnaðarhlutdeild sjúklinga í sjálfu sér er ekkert mikil. Það er töluvert. Við getum nefnt sér dæmi komugjöld. Þau eru ekki há, en þó veit ég dæmi þess að fólk mæti ekki inn á göngudeild vegna þess að það veigrar sig við að greiða út þennan kostnað. Aðrir svokallaðir sjúklingahópar, ég get tekið undir með hv. þingmanni með að við höfum aðra langvinna lífsógnandi sjúkdóma sem að við þyrftum að huga betur að hvernig við komum til móts við fólk varðandi þá. Og ég nefni sem dæmi fólk sem er með MS-sjúkdóm. Það gæti haft mikið gagn af því að komast frá því að þurfa að greiða sína meðferð. Miðað við það sem er á öðrum Norðurlöndum og í Bretlandi sem skrifað er í greinargerð, þá er ekki gerður munur á þessum sjúkdómum. Það er rétt. Ég vonast til þess að við komumst þangað að það séu allir lífsógnandi sjúkdómar
sem að fólk þurfi ekki að greiða krónu fyrir, því nóg er það nú samt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og ég átta mig á því að ég vona að ég sé þá að skilja það rétt að þetta er svona kannski fyrsta skrefið í þessari viðleitni til að gera heilbrigðisþjónustuna gjaldfrjálsa fyrir almenning. Mig langar aðeins eiginlega að halda áfram með þessa umræðu með því að beina sjónum að lyfjakostnaði, því að hv. þingmaður nefnir það að nú sé það svo að við séum að veita þá bestu mögulegu meðferð við krabbameinum almennt hér á landi og þess vegna ekki hætta á að það séu farið í frekari lækningar eða oflækningar jafnvel þó þetta sé farið frjálst. En staðreyndin er hins vegar svo að þróun í krabbameinslyfjum er alveg gríðarlega mikil og það eru komin ákveðin lyf á markað sem eru alltaf því sérstniðin að gena samsetningu einstaklinga, þannig að þau eru gríðarlega dýr á sama tíma og þau eru mjög áhrifamikil. Þannig svona velti því upp hvort að hv. þingmanni þykir það ekki mögulega geta farið svo að ef að þetta yrði að veruleika og allar krabbameinsmeðferðir yrðu gjaldfrjálsar, vissulega ekki endilega mjög háar upphæðir á einstakling, en það safnast þegar sama kemur. Þetta er eins og þingmaðurinn kemur inn á sjúkdómur sem að margir lenda í. Hvort að mögulega mætti hugsa að fjármagninu væri betur veitt í að ná að nota þessi dýru lyf sem að við erum ekki að fá endilega til landsins, að minnsta kosti ekki jafn hratt og örugglega og hér var á árum áður. Það er bara hinn napri veruleiki sem við búum við. Þannig að hvort að það geti mögulega orðið svo að mati þingmanns að við séum þá farin að nota fjármagnið í að greiða niður alla krabbameinsmeðferðir alla, meðal annars þá sem geta lagt eitthvað af mörkum, en það væri þá minna til þess að fara í þessi dýru lyf sem geta bókstaflega skipt ákveðna einstaklinga öllu. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni enn og aftur. Þetta er alveg hárrétt að það eru kostnaðarsöm lyf sem við erum að nota og ég ætla að leyfa mér að koma með, hvað maður á að segja, taka mína persónu inn í þetta. Þegar ég veikist 2011 þá var ekki til lyf sem ég er á í dag. Ég bý við þann kost að geta farið inn á göngudeild. Ég er skráð inn á göngudeild þegar ég fæ lyfið. Þar með greiði ég ekki fyrir lyfið, þó það sé dýrt. Og það hefur batnað það úrval af lyfjum sem fólk hefur aðgang að. Það var stíflað tíma, það sneri að útboðum sem ég veit að hv. þingmaður þekkir mæta vel. En það sem ég hef rekist á, það er að það eru sjúklingar þarna úti sem að fá ávísað lyfjum í apóteki og þurfa síðan að finna sér heilbrigðisstofnun til þess að taka þessi lyf. Og þetta eru karlar sem að standa í þessu. Ég kann ekki þá sögu það persónulega vel, eða þær sögur, að viðkomandi afþakki að fara inn á göngudeild, þetta er snúið, en í öllu falli er alveg ljóst að meirihluti sjúklinga er innskrifaður við lyfjagjöf. Þar með bera sjúklingar ekki nema örsmáan komugjaldskostnað, en hann er þó til þess að hann er mörgum ofviða, þannig að þeir neita sér annað sem óhjákvæmilega fylgir því að greinast með krabbamein. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, við ræðum hér tillögu til þingsályktunar gjaldfrjálsar krabbameinsmeðferðir og ég er einn meðflutningsmanna á þessari tillögu og hún hljóðar þannig að Alþingi álykti að fela heilbrigðisráðherra að beita sér fyrir því að krabbameinsmeðferðir verði gjaldfrjálsar.
Það er að segja að ráðherra vinni að því að lækka þann kostnað sem sjúklingar hafa vegna þess að þeir séu í meðferð vegna krabbameins. Það er kannski það allra erfiðasta í lífi hvers manns þegar hann greinist með alvarlegan sjúkdóm eins og krabbamein oftast er og það er ekki á það bætandi þær áhyggjur sem fylgja slíkri greiningu og baráttunni sem fylgir í kjölfarið að viðkomandi þarf þá líka að berjast við eða hafa knýjandi fjárhagsáhyggjur í framhaldi af slíkri meðferð og slíkri greiningu. Við getum ekki að mínu mati talist fremst meðal velferðar þjóðfélaga fyrr en að við útrýmum því að fólk sem greinist með alvarlega sjúkdóma eins og krabbamein sannarlega er, að þegar við erum enn að heyra sögur, allt of oft, sögur af fólki sem upplifir í kjölfar greiningar og meðferðar örbirgð í kjölfar þess að það greinist með alvarlega sjúkdóma. Við getum ekki kallast velferðarþjóðfélag í þeim skilningi á meðan við horfum upp á slíkt. Það verður að vera fallhlíf í samfélaginu til þess að taka á þessu og að fólk geti og þurfi ekki, alls ekki, að veigra sér við að velja einhverjar meðferðir, einhver úrræði sem í boði eru þegar að fólk greinist með slíka sjúkdóma vegna efnahags, vegna þess að það hefur ekki fjármagn til þess að þiggja eða kaupa þjónustu, lyf, meðferðir, viðtöl eða hvað sem það heitir annars sem fólk þarf að eða í boði er. Þannig að ég styð þessa tillögu heils hugar og ítreka það sem ég sagði að ályktunin fjallar það að ráðherra beiti sér fyrir að þessar meðferðir verði gjaldfrjálsar sem þýðir að ráðherra geti tekið eitthvað skref í þessa átt og ég held að það sé mjög brýnt að það sé gert sem allra fyrst. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, íslenskt þjóðfélag nú sem betur fer að rísa úr öskustónni hægt og bítandi og því það þannig að þjóðfélagið í betri færum en áður til þess að koma til móts við þá sem erfiða og þunga eru hlaðnir eins og stendur í heilari ritningu. Ég held að það sé í sjálfu sér nógu þungbært hverjum sem fær úrskurð að hann gangi með krabbamein, það er að segja úrskurðin sjálfur sé nógu þungbær og erfiður, bæði honum og nánustu ættingjum, heldur en svo að menn þurfi líka að hafa fjárhagsáhyggjur sem koma til af meðferð sem að þeir og þær þurfa að gangast undir. Og þess vegna er þessi tillaga sem að ég mjög stoltur af að vera meðflutningsmaður á komin fram. Og ég hjó eftir því áðan að einn ágætur hv. þingmaður spurði af hverju þessi sjúkdómur. Það er til dæmis vegna þess að sem betur fer hröð þróun á lyfjum sem að gagnast við ýmsum tegundum krabbameins og það fylgir því að ný lyf eru gríðarlega dýr þegar þau koma fyrst fram. Og þess vegna er það önugt ef að einstaklingar sem að ganga með þennan sjúkdóm þurfa að hugsa sig hvort þeir taki meðferð sem að krefst dýrara lyfs heldur en þau hafa kannski áður fengið.
Meðal annars þess vegna er þessi tillaga sett fram. Og við höfum svo sem Miðflokksmenn talað hér áður fyrir því að heilbrigðiskerfið á Íslandi taki ævinlega inn nýjustu og bestu lyf við lífsógnandi sjúkdómum og má þar til dæmis nefna MS og MND, svo ég nefni eitt dæmi að auki fyrir utan þetta sem hér er. Og auðvitað er það þannig og okkur ber náttúrulega skylda til þess sem þjóðfélags að taka á með þeim sem er að glíma við erfiðleika sem steðja að vegna erfiðra lífsógnandi sjúkdóma. Og því er ég bjartsýnn á það að þessi tillaga til þingsályktunar að hún fái greiða leið hér í gegnum þingið. Og ég satt að segja trúi ekki öðru vegna þess að þetta er þarft mál sem hefði þurft að vera komið fram fyrir löngu síðan, en eins og ég benti á áðan að þá hefur efnahagur landsins verið með þeim hætti fram undir svona síðustu ár að menn fóru kannski hægt af stað eftir hrunið sem hér varð, skiljanlega, en nú þegar að hér er gott ástand aftur sem betur fer, að þá ber okkur skylda til þess að taka á með þeim sem að glíma við lífsógnandi sjúkdóma. Og það er hér í greinargerð sem fylgir tillögunni ágætis yfirlit yfir það hvernig þessum málum er háttað í okkar næstu nágrannalöndum sem við mjög gjarnan berum okkur saman við. Og ég tel að það sé nauðsynlegt fyrir okkur að reyna að fylgja þeim þjóðum sem að fremstar fara einmitt í þessum málum. Það er að segja í málum sem snerta heilsu þeirra sem að glíma við hvað erfiðasta sjúkdóma. Að því sögðu þá ætla ég að endurtaka, ég vona að þessi tillaga fái greiða leið í gegnum þingið, hún verði tekin til góðrar og vandaðrar meðferðar í nefnd og komið síðan hér aftur inn í salinn og þannig að við getum samþykkt þessa tillögu hið allra fyrsta. Vegna þess að það er brýn nauðsyn á því að það sé gert. Það er þannig að það eru sumir hópar í þjóðfélaginu sem eiga erfiðara með að bíða heldur en aðrir. Og sá hópur sem að glímir við krabbamein, hann er einn af þessum hópum sem á erfitt með að bíða eftir ákvörðunum sem að gætu bætt lífsgæði og lífskjör og lífsvonir. Og ég segi aftur, okkur ber skylda til þess að koma til móts við þennan hóp. Við skulum afgreiða þetta mál hratt, herra forseti. Fleiri hafa ekki kastað hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur út síðar umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, niðurfelling ábyrgða á eldri námslánum, þingsályktunartillaga 179. mál, þingskjali 180, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, í fjarveru Loga Einarssonar, hv. þingmanns Samfylkingarinnar, en hann er fyrsti flutningsmaður þessarar tillögu, þá mæli ég fyrir henni. Tillagan það fer svo sem ekki mikið fyrir henni á blaði. Hún er svona: Alþingi ályktar að fela mennta- og menningarmálaráðherra að fella niður ábyrgðir á námslánum sem veitt voru fyrir 31. júlí 2009. Og í greinargerðinni kemur þetta fram. Þingsályktunartillagan var lögð fram á 149. löggjafarþingi og var þá mál nr. 811 en var ekki afgreidd og er nú endurflutt. Fram til 2009 þurfti námsmaður sem hugðist taka námslán frá Lánasjóði íslenskra námsmanna að fá einhvern annan, t.d. foreldri, ættingja eða maka, til að ábyrgjast lánið. Með lögum nr. 78/2009 breytingu á lögum Lánasjóð íslenskra námsmanna nr. 21/1992 var fallið frá því að krefja
lántakendur ábyrgðir á lánum þeirra nema í þeim tilfellum þegar námsmaður telst ekki lánshæfur. Þrátt fyrir þetta var ákveðið að aflétta ekki ábyrgðum af lánum veittum fyrir lagabreytingarnar. Röksemdin fyrir þessu ósamræmi var fjárhagsleg þar sem talið var að afnám ábyrgðarmannakerfisins gæti komið niður á innheimtuhlutfalli lánanna. Mörg dæmi að ábyrgð á eldri lánum hafi valdið fólki alls konar vandræðum, jafnvel áratugum eftir að skrifað var undir, og tengsl milli lántakenda og ábyrgðarmanns höfðu jafnvel gerbreyst. Að undanförnu hafa auk þess fallið dómar sem leiða í ljós vankanta á núgildandi fyrirkomulagi. Þeir hafa til dæmis leitt í ljós að ábyrgðarmenn námslána njóti ekki jafnræðis við ábyrgðarmenn annars konar lána í fjármálakerfinu. Í athugasemdum við frumvarp til framangreindra breytingalaga kom fram það sjónarmið að krafan ábyrgðarmenn samræmdist tæplega þeim tilgangi laga lánasjóðinn að tryggja jafnrétti til náms, því að ekki gætu allir námsmenn útvegað ábyrgðarmann. Samt var ákveðið að sjálfskuldarábyrgð ábyrgðarmanna yrði áfram virk á útistandandi námslánum. Núverandi ástand ótæk mismunun og ekki í samræmi við félagslegt jöfnunarhlutverk sjóðsins. Því það réttlætismál að ábyrgðir á eldri námslánum verði felldar niður. Og undir þessa tillögu meðflutningsmenn hv. þingmanns Loga Einarssonar af þessari tillögu eru hv. þingmenn Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Ágúst Ólafur Ágústsson, Björn Leví Gunnarsson, Guðjón S. Brjánsson, Guðmundur Andri Thorsson, Guðmundur Ingi Kristjánsson, Halldór Mogensen, Helga Vala Helgadóttir, Inga Sæland, Jón Steindór Valdimarsson og Njörður Sigurðsson. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristjánsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla hérna þingsályktunartillögu niðurfellingu ábyrgð á eldri námslánum og ég einn af stuðningsmönnum þess frumvarp og verða bara að taka undir það að þetta eitt af þeim frumvörpum sem mér finnst nauðsynlegt að fá inn í þingið og eiginlega óskiljanlegt þegar við förum að hugsa því aftur í tímann. Það eiginlega gjörsamlega óskiljanlegt að þetta gamla fyrirkomulag ábyrgðarmenn, það sem verið að veðsetja afa, ömmu, maka, frændu, frænku fyrir námslánum sem eru í sig, má segja, mörgu leyti bara lán sem má eiginlega segja svolítið happadrætti hvernig enda, vegna þess að það ekkert samasemmerki á milli þess að fara í að fá námslán, taka mikið af námslánum, vera í löngu námi og þeirra launa sem það skilar eftir á. Og fyrir utan það að ef að verður einhver áföll á þessari vegferð og viðkomandi námsmaður getur ekki staðið undir skilum, þá þetta alveg með ótækt að það sé verið að leggja fjárhagslega stöðu frændfólks eða vina jafnvel undir. Og þess vegna segi ég það að það alveg bara frábært að þetta mál sem komið fram og ég vona heitt og innilega að það fari bara alla leið og við getum bara lagt þetta að baki og þannig að við sjáum aldrei þessa fyrirkomulag á lánveitingum að það þurfi að einhverjir eigi að ábyrgja svona hluti og allra síst námslán vegna þess að við erum að fjárfesta í framtíðar menntun og þar af leiðandi var frekar að við þurfum að líka bara að breyta þessu námslánakerfi vegna þess að í mörgum leyti getur þetta verið mjög íþyngjandi kerfi vegna þess að eins og við segjum að það ekki þetta garantera það hvaða laun viðkomandi námsmaður fær og því við vitum það og erum búin að sjá það mörgu sinnum að oftast það konur sem lenda í verri launaflokkum og fá lægri laun og eru með langt nám á baki en eru samt liggur við bara rétt fyrir ofan lágmarkslaun og það alveg bara segir sig sjálft að
þetta er íþyngjandi og sérstaklega hlýtur að vera íþyngjandi fyrir þá ef þeir vita að því á bak við ábyrgðina séu afi, amma, maki og fjárhagslega bara afkoma þessar fólks getur verið að mundi, þá hlýtur það að vera mjög íþyngjandi og á ekki að eiga sér stað í svona hlutum. Þannig ég bara styð þetta heils hugar og vona alveg að þetta fari að fljúga í gegn. Máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir. Forseti, ég styð þetta mál að sjálfsögðu. Þetta er löngu tímabært og við höfum á Íslandi haft undarleg kerfi í gegnum tíðina á lána- og skuldamálum og þetta ábyrgðarmannakerfi er sem betur fer að mestu liðið undir lok, allavega á nýrri lánum. En þetta er náttúrulega alveg sérstaklega slæmt með námslánin því að fólk var eðli málsins samkvæmt oft að taka þau ungt að árum og þeir sem voru að skrifa undir voru kannski vinir eða jafnvel þáverandi tengdaforeldrar eða amma eða eitthvað slíkt sem tengda amma eða eitthvað sem tengdi viðkomandi á þeim tímapunkti í lífinu. En svo heldur náttúrulega lífið áfram og skuldirnar hjá LÍN þær eru þannig að allavega það sem ég skulda LÍN, þetta er mjög dularfullt því að upphæðin lækkar ekki nokkuð skapaðan hlut, alveg saman hvað ég borga. Þannig að það er alltaf eitthvað þarna sem er nokkurn veginn sama upphæð ár frá ári, alveg saman hvað ég geri. Og það er mjög ósanngjarnt að þetta lendi á einhverjum öðrum en lántakanum. Best væri auðvitað að koma hér á kerfi þar sem væri með námsstyrki og ég hef allavega ráðlagt mínum börnum að taka ekki lán hjá LÍN. Ég held að þetta sé bara löngu tímabært að við drífum í þessu og losum fólk úr bara skulda álögum sem það er oft í hjá fólki sem er þeim algjörlega óviðkomandi. Og ég veit mörg dæmi og heyrt mörg dæmi, staðfest dæmi, þar sem einhver hefur skrifað fyrir vin, svo vinurinn bara fluttur einhver til Ameríku og það veit jafnvel enginn hvar hann er eða hvort hann sé lífs eða lifinn, en skuldin er áfram á einhverjum sem viðkomandi hefur ekki verið í sambandi við í áratugi. Þetta þarf að laga. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, ávana- og fíkniefni, frumvarp 23. mál á þingskjali 23, 1. umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum ávana- og fíkniefni sem felur í sér að varsla ávana- og fíkniefna verði gerð refsilaus þegar að magn efnanna er slíkt að það geti talist til eigin nota. Þetta frumvarp á sér langa forsögu sem ég mun fara betur yfir hér á eftir, en fyrst langar mig að lýsa því hvernig þetta tiltekna mál kom til og af hverju núna. Síðasta þingvetur lagði hæstv. Heilbrigðisráðherra fram frumvarp neyslurými og markmið frumvarpsins var að heimila stofnun og rekstur neyslurýma, en það eru lagalega vernduð umhverfi þar sem einstaklingar sem eru 18 ára og eldri geta neytt ávana- og fíkniefna í æð undir eftirliti heilbrigðisstarfsmanna og þar sem fyllsta hreinlætis er gætt. Málið kom til umfjöllunar velferðarnefndar en eftir talsverðar umfjöllunar nefndarinnar, umsagnir og gestakomur ákvað nefndin að afgreiða samhljóma nefndarálit með frávísunartillögu og var málinu að lokum vísað aftur til ríkisstjórnarinnar. Mig langar að lesa hér lokaorð nefndarálitsins sem allir nefndarmenn í velferðarnefnd stóðu að. Með leyfi forseta. Í greinargerð frumvarpsins er bent á að neyslurými séu fyrst og fremst hugsuð sem úrræði fyrir þá sem eru langt leiddir í fíkn og eiga litla von að hætta sinni neyslu. Með því að koma á fót neyslurýmum er stigið skref til viðurkenningar á því að þessir einstaklingar séu fyrst og fremst með sjúkdóm. Nefndin telur fulla ástæðu til þess að kanna hvort tilefni sé til að löggjöfin gangi enn lengra í því að koma til móts við þessa einstaklinga svo að þeim verði ekki gerð refsing vegna þess sjúkdóms.
Beinir nefndin því til heilbrigðisráðherra að vinna markvisst að því að afnema refsingar fyrir vörslu á neysluskömmtum fíkniefna. Þetta álit nefndarinnar byggir á þeirri mikilvægu nálgun að okkur beri að nálgast einstaklinga með fíknivanda af samkennd og með skaðaminnkun að leiðarljósi. Þessi nálgun hefur smám saman verið að ryðja sér til rúms hér á landi en fyrstu skref í þá átt mátti merkja árið 2014 þegar Alþingi samþykkti þingsályktunartillögu Pírata, Bjartrar framtíðar, Framsóknarflokksins, Samfylkingarinnar og Sjálfstæðisflokksins mótun stefnu til að draga úr skaðlegum afleiðingum og hliðarverkunum neyslu ávana og fíkniefna til aðstoðar og verndar neytendum efnanna og félagslegum réttindum þeirra, aðstandendum þeirra og samfélaginu í heild. Sú þingsályktun byggir á þeirri einföldu en skýru sýn að ríkjandi refsistefna í vímuefnamálum hafi mistekist og að við yrðum að horfast í augu við það. Undanfarinn áratug hefur nefnilega orðið bylting í þessum efnum víða heim. Leiðtogar hafi í vaxandi mæli horfst í augu við þá dapurlegu staðreynd að stríðið gegn fíkniefnum var bara í raun stríð gegn fólki. Flestir óvinirnir í því stríði voru bara venjulegt fólk sem gerði það eina rangt að nota vímuefni, hvort sem það átti við fíknivanda að stríða eða ekki. Og fyrir hvern sigur sem við náðum fram, bjuggum við bara til fleiri neytendur og styrktum undirheimana. Enda hvað gerir einstaklingur með fíknivanda þegar þú gerir upptækan síðasta skammtinn hans? Hann hættir ekki að nota, nei, hann leitar allra leiða til að finna sér nýjan skammt, hverjar sem þær kunna vera. Munum að það er ekki svo langt síðan að lögreglan gerði upptækan sprautubúnað þegar einstaklingur varð uppvís af því að nota vímuefni í æð. Og hvað gerir það nema að gera enn verri afleiðingar notkunar vímuefna í æð, til dæmis með því að deila nálum? Og jafnvel þó að fólk eigi ekki við fíknivanda að stríða, þá er refsistefnan samt ekki rétta lausnin. Einstaklingar eiga til dæmis, einstaklingar sem nota vímuefni, eiga að vera óhræddir við að leita til lögreglu. Við höfum öll að vera óhrædd við að leita til lögreglu ef við þurfum á aðstoð lögreglunnar að halda, óháð því hvort þeir hafi neytt eða hyggist neyta vímuefna eða ekki. Undanfarin ár hefur lögregla breytt starfsháttum sínum nokkuð án þess að nein sérstök lagabreyting hafi átt sér stað. Þannig er venjan orðin sú að einstaklingar með minna magn vímuefna eru síður handteknir og reglum ríkissaksóknara hefur verið breytt þannig að minni háttar vímuefnabrot fara ekki á sakaskrá. Staðreyndin er eftir sem áður sú að varsla og meðferð efnanna, jafnvel þegar að ræða mjög lítið magn, er refsiverð og því verður að breyta. Það er engin gild ástæða fyrir því að refsa neytendum vímuefna og því tel ég það hina rökréttu og eðlilegu niðurstöðu að þetta mál fái góða og skjóta meðferð hér á þinginu og verði samþykkt. Þá vil ég einnig koma í stuttu máli að þeirri umræðu sem fram fór bæði hér í þingsal og í velferðarnefnd á síðasta þingi frumvarp heilbrigðisráðherra neyslurými og hvernig þetta mál tengist því. Það kom nokkur gagnrýni á málið neyslurými aðallega frá lögreglu og ríkissaksóknara. Í umsögnum þeirra sagði að ekki var að finna í gildandi lögum heimild fyrir lögreglu til að semja refsilaus svæði og að lögregla gæti ekki gengið til slíkra samninga án skýrar lagaheimildar. Það væri í raun ekki undir lögreglu komið að hætta að framfylgja lögum á afmörkuðu svæði, heldur þyrfti hún að sinna starfi sínu hvort sem lögin neyslurými tækju gildi eða ekki. Rætt var mögulega lausnir í þessum vanda en hið einfalda og rökrétta svar er auðvitað það að gera vörslu neysluskammta, móttöku og meðferð þeirra refsilausa. Þar sem slíkt frumvarp hefur ekki komið fram frá hæstv. Heilbrigðisráðherra er ekki nema eðlilegt að frumvarp efnið verði lagt fram af handhöfum löggjafarvaldsins, okkur þingmönnunum. Og það er enda góður stuðningur við þetta mál þar sem að 5 flokkar af 8 hafa lýst yfir sínum stuðningi með meðflutningi málsins og kann ég meðflutningsmönnum góðar þakkir fyrir þann stuðning. Með samþykkt frumvarpsins má því tryggja tvíþætt sjónarmið. Í fyrsta lagi að veita neytendum vímuefna viðeigandi og nauðsynlega vernd gegn refsingum og auðvelda okkur sem samfélagi að veita þeim þá hjálp sem hver þarf. Og í öðru lagi að skjóta föstum stoðum undir frumvarp til laga neyslurými sem vænta má að lagt verði fram á ný og telja má líklegt að afgreitt verði á þessu löggjafarþingi, enda mjög þarft mál. Við höfum nú tækifæri til þess að taka skrefið afglæpavæðingu neyslu til fulls og leggja til að við látum það ekki fara forgörðum. Hvað varðar efni frumvarpsins
gerir það tiltölulega einfaldar breytingar á lögum um ávana- og fíkniefni. 1. málsgrein 2. greinar er breytt á þann hátt að ekki sé öll varsla og meðferð lengur refsiverð, heldur aðeins sú sem er nánar tilgreind í 4. málsgrein. Úr 4. málsgrein er svo fjarlægð sú háttsemi sem neytendur eru hvað líklegastir til þess að gerast sekir þó að tilgreint sé sérstaklega að varsla efna verði áfram bönnuð þegar að magn þeirra er slíkt að það teljist ekki til eigin nota. Þannig einskorðum við refsinæmi einungis við þá vörslu sem framleiðendur og dreifingaraðilar kunna að gerast sekir en neytendur ættu þá að verða refsilausir. Með þessari breytingu hættir lögregla að hafa heimild til þess að handtaka þá sem eru með vörsluskammta, gera upptæk efni og beita rannsóknaraðferðum gegn þeim. Forseti, ég vil að lokum leggja til og biðja að málinu verði vísað til velferðarnefndar. Lög um ávana- og fíkniefni heyra undir heilbrigðisráðherra, auk þess sem efni frumvarpsins snýr einna helst að skaðaminnkun og heilbrigði neytenda vímuefna á vel heima á málefnasviði nefndarinnar. Máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir. Jú, forseti, ég er mjög ánægð með þetta mál og styð það og mér finnst eiginlega eins og þetta mál sé mér svolítið skylt því að mér skilst að ég hafi verið fyrsta manneskjan sem talaði fyrir þessu eða sams konar áherslum í vímuefnamálum á Alþingi og það var 15. nóvember 2012 og ég hafði ekki hugmynd að ég væri fyrst á, mér fannst þetta bara vera almenn skynsemi. En það var víst þannig og síðan fór ég eitthvað að skoða þetta og það var mjög margt skrítið sem hafði verið sagt í sem sagt þessum málaflokki, til að mynda að börn og unglingar yrðu bólusett gegn fíkniefnavánni ef þau væru mikið í íþróttahúsum. Mér finnst til dæmis mjög skrítin hugmynd en ég er bara mjög glöð að umræðan þessi mál sé komin á þennan stað, hvað sem verður þetta frumvarp. Ég skynja það svo mjög að það er almennur velvilji og skilningur orðinn á þessum málum, ekki bara hér á Alþingi sem skiptir auðvitað mjög miklu máli, heldur líka út í samfélaginu og þar hefur bara eins og Rauði krossinn með Frú Ragnheiði, önnur skaðaminnkunar úrræði og öll sú hugmyndafræði, hún hefur bara sannað gildi sitt og ég er nú ágætlega tengd inn í til dæmis neyðarlínuna og starfsfólk þekki svolítið til á bráðadeild Landspítalans og þar veit ég að fólk sem er að vinna með þennan viðkvæma hóp og kannski á þeirra verstu stundum styður þessa hugmyndafræði mjög og ég skynja og mér skilst að þessi líka hjá lögreglunni, þannig að þá erum við eiginlega komin held í hringinn og eiginlega ekki eftir neinu að bíða. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla hérna frumvarp til laga breytingar á lögum á ávana- og fíkniefni og ég er einn af þeim stuðningsmönnum þessa frumvarps og styð það alveg heils hugar. Við verðum átta okkur á að við erum að fjalla einstaklinga sem eru veikir, veika einstaklinga sem eru háðir fíkniefnum og að refsa einhverjum fyrir að vera veikur eiginlega held ég orðið gamaldags í dag og stenst ekki ef við förum að horfa bara örstutt aftur í tímann að ef við tökum bara áfengi sem dæmi, það fólk getur verið með áfengissýki en það dettur engum í hug að refsa fólki fyrir að vera með áfengissýki í dag, því hjálpa og þess vegna eigum við auðvitað að hjálpa viðkomandi á öllum sviðum og við verðum líka átt okkur og megum aldrei gleyma því að þessi einstaklingar sem við erum að tala eru börn okkar. Þetta eru systur, bræður, jafnvel feður barna. Og þetta fólk á fullkomlega rétt á því að því sé hjálpað
á allan hátt sem hægt er. Þetta er auðvitað mjög erfitt mál og ég gerir mér grein fyrir því vegna þess að ég var nú lögreglumaður í 7 ár. Þannig að ég hef nú séð ýmislegt í gangi í því starfi en það sem er kannski sorglegasta við það að í flestum tilfellum var verið að taka veika einstaklinga sem voru háður þessu en ekki þá sem eru að virkilega að græða á þessu og eru sem eru þetta ömurlegt að við skulum búið þannig þjóðfélagi að einhverju geti hugsað sér að græða á því að koma öðrum í þá aðstæður sem hérna erum að ræða. Og við eigum líka, og ég styð það alveg heilshugar með neyslurýmið, vegna þess að það segir sig sjálf bara við það að koma því á og það sé sjálfsagðasti hlutur að einstaklingar geti óáreittir komist í neyslurými, fengið hreinar umbúðir og alls er gætt og með þess að það sé möguleiki ef að illa fer að því sé hjálpað á 1, 2 og 3. Það kemur líka okkur til góða vegna þess að það kemur þessum málum út úr í þeim svæðum sem við hefum séð í fréttum að hafa fundist nálar bæði á leikskólum og við skóla og á öðrum stöðum þar sem börn okkar eru að leika og það er alveg með ólíkindum að við skulum ekki vera löngu búin að grípa til þess ráð að koma þessu fólki til hjálpar og þess vegna eigum við líka að efla eins og frú Ragnheiður sem sýnt það fram á að það stór hópur fann að treysta þeim og treysta á því að fá aðstoð þess góða hóp sem þar vinnur. Þannig að eins og ég segi, þetta er bara besta mál og ég vona heitt og innilega að þetta bara renni í gegn og við stöndum eftir með mun betra kerfi heldur við höfum í dag. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Grunar að segja að vera að hlæja forseta. Hæstv. forseti. Já, við ræðum hérna frumvarp til laga breytingu á lögum ávana- og fíkniefni og ég bara vil segja það í sambandi við þetta mál að ég er nú mikill áhugamaður þessi mál og að við nálgumst þetta á mannlegan hátt og tala fyrir því alveg frá því ég tók hér fyrst sæti á þingi 2013 og þá var einmitt mikil umræða hérna að þá voru þingmenn Pírata að tala þessi mál og það var verið að vinna að mótun stefnu hvernig ætti að taka á þessum málum meðferð fíkniefna og afglæpavæðingu og ég hélt hérna ræðu þetta þá og er alveg á sama stað hvað það varðar að ég myndi vilja sjá þetta verða að veruleika vegna þess eins og komið hérna fram í ræðum að við erum að fást við fólk efni sem slíku ekki vandamáli heldur fólki sem neytir þeirra og við erum að fást við sjúkdóm og ekki síðast en síst er það í mínum huga það unga fólkið sem að byrjar í þessu og ánetjast það leið orðið lögbrjótar og þá verður vandinn tvöfaldur á degi 1 eða 2 og þar af leiðandi er vandamálið tvöfalt. Það sem að hefur breyst frá því að við vorum að ræða þetta þarna fyrir 5 árum síðan. Það er rosaleg þróun í þessum efnum. Það er að við sitjum uppi með efni eða það eru til efni í dag sem að geta drepið manneskju með einu skammti. Og þess vegna finnst mér svolítið erfitt að ætla að fara
taka þetta skref með þessari aðferð núna og set fyrirvara þar á vegna þess og á svolítið vont með að segja að ég styðji þetta frumvarp algjörlega þess vegna. Ég hef svolítið litið á þetta stóra vandamál okkar jarðarbúa, þetta fíkniefnavandamál, hvort við gætum ekki nálgast þetta á sama hátt og við erum að fást við loftslagsvandann í dag, að þjóðir heims myndu binda sig saman og komast að góðri niðurstöðu hvernig væri að takast á þennan vanda. Það eru margar þjóðir búin að gera tilraunir í þessum efnum. Það kemur reyndar fram í frumvarpinu að einhverjum hefur gengið sæmilega, en einhverra hluta vegna er þróunin þannig að við erum oftast að tapa í baráttunni við það að ætla að ráða niðurlögum fíkniefnanna. Og minn draumur er eiginlega sá að þjóðir heims gætu bara tekið sig saman og komist að niðurstöðum að finna góða leið til þess að ná tökum á þessari miklu vá sem að fíkniefnavandinn er. Ég hef oft minnst á fyrir kreppuna 1930, þá voru bannár í þá var áfengi bannað og þá upphófust miklir undirheimar og mikil glæpastarfsemi vegna þessa. Og þá voru þeir orðnir glæpamenn sem framleiddu og seldu áfengi. Og nú er áfengi ekki bannað í dag og þar af leiðandi lítið glæpamenn í þeim geira. En áfengisvandinn er samt sem áður til staðar. Fíknin sér sína. Og þar er mönnum mætt á jafnréttisgrundvelli. Þar er mönnum hjálpað sem vilja þiggja hjálpina. Og þannig þarf þetta líka að vera í fíkniefnum þó það sé gert þannig þar. Þú ert ekkert spurður hvort þú varst að neyta ólöglegra efna þegar þú kemur í meðferð til dæmis. En þú ert orðinn lögbrjótur. Kannski mætti líka skoða þegar þú ferð að taka það skref núna að sá sem er tekið með fíkniefni og fer á sakaskrá að það sé styttur tíminn sem hann er á sakaskrá. Það væri kannski eitthvað svona fyrsta skrefsvinna og eða eitthvað í þá áttina, því að það er náttúrulega þannig með blessaða sakaskrána, hún virðist elta einstaklinga ansi lengi þó að það sé ekki kannski opinberlega þannig að þá er alltaf hægt að pikkað upp við þannig aðstæður ef menn vilja við það hafa. Þannig að ég skil meininguna og ég er alveg sammála henni, en ég er svolítið hræddur eins og ég sagði áðan að við séum að þróunin í þessu sé komin á þann stað í dag að við séum að, eins og ég sagði, með efni sem að þarf mjög lítinn skammt til að deyða, sé þá orðið þannig staða að ég set spurningamerki við þetta meðal annars þess vegna. En já, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra, ég gæti kannski gert það en ég læt þetta gott heita sinni. Tveir hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sína og fyrir að taka þátt í umræðunni. Og ég ber virðingu fyrir mismunandi sjónarmiðum og þetta er svona ólíkt hvernig við viljum tækla þetta viðfangsefni, en ég hjó samt eftir því að hv. þingmaður virðist vera sammála að skaðminnkandi aðferðafræði virkar
og sé rökrétt, en einhverra hluta vegna virðist vera hræddur við að innleiða hana að fullu. Og þá langar mig dálítið að spyrja, hvers vegna hv. þingmaður talar að það sé hætta á því að það séu efni þarna úti sem að drepa með einum skammti. Í flestum tilfellum þá það út í þessi efni fólk með því að hafa þetta allt saman ólöglegt eða bara engar reglur í kringum þetta. Það eru bara engar reglur, bara villt að vestri. Og við gerum þá sem eiga við fíknivanda að stríða og aðra glæpamönnum með því að vera að nota vímuefni. Þá á fólk ofboðslega erfitt með að átta sig á því hvaða efni þau eru að kaupa. Og þetta alltaf svörtum markaði. Og þá eru þeir oft að kaupa efni sem eru bara alls ekkert það sem auglýst og eru mjög skaðleg. Og það í flestum tilfellum á þann hátt sem að fólk að verða fyrir skaða í notkun vímuefna. Og í sumum löndum að þá geta vímuefnaneytendur sótt aðstoð á spítalann, fengið að greina efnin sem þeir eru að versla sér til þess að passa upp á þetta sé það sem þau halda þetta sé og það sé ekki eitthvað annað í þessu sem gæti verið banvænt eða mjög hættulegt vímuefnaneytendurum. Þannig að skaðaminnkun felur í sér að við viðurkennum það að fólk að fara að nota vímuefni, hvort sem að okkur finnst það rétt eða ekki, eða við sem samfélag viljum það eða ekki, það að fara að gerast, við sjáum það. Það 90% sem eiga ekki við neinn fíknivanda að stríða, sem geta nota vímuefni og eiga ekki við neina erfiðleika að stríða. En það eru þessi 10% sem skilst að sé hættu á að eiga við fíknivanda að stríða. Þannig að spurningin mín kannski hvernig eigum við hvenær eigum við að taka skrefið? Hvernig sér hv. þingmaður þetta fyrir sér í raun og veru ef við afglæpavæðum ekki neysluna? Hvernig sér hann fyrir sér að við verndum þessa einstaklinga og pössum upp á þessi ekki að taka hættulega efni? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Halldóru Mogensen fyrir andsvarið. Ég verð nú bara að viðurkenna það, ég veit ekki svarið við því. Hvernig ég vil sjá þetta. Ég myndi náttúrulega vilja sjá þetta bara þannig að við gætum, ég í raun og veru sammála inntaki frumvarpsins, en miðað við hvernig málin hafa þróast. Ég meina þó að við myndum koma þessu máli í gegn og neysluskammtar væru afglæpavæddir, að þá væri samt sem áður ekkert á umbúðunum sem segðu það hvað þú værir að fara að taka inn af því að þingmaðurinn minntist á með upplýsingar innihald efna. Þannig að það myndi samt sem áður vera í umferð þessi efni sem ég að minnast á að hafa þróast núna á síðustu örfáum árum. En ég varpaði nú fram stórri hugmynd samstarf á milli landa sem náttúrulega svolítið langsótt, en þetta allt saman mjög langsótt. Því miður. Og ég verð nú bara að leyfa mér það að halda áfram að spyrna aðeins við fót og hugsa þetta mál miklu betur. Ég mun fylgjast með þessu máli og taka þátt í umræðunni áfram, en alveg fordómalaust, en ég ekkert sannfærður það að þetta sé það sem virki nú í dag. Veitir andsvar síðari sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti. Já, það alveg rétt hjá hv. þingmanni að það verður, mögulega verða hættulega efni en þá markaðurum þótt að við afglæpavæðum vörslu neysluskammta. Munurinn kannski sá að þá þora eða geta vímuefnaneytendur sótt sér aðstoð ef þau þurfa á því að halda. Eins og staðan núna að þá setjum við neytendur vímuefna, notendur vímuefna í þá stöðu að ef að eitthvað alvarlegt kemur upp á, ef að meira segjum að veri bara kynferðisbrot eða hvað sem kemur upp á, ef það brotið á einstaklingi sem að neyta vímuefna, þá hann tregur til þess að sækja sér aðstoð til lögreglunnar út í hann hræddur að hann sjálfur glæpamaður út af því að hann að nota vímuefni. Þetta ofboðslega erfið staða til þess að setja notendur vímuefna í, og það svona hluti af því að við afglæpavæðum þetta að fólk sé frekar geti og sé viljugt að koma fram og sækja sér aðstoðar þegar þarf á því að halda. Og það, ég myndi
mér myndi finnast það vera rökréttari staða til þess að setja ungmenni í sem eru kannski bara að fikta og hvað þá sem eiga við raunverulegan vanda að stríða og þurfa að sækja sér aðstoð og ættu að fá aðstoð hjá heilbrigðiskerfinu. En eru þessi stað að fela sig? Og en kannski að ég spyrji hv. þingmann út af því að hann talaði í ræðu sinni þessi glæpagengi sem urðu til á tímum þegar var áfengisbann og hvernig þetta fór allt í undirheimana þá. Og það var náttúrulega frekar ljótt ástandi sem var til á þeim tíma. Þá langar mig til að spyrja hvort að hv. þingmaður sé mögulega hlynntur einhvers konar regluvæðingu á vímuefnum. Hvort að við eigum ekki bara að regluvæða til þess að losa okkur við þessa undirheima og þennan ljóta svarta markað og ofbeldi sem fer fram þar. Það svarar andsvari síðari sinni, hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir það síðara andsvar. Ég verð að segja alveg eins og að í hjarta mínu ég það. En einhvern veginn hefur það samt verið þannig, og ég var alveg grjótharður í þessu fyrir nokkrum árum, en einhvern veginn hefur tíminn skemmt mig. Nei, hann hefur kannski ekki skemmt mig, hann hefur leitt mér það í ljós að ég hef bara, þetta er svo flókið og það er sérstaklega vegna þess að mér finnst að lönd þurfa að taka sig saman. Við sjáum núna að þeir eru að gera tilraunir í Bandaríkjunum með kannabis og ég fylgist áhugasamur með hvernig það þróast. Ég er ekki fann að sjá kannski neitt bein svör við því. Þannig að í fullkomnum heimi myndi ég alveg vilja sjá þetta bara löglegt, sko. En því miður bara ekki heimurinn fullkominn sem við búum í. Það er þannig. Ekki ennþá. Það verður það nú seint. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni fyrir þessu umræðu, en ég gat ekki annað en hnotið það þegar þingmaðurinn bendir á það refsiminnkandi, hann vildi hafa refsiminnkandi fyrir þá sem eru teknir með neysluskammta, eða ég skildi það rétt. En þá hljótum við að horfa á þá sem eru að fá opinberlega úr apótekum, frá lyfsviði, sterk verkjalyf, ópíóíða, alls konar sterk lyf sem gerir þá háða, sem fólks sem verður háð þessu og fer svo yfir í önnur efni. Hvernig á að refsa þessu fólki? Er það hægt að refsa þessu fólki? Og ef við tökum bara sem dæmi að vera á biðlista kannski eftir aðgerð í heilt ár. Ég prófaði það. Það tók mig hálfa mánuð, 3 vikur að venja mig af verkjalyfjum, sterku verkjalyfjum og öllu. Ef ég hefði haft tensina í mér að verða fíkil, hvað hefði ég staðið þá? Og ætti þá að refsa mér fyrir það ef ég hefði dottið af þeirri braut og farið dottið í fíknina? Ég sé bara að spyrja, hvernig er ósköpunum eigum að tækla svona hluti? Og svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir. Ég átta mig ekki alveg á hvort ég hafi sagt að ætti að minnka brotið. En ég talaði þarna styttingu á sakaskrá. Það var kannski það sem ég meinti, en sko, þetta er nú bara þannig í dag að þetta er, ef að þú hefðir, hv. þingmaður, farið að kaupa þér ólögleg efni eftir þú varst á þessum lyfseðilsskyldu fíkniefnum á sínum tíma, þá hefðir orðið brotlegur eins og lögin er í dag. Og ég er bara því miður. Þannig að ég er bara, sko, eins og ég sagði við hv. þingmann
Halldór Mogensen áðan, ég er bara alveg sammála því að þetta er stórt vandamál. Ég er ekki að segja að ég vilji minnka brotið, en það má kannski taka einhver skref í þessu, eins og ég sagði áðan í ræðu minni, hvað tímarnir bara á þessum 5 árum síðan ég var hérna fyrst inn á þingi og ræddi þessi málum, mér fannst það mjög einföld, hafa flækst, hvað efnin hafa þróast og hvað fíkniefnaheimurinn er slunginn. Þannig að mér finnst þetta ekki eins einfalt í dag eins og mér fannst það þá. Það er eiginlega svarið. Þá veitir ansvar síðari sinni, 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið og eins og ég segi, við erum svolítið hræsnarar í þessu kerfi. Það er ótrúlega hræsni í því kerfi að við erum með lyf, við erum með rosalega sterk lyf sem lögleg, sem læknar geta ávísa og fólk getur fengið og það getur líka drepið sig á því. Og líka orðið fíklar á því. Og þú getur verið að kaupa, fengið og verið í vímu af löglegum lyfum. Þú getur bara gengið að því, en ef þú gerir það með löglega hætti, þá er það í lagi. En ef þú fer út fyrir að ramma eitthvað og ert til að gera það bara samhlutin, þá er það ólöglegt. Þannig að þetta segir okkur, við verðum að stokka þetta kerfi upp og hvort það sé ekki, hv. þingmaður ekki saman með, við verðum að stokka þetta kerfi upp í heild sinni. Við verðum að fara að horfa á þetta með allt öðru sjónarhorni. Þá svarar ansvari síðari sinni, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Ljósson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni fyrir síðara ansvarið. Já, ég get alveg tekið undir það að það má kalla það hræsni, hvernig við nálgumst þessi mál. Eins og bara lyfseðilsskyld lyf, ólögleg fíkniefni og svo áfengi. Og það er bara stórt vandamál. Og ég bara, eins og ég sagði áðan, það er ekki eins einfalt í mínum huga eins og málin hafa þróað síðust ár og þess vegna setjið fyrirvara við þetta frumvarp. En mér finnst þetta mjög áhugaverð umræða sem við erum í hérna núna og myndi glaður taka þátt í því að við getum leyst þetta í eitt skipti fyrir öll. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvæst til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, útlendingar, frumvarp 94. mál og þingskjali 94, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum útlendinga rétt barna til dvalarleyfis. Á málinu standa hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson, Þorsteinn Víglundsson og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, Helga Vala Helgadóttir, Guðjón S. Brjánsson, Andrés Ingi Jónsson, Björn Leví Gunnarsson, Helgi Hrafn Gunnarsson og Rósa Björk Brynjólfsdóttir, auk þeirra sem hér stendur. Frumvarpið var fyrst lagt fram á 147. löggjafarþingi og þá var framsögumaður þess Pavel Bartošek, þingmaður Viðreisnar, en málið hlaut ekki afgreiðslu þá. Það hefur verið síðan lagt fram á 148. löggjafarþingi og fór til umsagnar og síðan á síðasta þingi, en hlaut þar ekki afgreiðslu. Það er því ekki að furða að við það að leggja málið hér fram aftur er það einlæg ósk flutningsmanna að það komist að þessu sinni áleiðis í gegnum þingið. Frumvarpið hefur tekið nokkrum breytingum frá því að það var fyrst lagt fram og meðal annars til þess að bregðast við umsögnum sem fram komu málið á 148. löggjafarþingi. Svo ég fari nú aðeins yfir efnisatriði þingsins sem er ekki langt, þá er í því lagt til að 1. málsgrein 69. greinar laga útlendingamál orðist svo, með leyfi forseta: börn íslensks eða annars norræns ríkisborgara sem er með fasta búsetu hér á landi
eða útlendings sem dvelst hér á grundvelli dvalarleyfis samkvæmt lögum þessum geta með umsókn fengið dvalarleyfi á grundvelli fjölskyldusameiningar að fullnægðum skilyrðum 51. greinar og 8. kafla en til barna teljast börn viðkomandi yngri en 18 ára í forsjá hans og á framfæri. Sama gildir aðra nánustu aðstandendur íslensks eða annars norræns ríkisborgara sem með fasta búsetu hér á landi eða útlendings sem dvelst hér á grundvelli dvalarleyfis samkvæmt 61., 63., 70., 73., 74. og 78. grein eða ótímabundins dvalarleyfis samkvæmt 58. grein. Til nánustu aðstandenda teljast maki, sambúðarmaki og foreldrar 67 ára og eldri. Sama gildir einnig maka og sambúðarmaka þeirra sem stunda framhaldsnám á háskólastigi, doktorsnám og rannsóknir hér á landi á grundvelli 65. greinar. Tilvitnun lýkur. Flutningsmenn leggja síðan jafnframt til breytingu á 1. málsgrein 71. greinar laganna og hún orðast svo með leyfi forseta: heimilt að veita barni yngra en 18 ára dvalarleyfi ef foreldri þess hefur dvalarleyfi á grundvelli laga þessara. Tilvitnun lýkur. Markmiðið með þessu frumvarpi að gera að meginreglu að öll börn fólks sem hefur gilt dvalarleyfi á Íslandi, séu börnin undir 18 ára aldri, hafi rétt á dvalarleyfi á grundvelli leyfis foreldra sinna. Þannig tryggður réttur barna sem eiga foreldra frá löndum utan Evrópska efnahagssvæðisins til að fylgja foreldri sínum til Íslands og tryggja þeim börnum vernd gegn aðskilnaði frá foreldrum samanber 9. grein samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi barns. Samkvæmt gildandi lögum útlendinga heimilt að gefa út dvalarleyfi fyrir börn ef foreldrar hafa dvalarleyfi á grundvelli ýmissa tilgreindra aðstæðna, en þó er ekki svo að allir sem hafa hér leyfi til að vera fái að hafa börn með sér. Flutningsmenn leggja til að breytingar á núgildandi lögum með það fyrir augum að veita barni dvalarleyfi óháð því á hvaða grundvelli foreldri þess hefur hér dvalarleyfi. Óneitanlega tyrfið orðalag frumvarpsins tilkomið vegna þess hversu flókin og oft torskilin útlendingalögin okkar eru með síendurteknum tilvísunum á milli greina. Ég vil nota þetta tækifæri til að gagnrýna það. Það hefði verið hægt að orða breytingarnar með skýrari hætti ef lögin væri ekki í heild jafn óljós og raun ber vitni. Í þessari 1. grein frumvarpsins og tyrfin sem hún var felst einfaldlega að börn yngri en 18 ára og á forsjá ríkisborgara eða dvalarleyfishafa geta fengið dvalarleyfi að uppfylltum grunnskilyrðum dvalarleyfis á borð við að framfærsla og sjúkratryggingar séu örugg. Upptalning greina sem kemur síðar í ákvæðinu hin sama og í núgildandi lögum og mun taka til annarra nánustu aðstandenda en barna, þar að segja maka, sambúðarbarna og foreldra 67 ára og eldri. Réttarstaða þeirra verður því óbreytt. Þetta frumvarp rýmkar eingöngu rétt barna til dvalarleyfis á grundvelli leyfis foreldra sinna. Herra forseti, þegar þetta frumvarp var lagt fram á 148. löggjafarþingi komu þó nokkrar umsagnir eins og fyrr segir og mig langar að nefna hér nokkur atriði úr þeim sem brugðust var við. Barnaheill sendi inn stuðningsyfirlýsingu við frumvarpið og sagði að börn ættu að mati Barnaheilla í öllum tilfellum að fá dvalarleyfi hér á landi ef foreldrar þess hefðu dvalarleyfi, sættist barnið og fjölskylda þess eftir því. Mannréttindaráð Reykjavíkurborgar fagnaði frumvarpinu en benti á þá að það vantaði enn nokkrar greinar fyrir fólk sem var á tímabundnu leyfi til að dvelja hér á landi og þá ætti réttur barna til að fylgja foreldrum sínum ávallt að vera tryggður. Þá fagnaði umboðsmaður barna frumvarpinu en benti á að það vantaði upp á að veita þeim börnum með foreldra sem var á tímabundnu leyfi til að fylgja foreldrum sínum. Þessum umsóknum hefur verið brugðist við og ef þetta frumvarp verður að lögum ætti börnum þeirra sem eru með gilt dvalarleyfi hér á landi óumdeilanlega að vera heimilt að fylgja foreldrum sínum að uppfylltum öðrum skilyrðum sem hér hafa verið nefnt. Við viljum og tölum gjarnan að Ísland sé land tækifæranna. Því fylgir að gera fólki sem við viljum fá til landsins það kleift að koma hingað án þess að þurfa við það tækifæri að skilja við fjölskyldu sína þó tímabundið sé.
Þá er mikilvægt að í allri löggjöf sé velferð barna höfð í hávegum. Meginreglan sem við þurfum að fylgja er að ávallt skuli hafa það sem barninu sé fyrir bestu. Lög sem mismuna fjölskyldum á grundvelli þess hvers eðlis dvalarleyfi foreldra fylgir ekki slíkri meginreglu. Það sé annað ákvæði þegar er að skort á starfsfólki, þar að segja þá, samkvæmt núgildandi lögum, mega foreldrar með gilt dvalarleyfi hér ekki koma með börn til landsins, versus þegar að dvalarleyfi á grunni sérfræðiþekkingar, þá sé ákvæði að börnum sé leyfið þetta fylgja foreldrum sem hingað. Það uppfyllir ekki þessa skyldu, bara svo dæmi sé tekið. Það er ósk flutningsmanna að málið fái góða yfirferð hjá hæstv. allsherjar- og menntamálanefnd og komi hingað aftur til 2. umræðu svo fljótt sem auðið er. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóð, svo er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, almannatryggingar, frumvarp, 135. mál á þingskjali 135, 1. umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingar á lögum almannatryggingar númer 100/2007. Ásamt mér á frumvarpinu Guðmundur Ingi Kristinsson. Við höfum nú gjarnan talað það að það er bagalegt, virkilega bagalegt, þegar löggjöfin okkar þannig úr garði gerð að það sé hægt að hártoga hana í allar áttir og lagaákvæðin séu ekki nægjanlega skýr. Nú, eins og fram kemur bara hér hjá hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson hér á undan mér, þar sem hún að tala aðra 69. grein annarra laga heldur en þeirra sem ég að fara að fjalla núna, sem akkúrat líka 69. grein almannatryggingalaganna. En afskaplega væri það nú góður bragur ef við virkilega tækjum okkur saman í andlitinu og innum í löggjöfun okkar þannig að það væri nú yfir allan vafa hafið hvað við værum að meina og hvað við værum að segja með þeim reglum sem við erum að setja fyrir borgarana. Áður en ég vík að sjálfu frumvarpinu þá langar mér nú að nefna hver í rauninni kannski tilurð þess að við erum að kalla eftir þessari breytingu í Flokki fólksins. Ég hef nú frá því að ég kom hér inn sem kjörinn fulltrúi á Alþingi Íslendinga vísað gjarnan í 69. grein almannatryggingalaga sem hefur í rauninni verið brotin hvað varðar greiðslu til almannatryggingaþega að mínu mati, hvernig í rauninni leiðréttingin sem kemur alltaf sjálfkrafa hver áramót hefur verið látin fylgja neysluvísitölu í staðinn fyrir að fylgja í rauninni almennri launaþróun í landinu eins og ég vil túlka 69. grein laganna og meina að hún sé að segja. Nú, þess vegna hef ég líka boðað það að Flokkur fólksins muni leita eftir sannleikanum í málinu fyrir óvilhöllum dómstóli og erum við að vinna að slíkri málsókn. En Öryrkjabandalag Íslands hefur líka leitað eftir því að fá álit frá umboðsmanni það hvað í rauninni greinin að segja og mig langar með leyfi forseta að vísa til umboðsmanns þar sem þetta ábending umboðsmanns þessa lagareglu vegna hækkunar á bótum almannatrygginga og með leyfi forseta segir hér orðrétt að umboðsmaður hefur bent stjórnvöldum á að huga þurfi betur að því hvaða tilgangi ákvæði í lögum almannatryggingar varðar viðmiðun launaþróun sé ætlað að þjóna og hvort gera megi það skýrara. Og það nefnilega akkúrat það sem við erum að leggja til hér núna í Flokki fólksins, að gera akkúrat regluna skýrari og taka af allan vafa það hvað hún að segja. Jafnframt bendir umboðsmaður á að það væri betra í samræmi við vandaða stjórnsýsluhætti að ítarlegri skýringar væru í fjárlagafrumvarpi á forsendum breytinga á bótum. Hér talað bætur. Við höfum nú gjarnan viljað segja að þetta sé nú framfærsla, þetta eru laun lífeyrisþeganna,
sem okkur þykir vera frekar niðrandi að vísu að kalla bætur. Við viljum ekki kalla þetta öryrkjabætur eða annað slíkt. Þetta er lífeyri Tryggingastofnunar. Þetta er framfærslan okkar sem þurfum á því að halda. Það kemur fram í bréfi sem umboðsmaður hefur sent þeim ráðherrum sem fara með framkvæmd laga almannatryggingar og fjárlaga, auk velferðarnefndar Alþingis, í kjölfar kvörtunar frá Öryrkjabandalagi Íslands, eins og ég áður nefndi, og leit kvörtunin að ákvörðun fjármála- og efnahagsráðuneytisins hvernig launaþróun metin við gerð tillögu til fjárlaga breytingar á fjárhæðum bóta. Gerði bandalagið, Öryrkjabandalagið þessu tilviki náttúrulega, meðal annars athugasemdir við að almennt sé svokallað launaskrið dregið frá launavísitölu við útreikning og forsendur hlutfallshækkunar bóta almannatrygginga. Samkvæmt lagaákvæðinu sem ræður þá skulu bætur almannatrygginga breytast árlega í samræmi við fjárlög hverju sinni. Ákvörðun þeirra skal taka mið af launaþróun þó þannig að það hækki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Það er hérna sem þið, virðulegi forseti, sem kemur fram í rauninni í hverju frumvarpi sem ég ætla til kynningu hérna á eftir, í hverju það raunverulega felst. Hvað það felur í sér, hvað lýtur akkúrat að því að snúa þessu við frá gildandi reglu sem er svona opin í báða enda. Þá stendur hérna að forsögu ákvæðisins má ráða að þegar talað að hækkun bóta skuli taka mið af launaþróun, það hafi ekki verið ætlun löggjafans að festa hækkanir við tiltekna vísitölu líkt og launavísitölu. Því hafi ráðherra tekið svigrúm til að meta og taka mið af ólíkum aðstæðum þegar reynir á launaþróun. Ekki verði annað séð en að tillögur hækkun bóta í fjárlagafrumvörpum 2018 og 2019 hafi í báðum tilvikum gert ráð fyrir meiri hækkun en spáð hafði verið samkvæmt vísitölu neysluverðs og því ekki verið í bága við lagaákvæðið. Þrátt fyrir þessa niðurstöðu þá taldi umboðsmaður ástæðu til að vekja athygli viðeigandi stjórnvalda á þeim álitaefnum sem Öryrkjabandalagið benti á í kvörtun sinni og tekin voru til athugunar. Benti hann þeim á að taka afstöðu til þess hvort búa megi því fjárlagaverkefni sem leiði af umræddu lagaákvæði launaþróun skýrari lagagrundvöll. Almennt sé litið svo á að þegar reyni á stjórnarskrárbundin réttindi borgaranna til að mynda til aðstoða vegna sjúkleika, örorku eða elli þá verði að gera ríkari kröfur en að jafnaði útfærslu löggjafans á þeim réttindum. Þá kynni að fara betur á að gera frekari grein fyrir því í frumvarpi til fjárlaga ef að hækkun bóta taki til dæmis ekki mið af nafnlaunahækkunum sem notaðar séu annars staðar í frumvarpinu. Ítarlegri skýringar væru í betra samræmi við vandaða stjórnsýsluhætti. Í bréfi umboðsmanns segir að framsetning og skýringar á tillögum breytingar og greiðslum bóta geti haft verulega þýðingu fyrir þá sem styðjast við þessar greiðslur. Í rauninni algjörar grundvallarþýðingu vegna þess að kjaragliðnun hvað lýtur að þessum þjóðfélagshópi hvorki meira né minna en 29% á síðustu 10 árum. Mikilvægt sé fyrir hlutaðeigandi að geta áttað sig á hvernig þeim mælikvörðum sem nota beri við fjárlagagerð hafi verið beitt svo þeir geti eftir atvikum komið athugasemdum sínum á framfæri við Alþingi. Slíkt væri liður í því starfi stjórnvalda að auðvelda borgurunum á grundvelli betri upplýsinga að taka þátt í þjóðfélagsumræðunni og málefni sem Alþingi fjalli Virðulegi forseti, nú ætla ég að snúa mér að því að kynna frumvarpið, breytingarnar, tillöguna á frumvarpinu almannatryggingar, kynna þær hér og nú. Í 1. grein frumvarpsins, 69. grein laganna orðist svo: bætur almannatrygginga, svo greiðslur samkvæmt 69. grein og fjárhæðir samkvæmt 22. grein skulu breytast árlega í sambandi við launavísitölu þó þannig að það hækki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Þannig snúum við þessu algjörlega við. Það er í rauninni algjörlega tekið af allan vafa hér að það skuli ávallt undantekningarlaust algjörlega án nokkurs vafa fylgja við útreikninga á leiðréttingu á framfærslu almannatrygginga skuli styðjast við launaþróun í landinu. Launaþróun en
ekki vísitölu neysluverðs nema að hún sé í rauninni hagkvæmari. Í 2. grein þá er sagt að 7., 12., 15. og 17. töluliður ákvæðis til bráðabirgða í lögunum eigi að falla brott. 3. grein að lög þessi öðlast þegar gildi en koma til framkvæmda við álagningu opinberra gjalda á árinu 2020 vegna tekna ársins 2019. Greinargerð samkvæmt 69. grein laga almannatrygginga nr. 100/2007 skulu fjárhæðir bóta almannatrygginga meðal greiðslu samkvæmt 69. grein laganna og fjárhæð tekjutryggingar samkvæmt 22. grein breytast árlega í samræmi við fjárlög og skal ákvörðun þeirra taka mið af launaþróun, þó þannig að það ekki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Mögulega hefur verið stefnt að því í upphafi að tryggja að öryrkjar og ellilífeyrisþegar njóti hækkunar á ráðstöfunartekjum í sama hlutfalli og almenningur, bara almennt gengur og gerist. Í reynd þá hefur framkvæmdin þó verið önnur og virðist meginreglan vera sú að vísitölu neysluverðs er fylgt við ákvörðun bóta þó að hún hækki mun minna en launavísitalan. Þar sem Alþingi fer með fjárstjórnarvaldi samkvæmt 41. grein stjórnarskrár og núverandi löggjöf felur Alþingi að ákvarða hækkanir bóta, þá hafa dómstólar talið að falla utan hlutverks síns að dæma hvort rétt hafi verið staðið að hækkun bóta samkvæmt 69. grein laga almannatryggingar. Því er hér lagt til að hækkun bóta fylgi ávallt launaþróun, eins og hún kemur fram í launavísitölu Hagstofunnar. Tenging bótafjárhæða við vísitölu þekkist í öðrum löndum, til dæmis þá breytast bótafjárhæðir skaðabóta mánaðarlega í samræmi við lánskjaravísitölu samanber 15. grein skaðabótalaga nr. 50/1993. Í frumvarpinu er lagt til að fjárhæðir bóta og annarra greiðslna samkvæmt lögum almannatrygginga taki mið þróun launavísitölu og verður að telja það fyrirkomulag sanngjarnt þar sem að bætur greiddar á grundvelli laganna eiga almennt að koma í stað atvinnutekna sem öryrki getur ekki aflað sér eða ellilífeyrisþegi nýtur ekki lengur. Þá nýtur ríkissjóður aukinna tekna þegar laun hækka þar sem stofn tekjuskatts hækkar. Því er ákveðið samræmi á milli aukinna útgjalda ríkissjóðs og aukinna tekna. Þá er lagt til að bætur hækki þó aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs þannig að tryggt er að bætur lækki ekki skyndilega við launaþróun neikvæð. Einnig er lagt til að felldir verði brott töluliðir ákvæðis til bráðabirgða í lögum almannatryggingar sem vísa til 69. greinar og hafa ekki lengur þýðingu. Ég er afskaplega stolt, virðulegi forseti, af því að við skulum vera komin fram með þetta frumvarp, þessar breytingar á frumvarpinu sem í rauninni taka af allan vafa það hver er hinn eiginlegi tilgangur 69. greinar almannatryggingalaganna. Í rauninni í greinargerðum og annað slíkt með þessari grein í frumvarpinu á sínum tíma, þar sem og í lögskýringargögnum og þeirri tilurð sem að verður af þessari grein, 69. grein, þá er það alveg ljóst hver vilji löggjafans var. Vilji löggjafans var aldrei sá að ætla að skilja öryrkja eftir og þá sem að eingöngu þurfa að reiða sig á framfærslu sína samkvæmt 69. grein almannatryggingalaganna. Vilji löggjafans var aldrei slíkur þó svo að í framkvæmd þá sé þessu búið að vera beitt ansi lengi. Það var hér alveg held ég minni mig til ársins 2013, þá var alltaf svona tekið fyrirvari á 69. greinina af því að það var vitað að það var verið að ganga á svig við eiginlegu meiningu greinarinnar það að fylgja almennri launaþróun í landinu. Þannig að það var sniðgengið og sérstaklega náttúrulega eftir hrun þá þurftu öryrkjar og þeir sem að sátu hér í neðsta þrepinu og áttu hvað bágast, þeir þurftu að taka á sig sinn skell eins og allir aðrir og þeir voru ekkert undanskildir eitt eða neitt. Sá skellur hefur nú svo sannarlega ekki verið bættur ennþá og það er eiginlega dapurt frá því að segja, og ég endurtek það sem ég sagði áðan, að 29% kjaragliðnun. Það verður alltaf stærra bilið á milli þeirra sem að þurfa eingöngu að reiða sig á og geta einungis lifað af framfærslu almannatrygginga. Alltaf verður það stærra bilið og núna
er til dæmis ríflega 30.000 króna munur á mánuði hjá þeim sem að þurfa að reiða sig á almannatryggingaframfærsluna versus þeir sem að hins vegar eru á atvinnuleysisbótum. Þannig að ég segi nú ekkert annað en það, þessi skilaboð sem sífellt er verið að senda þessum þjóðfélagshópi, að mjólkurlítrinn og brauðið og karteflan sé eitthvað ódýrari þegar öryrki og fátækt fólk fer út í búð til að kaupa að það sé eitthvað ódýrara fyrir þau og þess vegna þurfum við færri krónur. Mér finnst þetta ljót skilaboð, bara virkilega ljót skilaboð, vegna þess að auðvitað kostar mjólkurlítrinn fyrir öryrkja og ellilífeyrisþega sem ekkert hafa á neitt annað að reiða sig en almannatryggingar og 69. grein þeirra almannatryggingalaga, auðvitað kostar það jafn mikið. Þess vegna vona ég það að utan um þetta verði tekið. Þetta er í rauninni engin grundvallarbreyting nema bara sem lýtur að skýrleika. Þetta er bara skýrleiki, aukinn skýrleiki og auðveldara að vinna með greinina á þess og þannig að það sé yfir allan hafavafið hvað við erum að tala um. Þannig að ég er afskaplega bjartsýn að utan um þetta verði tekið. Ég get ekki skilið hvers vegna svo ætti ekki að vera. Það kæmi mér verulega óvart. Þannig að, já, ég hef nú svo sem lítið meira við þetta að bæta nema bara nú ætla ég bara að vísa þessu til háttvirtrar, er það velferðarnefndar? Eða er það efnahags- og viðskiptanefndar? Forseti hefur þær upplýsingar að málið fari til velferðarnefndar ef enginn hreyfir vandamenn, þar að segja. Já, ég bara hreyfi engum andkvæðum, virðulegi forseti, og bara hér með hlakka ég til að málið fari fyrir háttvirta velferðarnefnd og fái þar vonandi góðar viðtökur og við fáum það sem fyrst hingað aftur inn í þingið til þess að geta fjallað um það hér saman og jafnvel vonandi þá miklu fleiri en ekki bara 3 í salnum eins og við erum núna. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla um frumvarp til laga breytingu á lögum almannatrygginga, númer 100/2007, fjárhæð bóta, frumvarp Flokks fólksins og það er eiginlega, verður bara að segjast að það er eiginlega hálf ömurlegt að þurfa að setja svona aðeins skýrari í að það þurfa að skýra betur þessa 69. grein vegna þess að í sjálfu sér held ég að ef ég mann rétt að þegar hún var að setja einhvern tímann á þá sagði einhver að það væri búið að setja greinina svo fasta að það væri komin axlabönd og belti á hana, að það væri ekki hægt að annað en að hækka lífeyrisgreiðslur í samræmi við launaþróun. En það var nú ekki vegna þess að það segir í greininni að það skuli verið samræmi miðað við fjárlög og skal aldrei hækka minna en launaþróun, en núna erum við með breytingum að það skuli breytast árlega í samræmi við launaþróun árlega. Og hvað þýðir þetta? Jú, til dæmis núna næsta áramót eiga samkvæmt vísitölunni að hækka rúm 3%, nálægt 3,5%, en ætti að vera nálægt 6% hækkun ef það væri bara launaþróun, eingöngu tekin inn. En það er samt ekki að segja okkur alla söguna, vegna þess að ef við bara horfum á krónutölunni í þessu samhengi að við erum að tala rétt 1.000 krónur á mánuði sem yrði hækkunin næsta áramót og ef við horfum á það er fyrir skatta og þá erum við að tala einhverja 600–800 krónur hækkun á mánuði og sem er ótrúlega rýr og lítil hækkun með öll þau gjöld og annað sem er búið að leggja á móti og það sem dynja yfirleitt áramóti líka. En það annað í þessu sem er kannski sem hefur lítið verið talað eða vel lítið yfirleitt verið alltaf að benda á það og það er kjaragliðnun í þessu. Kjaragliðnun á milli launafólks og
þá sem eru á lífeyrisgreiðslum frá Tryggingastofnun ríkisins. Þarna er sennilega 30% kjaragliðnun að ræða og þar af leiðandi væri flestir konur með mun hærri greiðslur ef að hefði verið farið eftir þessu sem sagt að það hefði verið leiðrétt kjaragliðnun á lífeyrislaunþegum frá Tryggingastofnun ríkisins alveg svo öllum öðrum. En því miður, það er búið að leiðrétta hjá öllum öðrum en þessir hópur var skilinn eftir. Og það segir sig sjálft að við höfum líka lagt fram frumvarp það að eigi vera lágmark 300.000 krónur útgreiddar, skatta- og skerðingarlausar, sem lágmark framfærsla. Það bara til að vera eins og maður segir, vera að leika sér þarna í kringum fátæktarmörk. En það gleymist í þessu, og það eiginlega kannski mesta skömmin að við erum hérna svo fá í þessum sal, að gleymist í þessu svo gífurlega hækkun sem þingmenn hafa fengið. Og ef við bara setjum þetta í samhengi frá þessu 2008 á ákveðnu tímabili, þá hefur laun þingmanna hækkað um 600.000 á mánuði, en lífeyrisþega 10% af því, 60.000. Þetta þetta alveg með ólíkindum fáránleg krónutala. Og í þessu samhengi vil ég benda á að nú lokið aðalfundi Öryrkjabandalags Íslands. Hann var haldinn 4. til 5. október 2019 og með leyfi forseta ætla ég aðeins að vitna í greinargerð frá þeim fundi. Enn eitt árið eykst gjáin milli örorkulífeyrisþega og lágmarkslauna. Það ömurlegt að við Íslendingar höfum ákveðið að sumum okkar skuli haldið í sárafátækt lífið á enda. Þó að forsætisráðherra vilji ekki biðja fátækt fólk að bíða eftir réttlætinu, bíður það enn. Aðalfundur Öryrkjabandalags Íslands skorar á þjóðina að beita sig fyrir því að biðin ljúki nú þegar. Það veit enginn hver þarf næst að reiða sig á smánarlegar örorkulífeyrir. Fáir á lágmarkslaunum til lengri tíma. Atvinnuleysisbætur eiga eingöngu að vera skammtímaúrræði þar til fólk kemst aftur í vinnu. Engu að síður öryrkja gert að lifa á langtímum saman, jafnvel alla ævi, á tekjum sem langtum lægri en bæði lágmarkslaun og atvinnuleysisbætur. Á árinu 2008 skildu leiðir, lágmarkslaun, launa og óskert örorkulífeyris. Í dag örorkulífeyrir 70.000 krónur lægri en lágmarkslaun. Í því fjárlagafrumvarpi sem liggur nú fyrir Alþingi engu breytingum að sjá, því mun bilið aukast enn eða í 86.000 krónur á mánuði á næsta ári. Í umræðum stefnuræðu fyrrverandi forsætisráðherra í september 2017 sagði núverandi forsætisráðherra að ekki eigi að biðja fátækt fólk á Íslandi að bíða eftir réttlætinu. Hún sagði að ríkisstjórn geri ráð fyrir því að öryrkjar og aldraðir hokrum áfram og byggjum við skammaleg kjör. Katrín Jakobsdóttir hefur haft 2 ár til að standa við þessu orð sín. Fólk í fátækt bíður enn. Og hversu lengi á það að þurfa að bíða? Því miður þá það ekkert launungamál á meðan hinn típiski þjóðflokkur við völd, sem hefur verið völd undanfarin áratugi, einhver af þessum flokkum, þá fær fátækt fólk að bíða. Og það verður alveg á hreinu að það verða engar breytingar á meðan svo og meðan við sjáum til þess að við kjósum yfir okkur þá flokka og þá sem eru að vilja og hafa viðhaldið þessu kerfi. Viðhaldið kerfi sem líka ömurlegt að því leyti til, sem við þurfum líka að breyta gjörsamlega, og það þetta prósentukerfi sem gigantíslega óréttlátt. Vegna þess að það segir sig sjálft að ef við ætlum að hækka öryrkjanum 3,5%, sem rétt hvað, 12.000 krónur, kringum það,
að það fer nú eftir hversu það er svo misjafnt hvað fólk á lífeyri er að fá mikið. Sumir eru bara eiginlega að fá langt undir fátækt eða sárafátækt, aðrir eru að fá í fátækt og flestir eru undir fátæktarmörkunum. En ef við segjum að 3% af 300.000, við vitum að það er 9.000 krónur, og við vitum líka að 3% á milljón eru 30.000 krónur. Þannig að þarna er alveg himinn að hafa á milli. Og þess vegna er það alveg bara með ólíkindum að við skulum leyfa okkur að halda áfram með prósentureikning. Við eigum auðvitað að sjá til þess í eitt skipti fyrir öll að krónutalan gildir, og það er það sem er búið að vera að reyna, og það er búið að vera að reyna það með svokölluðum lífskjarasamningum sem hafa verið gerð. En samt tekst þessari ríkisstjórn sem kom að þessum lífskjarasamningum, samt tekstinni að gera það að verkum að skilja öryrkjann eftir. Samt tekstinni að láta þá sitja eftir. Samt tekstin að láta það viðgangast, meira að segja að þeir sem eiga að vera á skammtíma atvinnuleysisbótum, að þeir séu með rúmlega 30.000 krónur meira á mánuði heldur en öryrkjar. Þannig að það segir okkur að þeir eru og munu viðhalda þessu kerfi, en ég vona samt heitt og innilega að við getum þá allavega komið þessu máli áfram, og ég mun fylgja því áfram í velferðarnefndinni og vona að það komist síðan út og til atkvæðagreiðslu, þannig að við minnsta kosti fáum það í fram að það sé ekki eilíft verið að brjóta öryrkjum það að þeir fá ekki umsamdar prósentahækkanir launa sem er í launaþróun og launaþróun eins og launaþróun sýnir á hverjum tíma. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Málið gengur nú til velferðarnefndar og annarrar umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, tekjuskattur, frumvarp, 96. mál og þingskjali 96, fyrsta umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi breytingu á lögum tekjuskatt með síðari breytingum, félög undanskilin fjármagnstekjuskatti. Þetta á þingskjali 96 og flutningsmenn ásamt mér eru hv. þingmenn Haraldur Benediktsson, Brynjar Níelsson, Jón Gunnarsson, Njáll Trausti Friðbertsson, Vilhjálmur Árnason og Bryndís Haraldsdóttir. Þetta frumvarp hefur áður verið lagt fram en ekki náð fram að ganga, en tilgangur þess er að félög sem eingöngu eru rekin til almannaheilla og eru undanskilin skattskyldu varðar tekjuskatt verði einnig undanskilin fjármagnstekjuskatti. Ljóst er að stór hluti og oft einu tekjur þessara félaga eru fjármagnstekjur, til að mynda í tilfelli sjóða sem styrkja menntastofnanir, námsmenn, heilbrigðisstofnanir og svo framvegis, og dæmi að lítið sé eftir til að sinna upphaflegum tilgangi þar sem fjármagnstekjuskatturinn étur allt upp. Samkvæmt 4. málsgrein 71. gr. laga tekjuskatt nr. 90/2003 er tilgreindum aðilum sem undanþegnir eru tekjuskatti skylt að greiða fjármagnstekjuskatt af tilteknum tekjum sem skilgreindar eru. Skattskyldan tekur meðal annars til lögaðila sem eru heimilisfastir hér á landi og verja hagnaði sínum einungis til almannaheilla og hafa það einasta markmiði samkvæmt samþykktum sínum. Frumvarp þetta mælir fyrir að lögaðilar sem uppfylla skilyrði 4. töluliðar 4. greinar laganna undanþágu frá tekjuskatti skuli einnig vera undanþegnir fjármagnstekjuskatti. Sú almenna regla gildir að allir lögaðilar eru skattskyldir. Frá þessari reglu má finna undantekningar í 4. grein tekjuskattslaganna. Þó skipta aðallega 2 undantekningar hér máli, það er samkvæmt 4. og 5. tölulið 4. greinar. Annars vegar að ræða lögaðila sem stunda atvinnu og verja öllum hagnaði sínu til almannaheilla og hins vegar þá lögaðila sem stunda ekki atvinnu. Almennt reynir ekki á undanþágu þeirra lögaðila sem stunda atvinnu fyrr en við framtalsskil
þar sem undanþágu frá skattskyldu er borið við og þá í þeim tilvikum þegar starfsemi er rekin með hagnaði. Samkvæmt upplýsingum ríkisskattstjóra er látið reyna á undanþáguna frá einu rekstrarári til annars og ræðst undanþágan eðli máls samkvæmt af ráðstöfun hagnaðar. Sé lögaðili aftur á móti rekinn með tapi kann öðru máli að gegna. Þeir lögaðilar sem falla undir undanþáguákvæði 4. töluliðar 4. greinar tekjuskattslaga eiga það sameiginlegt að stunda rekstur og atvinnustarfsemi og ber þeim að skila árlega skattframtali rekstraraðila ríkisskattstjóra 104 ásamt ársreikningi í samræmi við ákvæði 1. málsgreinar 90. greinar tekjuskattslaga. Þessir aðilar eru í skattgrunnskrá skráðir með gjaldstig til tekjuskatts en þeim er síðan heimilt svo lengi sem þeir uppfylla skilyrði 4. töluliðar 4. greinar að bakfæra eða fella hagnað undan skattskyldu þannig að ekki komi til skattlagningar hans. Þessir aðilar bera hins vegar fjármagnstekjuskatt í samræmi við ákvæði 4. málsgreinar 71. greinar. Atvinnustarfsemi hefur verið skilgreind þannig að sé að ræða reglubundna atvinnustarfsemi sem stunduð er samfellt og í nokkru umfangi hagnaðarskyni. Samkvæmt 5. tölulið 4. greinar laganna eru félög, sjóðir og stofnanir sem ekki reka atvinnu undanþegin almennri tekjuskattsskyldu en bera skyldu til greiðslu fjármagnstekjuskatts. Meirihluti þessara aðila er skráður í fyrirtækjaskrá sem félagasamtök og í skattgrunnskrá sem óframtalsskyldir án gjaldstigs til almenns tekjuskatts. Þessir aðilar geta haft tekjur sem varið er til almannaheilla og sem tengjast atvinnustarfsemi, svo sem styrki, félagsgjöld og tekjur af happdrættum, skila skattframtali ef þeir greiða tryggingagjald vegna launagreiðslna, fjármagnstekjuskatt af fjármagnstekjum sem ekki var tekin staðgreiðsla af eða af þeim var tekin staðgreiðsla af eða ef af þeim ber að skila virðisaukaskatti. Ef ekkert á þessu á við þurfa þessir aðilar ekki að skila skattframtali og afdreginn fjármagnstekjuskattur og innborgun hans á staðgreiðsluárinu telst endanleg álagning. Meðal þessara félagasamtaka eru fjöldi aðila sem sinnir málefnum sem teljast til almannaheilla. Þessir aðilar geta raunar verið eigendur að félögum sem falla undir undanþágu ákvæði 4. töluliðar 4. greinar. Félagasamtök eru ekki sérgreind í fyrirtækjaskrá með þeim hætti sem hér er til umfjöllunar frekar en almannaheillafélög. Þau eru án gjaldstigs til almenns tekjuskatts í grunnskattskrá og skila aðeins skattframtali á áður tilgreindum forsendum. Þau hafa ekki verið flokkuð í skattgrunnskrá á grundvelli skráðs tilgangs þeirra enda liggja þær upplýsingar ekki fyrir í fyrirtækjaskrá. Frumvarp þetta nær ekki til slíkra félaga. Samkvæmt upplýsingum frá síðasta ári voru á skrá ríkisskattstjóra 73 aðilar sem fengið höfðu formlega staðfestingu á því að hagnaði atvinnustarfsemi þeirra væri varið til almannaheilla og höfðu þar með fengið undanþágu frá greiðslu almenns tekjuskatts af þeim hagnaði. Upplýsingar aðila sem hafa fengið undanþágu frá greiðslu tekjuskatts í samræmi við gildandi tekjuskattslög og á grundvelli sambærilegra ákvæða í eldri tekjuskattslögum eru hins vegar ekki fullkomnar samkvæmt upplýsingu ríkisskattstjóra. Miðað við staðgreiðsluskil fjármálastofnana nam afdregin staðgreiðsla af vöxtum þeirra aðila sem hér ræðir á árinu 2017 28,6 milljónum króna af fjármagnstekjum af fjárhæð 144 milljónir rúmlega og árið á undan, árið 2016, var afdregin staðgreiðsla 27,6 milljónir af fjármagnstekjum af fjárhæð 136,6 milljónir. Samkvæmt upplýsingu ríkisskattstjóra eru aðrar fjármagnstekjur svo sem arði og söluhagnaður hlutabréfa óverulegur. Herra forseti, að lokinni þessari umræðu óska ég eftir að frumvarpið verði sent til hv. efnahags- og viðskiptanefndar.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Málið gengur nú til efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir við andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 10. dagskrármálið, upplýsingamiðlun heimilisofbeldismál, þingsályktunartillaga 116. mál, þingskjal 116, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti. Ég flyt nú þingsályktunartillögu sem felur í sér að Alþingi álykti að fela dómsmálaráðherra að setja á fót starfshóp sem verði falið að móta tillögur bætt verklag miðlun heimilisofbeldismál á milli kerfa, félagsþjónustu, sveitarfélaga, heilbrigðisstofnana, skóla og lögregluembætta. Starfshópnum verði meðal annars falið að móta tillögur rýmri lagaheimildir til miðlunar upplýsinga heimilisofbeldi milli félagsmálayfirvalda, heilbrigðisyfirvalda, menntamálayfirvalda og lögreglu og koma á fót samstarfsvettvangi stjórnvalda. Ráðherra kynni Alþingi niðurstöður starfshópsins eigi síður en í júní 2020. Hugmyndina þessu máli vaknaði þegar ég hlustaði á útvarpsþætti á Rás 1 sem heita Kverkatak, sem útvarpsmaðurinn Viktoría Hermannsdóttir gerði, ef ég man rétt. Í þáttunum voru viðtöl við þolendur heimilisofbeldis og sérfræðinga sem sinna slíkum málum. Það var augljóst að gera mætti betur í þessum málaflokki, tryggja betur með lögum öryggi þolenda. Og ég fór að skoða málið og fékk álit hjá fjölmörgum aðilum sem málið snertir, sem hafa sérþekkingu, og þingsályktunin eins og hún liggur fyrir núna er niðurstaða þess samtals. Þolendur heimilisofbeldis veigra sér oft við því að tilkynna til lögreglu ofbeldi, enda gerandinn oft einstaklingur sem nákominn þolanda, og í smærri sveitarfélögum þar sem íbúar þekkja flestir hver annan getur það ekki síður verið þungbært að tilkynna heimilisofbeldi. Því er mikilvægt að þau stjórnvöld sem starfa náið með íbúum hafi víðtækar heimildir til þess að eiga frumkvæði að því að grípa inn í og eiga samstarf við önnur stjórnvöld viðbrögð við slíkum brotum. Þótt verklagsreglur ríkislögreglustjóra hafi tryggt samstarf lögreglu við önnur stjórnvöld þarf samstarfið einnig að vera formfast í hina áttina, það er að segja með tilkynningum félagsmálayfirvalda, heilbrigðisyfirvalda og menntastofnana til lögreglu og með samstarfi þeirra á milli að frumkvæði annarra yfirvalda. En til þess að slík upplýsingagjöf geti átt sér stað með skilvirkum hætti með hagsmuni brotaþola að leiðarljósi þarf skýrari, forvirkari lagaheimildir til upplýsingamiðlunar. Og þetta er mergur málsins. Allt samráð milli stofnana samfélagsins þarf að eiga sér stað með þátttöku og samþykki brotaþola. Þetta er annað mjög mikilvægt atriði sem þarf að hafa í hávegum. Þegar ástæða til þess að ætla að barn hafa orðið vitni að heimilisofbeldi eða orðið þolandi þess, þarf þó að tryggja að skilyrðum þátttöku og samþykki brotaþola komi ekki í veg fyrir inngrip stjórnvalda sem sé andstætt hagsmunum barnsins. Hagsmunum barnsins þarf alltaf að hafa í fyrirrúmi í svona málum. Kanna þarf hvort rýmka þurfi og skilgreina betur tilkynningaskyldu stjórnvalda sem hafa afskipti af málum barna til barnaverndarnefndar. Markmiðið með þingsályktunartillögu þessari er að núverandi kerfi verði endurskoðað með það fyrir augum að einfalda félagsmálayfirvöldum, heilbrigðisyfirvöldum og menntamálayfirvöldum að miðla upplýsingum sín á milli og til lögreglu, og að lokum þá legg ég það til að þessu máli verði vísað til allsherjar- og menntamálanefndar til frekari umfjöllunar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Málið gengur nú til allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir við andmælum. Það er og síðari umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjal 200 útgjöld og notkun á almennum og sérsmíðuðum hugbúnaði hjá ráðuneytinu og undirstofnunum skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Út af dagskrá eru tekin 9. og 11. dagskrármál. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundinum er slitið.